Abiɔŋ röt Nhialic wek can paan Biɔŋ muɔ̈ɔ̈th. Wundït dan Abiɔŋ ke Lual wun cï piŋ rin wɔ DJ. Wun anɔn agɔl anhiar ciɛɛŋ paan Biɔŋ aciɛŋ riëëu ku dhïŋ. Wundït dan Abiɔŋ ke Lual wun cï piŋ rin wɔ DJ. An man Nhial Mayan agäm aror kua cɔŋ röt Nhialic wek can paan Biɔŋ muɔ̈ɔ̈th yic tiɛɛduɔn. Adun akɔ̈l ë Nuɛɛr, Majur Ŋariök, Malana, Malith Ŋaŋ, wek cakë muɔ̈ɔ̈th wedhia wedhia mïth ke pan Cuei yic Makɔl. Yï cie mɛnh bɛ̈ny acie moc Nhialic thɔ̈ɔ̈r yïn ë bɛ̈ny, yïn ë bɛ̈ny cï kuaar agäu marɔl. Yï tiɛɛdu abïn wa ŋɔ̈ɔ̈r wa bï ciɛn adiɛɛr wa mïth ke Biöŋ. Yï cie mɛnh bɛ̈ny acie moc Nhialic thɔ̈ɔ̈r yïn ë bɛ̈ny, yïn ë bɛ̈ny cï kuaar agäu marɔl. Yï tiɛɛdu abïn wa ŋɔ̈ɔ̈r wa bï ciɛn adiɛɛr wa mïth ke Biöŋ. Bäny ë kër Nhialic, we lɛc ke we kɔc cï wa ŋɔ̈ɔ̈r në run wäär run cï lɔ. Manyaŋ Makuëi, Mare Mabɛc, Akur Kuɔl ku Akur Guiir, Akuɔl Ajiëk, we ya dhiŋ man Biɔŋ acïn kë mɛn nɔŋ wek, mïth ka dhiŋ we yek leec wedhia. Yï cie mɛnh bɛ̈ny acie moc Nhialic thɔ̈ɔ̈r yïn ë bɛ̈ny, yïn ë bɛ̈ny cï kuaar agäu marɔl. Yï tiɛɛdu abïn wa ŋɔ̈ɔ̈r wa bï ciɛn adiɛɛr wa mïth ke Biöŋ. Yï cie mɛnh bɛ̈ny acie moc Nhialic thɔ̈ɔ̈r yïn ë bɛ̈ny, yïn ë bɛ̈ny cï kuaar agäu marɔl. Yï tiɛɛdu abïn wa ŋɔ̈ɔ̈r wa bï ciɛn adiɛɛr wa mïth ke Biöŋ. Wundït dan Abiɔŋ ke Lual wun cï piŋ rin wɔ DJ. Wun anɔn agɔl anhiar ciɛɛŋ paan Biɔŋ aciɛŋ riëëu ku dhïŋ. Wundït dan Abiɔŋ ke Lual wun cï piŋ rin wɔ DJ. An man Nhial Mayan agäm aror kua cɔŋ röt Nhialic wek can paan Biɔŋ muɔ̈ɔ̈th yic. Wundït dan Abiɔŋ ke Lual wun cï piŋ rin wɔ DJ. Wun anɔn agɔl anhiar ciɛɛŋ paan Biɔŋ aciɛŋ riëëu ku dhïŋ. Wundït dan Abiɔŋ ke Lual wun cï piŋ rin wɔ DJ. An man Nhial Mayan agäm aror kua cɔŋ röt Nhialic wek can paan Biɔŋ muɔ̈ɔ̈th yic tiɛɛduɔn. Adun akɔ̈l ë Nuɛɛr, Majur Ŋariök, Malana, Malith Ŋaŋ, we cakë muɔ̈ɔ̈th wedhia wedhia mïth ke pan Cuei yic Makɔl. Yï cie mɛnh bɛ̈ny acie moc Nhialic thɔ̈ɔ̈r yïn ë bɛ̈ny, yïn ë bɛ̈ny cï kuaar agäu marɔl. Yï tiɛɛdu abïn wa ŋɔ̈ɔ̈r wa bï ciɛn adiɛɛr wa mïth ke Biöŋ. Yï cie mɛnh bɛ̈ny acie moc Nhialic thɔ̈ɔ̈r yïn ë bɛ̈ny, yïn ë bɛ̈ny cï kuaar agäu marɔl. Yï tiɛɛdu abïn wa ŋɔ̈ɔ̈r wa bï ciɛn adiɛɛr wa mïth ke Biöŋ. Bäny bïn wa ŋɔ̈ɔ̈r, wa bï cïn adiɛɛr, wa mïth ke Biɔ̈ŋ. Bäny ee kër Nhialic, we lɛɛc ke wek kɔc wa ŋɔ̈ɔ̈r në run wäär run cï lɔ. Manyaŋ ë Makuëi, maar ë Mabɛɛc, Akur Kuɔl, Akur Kuëër, Akuɔl Acie, we adhiŋ paan Biɔ̈ŋ, acïn kë mɛn nɔŋ wek, mïth ka dhiŋ we yek leec wedhie. Yï jiɛɛm ɛn bɛ̈ny acie mony, Nhialic thɔ̈ɔ̈r yïn ee bɛ̈ny, yïn ee bɛ̈ny cï kuaar akɛ̈u marɔt, yï jiɛɛdu, abïn wa ŋɔ̈ɔ̈r, wa bï cïn adiɛɛr, wa mïth ke Biɔ̈ŋ. Yï jiɛɛm ɛn bɛ̈ny acie mony, Nhialic thɔ̈ɔ̈r yïn ee bɛ̈ny, yïn ee bɛ̈ny cï kuaar akɛ̈u marɔt, yï jiɛɛdu, abïn wa ŋɔ̈ɔ̈r, wa bï cïn adiɛɛr, wa mïth ke Biɔ̈ŋ. Cï juɔ̈ɔ̈r wɔ nyaŋ tooc cï baai wɔ wɛ̈ɛ̈n tony Biɔ̈ŋ ba run athiëër wɔ kën tony da yök ma wɛ̈r wɔ kɛ̈ɛ̈c. Ane wun yök abɔr ageer aca yök wäär. Ane wun yök dhiaŋ beer aca yök wäär. Ane wun yök jany ŋaap aca yök wäär. Cï juɔ̈ɔ̈r wɔ nyaŋ tooc cï baai wɔ wɛ̈ɛ̈n tony Biɔ̈ŋ ba run athiëër wɔ kën tony da yök ma wɛ̈r wɔ kɛ̈ɛ̈c. Ane wun yök abɔr ageer aca yök wäär. Ane wun yök dhiaŋ beer aca yök wäär. Ane wun yök jany ŋaap aca yök wäär. Ya rɛ̈m akëth rɛ̈m, aca ɣɔŋ ya ma ca köl yic mei. Ca wut dɛɛr nyaŋ meth, tim bei ku piɛŋ ka rɔɔr wɔ ŋɛɛc. Ca wuɔr mat ca wut ca duut ku bï dam nyin. Ya rɛ̈m wun ba thou, aca ɣɔŋ ya ma ca köl yic mei. Ca wut dɛɛr nyaŋ meth, tim bei ku piɛŋ ka rɔɔr wɔ ŋɛɛc. Ca wuɔr mat ca wut ca duut ku bï dam nyin. Ya rɛ̈m ben adiɛɛm, aca ɣɔŋ ya ma ca köl yic mei. Ca wut dɛɛr nyaŋ meth, tim bei ku piɛŋ ka rɔɔr wɔ ŋɛɛc. Ca wuɔr mat ca wut ca duut ku bï dam nyin rɛ̈m. Cï juɔ̈ɔ̈r wɔ nyaŋ tooc cï baai wɔ wɛ̈ɛ̈n tony Biɔ̈ŋ ba run athiëër wɔ kën tony da yök ma wɛ̈r wɔ kɛ̈ɛ̈c. Ane wun yök abɔr ageer aca yök wäär. Ane wun yök dhiaŋ beer aca yök wäär. Ane wun yök jany ŋaap aca yök wäär. Cï juɔ̈ɔ̈r wɔ nyaŋ tooc cï baai wɔ wɛ̈ɛ̈n tony Biɔ̈ŋ ba run athiëër wɔ kën tony da yök ma wɛ̈r wɔ kɛ̈ɛ̈c. Ane wun yök abɔr ageer aca yök wäär. Ane wun yök dhiaŋ beer aca yök wäär. Ane wun yök jany ŋaap aca yök wäär. Yar Maketh Rɛŋ, aca wëŋ ya mac aköl yic mei, ca wut Deer Nyaŋ bɛ̈k, tim bei ku piɛŋ ka rɔɔr wëŋ ŋɛɛc. Ye wor mat cak wut ca duut ku bï dam nyin yar wun ë bä thou. Aca wëŋ ya mac aköl yic mei, ca wut Deer Nyaŋ bɛ̈k, tim bei ku piɛŋ ka rɔɔr wëŋ ŋɛɛc. Ye wor mat cak wut ca duut ku bï dam nyin yar ben adiɛɛm. Aca wëŋ ya mac aköl yic mei, ca wut Deer Nyaŋ bɛ̈k, tim bei ku piɛŋ ka rɔɔr wëŋ ŋɛɛc. Ye wor mat cak wut ca duut ku bï dam nyin rɛɛm. Nyan ë nyɔk gäm aye ŋa bï kony ajöŋ ayɛn. Yar amoc thiäŋ atuac adïr ku yar lönh mageer ku la ke luaŋ bɛ̈ny. Nyan ë nyɔk gäm aye ŋa bï kony lönh ayɛn. Yar amoc thiäŋ atuac adïr ku yar lönh mageer ku la ke luaŋ bɛ̈ny. Bï wɔ ya rɔɔth alir deŋ ë kut aɣɔc lööth kuala. Tɔ yar aŋäth deŋ tiɛɛl bä bɛ̈u. Tony kueer deŋ atuac lööth tharou. Ɣɔn de la luaŋ ke jɔŋ bol ama wɛɛr bɛɛr wɔ röt thii kuɔ. Alueel ma col aɣɔc riaar le nya cien tɛɛr ke tɔ thïn acï yar kɔn gam abï tɔc dhëŋdu. Alueel ma col aɣɔc riaar le nya cien tɛɛr ke tɔ thïn acï yar kɔn gam abï tɔc dhëŋdu. Ɣɔn du la luaŋ le ŋaar dol kua jan ŋɔɔm yɛr yök kua juɔŋ liɛn bur jak. Ŋɔɔm le la luaŋ le ŋaar dol kua jan ŋɔɔm yɛr yök kua juɔŋ liɛn ayɛn. Ŋɔɔm le la luaŋ le ŋaar dol kua jan ŋɔɔm yɛr yök kua juɔŋ liɛn buŋ kɛu. Nyan ë nyɔk gäm aye ŋa bï kony ajöŋ ayɛn. Yar amoc thiäŋ atuac adïr ku yar lönh mageer ku la ke luaŋ bɛ̈ny. Nyan ë nyɔk gäm aye ŋa bï kony lönh ayɛn. Yar amoc thiäŋ atuac adïr ku yar lönh mageer ku la ke luaŋ bɛ̈ny. Bï wɔ ya rɔɔth alir deŋ ë kut aɣɔc lööth kuala. Tɔ yar aŋäth deŋ tiɛɛl bä bɛ̈u. Tony kueer deŋ atuac lööth tharou. Ɣɔn de la luaŋ ke jɔŋ bol aba wɛɛr bɛɛr wɔ röt thii kuɔ. Alueel ma col aɣɔc riaar le nya cien tɛɛr ke tɔ thïn acï yar kɔn gam abï tɔc dhëŋdu. Alueel ma col aɣɔc riaar le nya cien tɛɛr ke tɔ thïn acï yar kɔn gam abï tɔc dhëŋdu. Ɣɔn du la luaŋ le ŋaar dol kua jan ŋɔɔm yɛr yök kua juɔŋ liɛn bur jak. Ŋɔɔm le la luaŋ le ŋaar dol kua jan ŋɔɔm yɛr yök kua juɔŋ liɛn ayɛn. Ŋɔɔm le la luaŋ le ŋaar dol kua jan ŋɔɔm yɛr yök kua juɔŋ liɛn buŋ kɛu. Ba nyuŋ ye tuŋ piath ëmɛɛt ma biɛt deŋ aliau. Mariar anyak kënë ɣɔn luony bei. Ba nyuŋ ye tuŋ piath ëmɛɛt ma biɛt jɔt aguɔr. Mariar anyak kënë ɣɔn luony bei. Ba nyuŋ ye tuŋ piath ëmɛɛt ma biɛt deŋ aliau. Mariar anyak kënë ɣɔn luony bei ɣööc maɣer yɔu. Aŋaar adhar piny aguɔi kë na dɛk ba luɔi. Ca piny ë tuŋ mac dhorou. Aŋaar adhar piny aguɔi kë na dɛk ba luɔi. Ca piny ë tuŋ mac dhorou. Cɔl nyi cier ma biɛk ke nyak. Kua cï baai ke yal kua cïn ke wɛɛk ma ŋaar aŋö. Cɔl nyi cier ma biɛk ke nyak. Kua cï baai ke yal kua cïn ke wɛɛk ma ŋaar aŋö ke nyin. Wagal aŋɛn mor yök ke ya yor ku kuɔl agut amir. Jɔl acieŋ anyaŋ kuɔny ke mɛnh walɛn kuɔny ke acï mariɔt yen yor röt thiëc cin. Röt thiëc kua ɣɛn yök ba gut ber ya ɣɔc riar. Kua kuɔny ye lɛr röt thiëc kua döŋ ma riɔu. An cä kɔc yök wony löth ku juba looi ŋɛn maŋaar anyak löŋ ë cil piny ajɔt kai ku dal liac. Ëŋa amol aguac thɔn acï bɛ yith. Diɛɛr ë kuɔi nɔl ke dhiɛɛn cï cuɛr löth ɣɔɔc. Ajuɔŋdiɛn ë ma biɛɛr tiam thɔn acï bɛ yith. Diɛɛr ë kuɔi nɔl ke dhiɛɛn cï cuɛr löth ɣɔɔc. Dhoŋ köökdiɛn amol aguac thɔn acï bɛ yith. Diɛɛr ë kuɔi nɔl ke dhiɛɛn cï cuɛr löth ɣɔɔc. Ajuɔŋdiɛn ë ma biɛɛr tiam thɔn acï bɛ yith. Diɛɛr ë kuɔi nɔl ke dhiɛɛn cï cuɛr löth ɣɔɔc. Ye tuŋ piath ëmɛɛt ma biɛɛr deŋ aliau. Mariar anyak kënë ɣɔn luony bei ɣööc maɣer yɔu. Piath ëmɛɛt ma biɛɛr jɔt aguɔr. Mariar anyak kënë ɣɔn luony bei ɣööc maɣer yɔu. Piath ëmɛɛt ma biɛɛr deŋ aliau. Mariar anyak kënë ɣɔn luony bei ɣööc maɣer yɔu. Aŋaar adhar piny aguɔi kë na dɛk ba luɔi. Ca piny ë tuŋ mac dhorou. Aŋaar adhar piny aguɔi kë na dɛk ba luɔi. Ca piny ë tuŋ mac dhorou. cɔl nyi cier ma piɛk gɛny akë. Wa cï baai ke yal kua cïn ke wɛɛk maŋaraŋ. Cɔl nyi cier ma piɛk gɛny akë. Wa cï baai ke yal kua cïn ke wɛɛk maŋaraŋ nyin. Wa gɔl aŋɛn mor yök ke ya yor ku kuɔl agut amir. Jɔl acäŋ anyaŋ kuɔny ke mɛn walɛn kuɔny ke cï mariɔt ye nor röt thiëc cin. Thii kua ɣɛn yök agut dïïr ya wɛ̈ɛ̈r rian. Kua guɔ̈ɔ̈r ye lɛɛr thii kua döŋ Mariam. An cä kɔc yök wony löth. Ku cï ba looi ŋɛn maŋaar anyak löŋ ë cil piny ajɔt kaai ku dal yac. Ëŋa amul awɛc thɔn acï bɛ yith. Ëre koi nɔl ke dhiɛc cï cuɛr löth ɣɔc. Ajuɔŋ dhiɛn ë ma biɛɛr tiaŋ thɔn acï bɛ yith. Ëre koi nɔl ke dhiɛc cï cuɛr löth ɣɔc. Döŋ kök dhiɛn amul awɛc thɔn acï bɛ yith. Ëre koi nɔl ke dhiɛc cï cuɛr löth ɣɔc. Ajuɔŋ dhiɛn ë ma biɛɛr tiaŋ thɔn acï bɛ yith. Ëre koi nɔl ke dhiɛc cï cuɛr löth ɣɔc. Cï wɔ ajuɔŋ ma jiöŋ ë deŋ ë bun ë mac lɔ gël kudiɛn woŋ mariar. Ai lɔ wun lual akök ka can dɛɛr ɣɔc. Ajuɔŋ ma jiöŋ ë deŋ ë bun ë mac lɔ gël kudiɛn woŋ mariar. Ai lɔ wun lual akök ka can dɛɛr ɣɔc. Ajuɔŋ ma jiöŋ ë deŋ ë bun ë mac lɔ gël kudiɛn woŋ mariar. Ai lɔ wun lual akök ka can dɛɛr ɣɔc. Kuɔi ë bɛ̈ny kɔc ka can dɛɛr ɣɔc. Kuɔi ë bɛ̈ny woŋ ka can dɛɛr ɣɔc. Kuɔi ë bɛ̈ny kɔc ka can dɛɛr ɣɔc. Awukai wala na berut, wala na kui̱ dɛɛr thiël thiël yam diŋ. Yam thɔn lo thɔn nɔm, thɔn mɔny kura ko ka yumɛ. Judan jɔŋlei, wala dɛɛr ka ai wɛt ka wala na thɔn rir ci kɔn nyɔth lum kɔn diam. Awukai wala jɔl wal ma jabul yam da. Aror rɛn ya jadur jut. Awukai wala jɔl wal ma jabul yam. Cï wɔ ajuɔŋ ma jiöŋ ë deŋ ë bun ë mac lɔ gël kudiɛn woŋ mariar. Ai lɔ wun lual akök ka can dɛɛr ɣɔc. Ajuɔŋ ma jiöŋ ë deŋ ë bun ë mac lɔ gël kudiɛn woŋ mariar. Ai lɔ wun lual akök ka can dɛɛr ɣɔc. Ajuɔŋ ma jiöŋ ë deŋ ë bun ë mac lɔ gël kudiɛn woŋ mariar. Ai lɔ wun lual akök ka can dɛɛr ɣɔc. Kuɔi ë bɛ̈ny kɔc ka can dɛɛr ɣɔc. Kuɔi ë bɛ̈ny woŋ ka can dɛɛr ɣɔc. Kuɔi ë bɛ̈ny kɔc ka can dɛɛr ɣɔc. Awukai wala na berut, wala na kui̱ dɛɛr thiël thiël yam diŋ. Yam thɔn lo thɔn nɔm, thɔn mɔny kura ko ka yumɛ. Judan jɔŋlei, wala dɛɛr ka ai wɛt ka wala na thɔn rir ci kɔn nyɔth lum kɔn diam. Awukai wala jɔl wal ma jabul yam da. Aror rɛn ya jadur jut. Awukai wala jɔl wal ma jabul yam. Juɔŋ den ma kira ya na piɔl loj bɛnyɛ. Mara jol garaŋ adiam ner nyin aliap. Juɔŋ den ma kira ya na piɔl loj wuthir. Mara jol garaŋ adiam ner nyin aliap. Juɔŋ den ma kira ya na piɔl loj bɛnyɛ. Mara jol garaŋ adiam ner nyin aliap guarko. Aye ŋa ber ma yony mariar ayup ajuɔŋdic. Ber ku luth kor jak jai ɣɔɔc waŋ piɛc ka ye thïn nɔm. Aye ŋa ber ma yony mariar ayup ajuɔŋdic. Ber ku luth kor jak jai ɣɔɔc waŋ piɛc ka ye thïn nɔm. Dana yen ya dia ɣɔɔc wulaŋ pana ka ca jam. Ayok mariar da biu men ajuɔŋ yen wun akan diŋi. Oi, oi, ke bol ke wai jan yar bu. O, je bulu ka che gau, ai lo ke da. Oi, oi, ke bol ke wai jan yar bu. O, je bulu ka che gau, ai lo ke da. Oi, oi, ke bol ke wai jan yar bu. O, je bulu ka che gau, ai lo ke da. Oi, oi, ke bol ke wai jan yar bu. O, je bulu ka che gau, ai lo ke da. Jɔŋ den ma kira ya na piɔl loj bɛnyɛ. Mara jol garaŋ adiam ner nyin aliap. Jɔŋ den ma kira ya na piɔl loj wuthir. Mara jol garaŋ adiam ner nyin aliap. Jɔŋ den ma kira ya na piɔl loj bɛnyɛ. Mara jol garaŋ adiam ner nyin aliap guarko. Aye ŋa ber ma yony mariar ayup ajuɔŋ. Usasi. Diktori ka ciɛŋ Abiɔŋ na nyanda ku liik ë thok na cï jäl ke yïn jɔ dɔl nyan aba piɔ̈u miɛt ë piny wïc. Ayï tak aba man köl ë në jam Madɛɛŋ nyanda ku Usasi. Bï ya Abiɔŋda wun Lual ë kuur an cï ɣööc kuëny nyïïr ke wun Abiɔŋ Lual nyanda ku Usasi. Diktori ka ciɛŋ Abiɔŋ na nyanda ku liik ë thok na cï jäl ke yïn jɔ dɔl nyan aba piɔ̈u miɛt ë piny wïc. Ayï tak aba man köl ë në jam Madɛɛŋ nyanda ku Usasi. Bï ya Abiɔŋda wun Lual ë kuur an cï ɣööc kuëny nyïïr ke wun Abiɔŋ Lual nyanda ku Usasi. Diktori ka ciɛŋ Abiɔŋ na nyanda ku liik ë thok na cï jäl ke yïn jɔ dɔl nyan aba piɔ̈u miɛt ë piny wïc. Ayï tak aba man köl ë në jam Madɛɛŋ nyanda ku Usasi. Nyanda ke ye gam ke paande la cieŋ ku mum monyde, wa cie piny aluk, piɔ̈n ma nyan wun Lual. Ya luaŋ ë del ku thiäŋ arɔn ë piny ku luɛɛl ë gäny duɔ̈ŋ. Nyanda ka cï dɔ̈k. Atɛ̈ny wal ku adöl deŋ aman Makir acï pande. Nyanda ka cï dɔ̈k. Awun arïk ku akuany wal. Nyanda ka cï dɔ̈k. Anyïn ayuën alɛ̈ŋ ku yar ayuën ku aluɛɛl ë Matiɔp. Nyïïr kuɔn ke biɔŋ wëril. Nyïïr ke nyɛl akan deŋ ku keth Majök. An dhɛl ayï rɔt thii wudë. Ku ɛn nɔm ë riɔ̈c rɔt. Ɛn dhɔŋ Makɔl, yɛn nyan wun Abiɔŋ abä ɣɛɛt ë pɛ̈i nyin dï cie dïr. Acol Akɔl kën yär Majök Madït. Aja tɔŋ Ajök ku Abuŋ Mabir Deŋ. Aŋär mac ku awil ya, yïn raan cï riɛl ɣɔɔc. Yïn nyan wun Abiɔŋ aca dhiɛl piny yïn mony riɛl ɣɔɔc. Abɛ̈ny col Mayɛn ë, yɔm riäŋ deŋ ku adhil Majök man bä muɔr akuec ku yär kɔn jɔk ku ca riɛl ɣɔɔc. Abuŋ Aliɛr ku Athon Kɔ̈ɔ̈t, yïn mony riɛl ɣɔɔc. Yïn nyan wun Abiɔŋ aca dhiɛl piny yïn mony riɛl ɣɔɔc. Kɔŋ Lual Ɣaac atɔŋ Ajak ku yär Makɔn Kuur, yï diäär ka Abiɔŋ, Akur Kuɔl Malual acieŋ pande ku atɔŋ riäŋ Ajök, yïn mony riɛl ɣɔɔc. Yïn nyan wun Abiɔŋ aca dhiɛl piny yïn mony riɛl ɣɔɔc. Ca riɛl ɣɔɔc. Abuŋ Aliɛr ku Athon Kɔ̈ɔ̈t, yïn mony riɛl ɣɔɔc. Yïn nyan wun Abiɔŋ aca dhiɛl piny yïn mony riɛl ɣɔɔc. Kɔŋ Lual Ɣaac atɔŋ Ajak ku yär Makɔn Kuur, yï diäär ka Abiɔŋ, Akur Kuɔl Malual acieŋ pande ku atɔŋ riäŋ Ajök, yïn mony riɛl ɣɔɔc. Yïn nyan wun Abiɔŋ aca dhiɛl piny yïn mony riɛl ɣɔɔc. Ca riɛl ɣɔɔc. Abuŋ Aliɛr ku Athon Kɔ̈ɔ̈t, yïn mony riɛl ɣɔɔc. Yïn nyan wun Abiɔŋ aca dhiɛl piny yïn mony riɛl ɣɔɔc. Kɔŋ Lual Ɣaac atɔŋ Ajak ku yär. DRC. Adɛɛr wut biɔŋda Nhiadhiŋ Kuayɛm, Nhiadhiŋ ke wun anɔn, agut amɔɔr. Diäär Nhiadhiŋ kedhie, athɔŋ këden cɔl Awet Mayar. Winaŋ Akuec ke Diɔ̈ɔ̈r, ku Makɔl ke Cuɛi, ku Ŋɔɔr Madɛŋ ë Jɔk. Acïn aköl bï nɔ̈k baai, bät bä wok bï daai Makɔl dɛn. Deŋ dït biɔŋ, ŋuɔm dït biɔŋ. Adɛɛr wut biɔŋda Nhiadhiŋ Kuayɛm, diäär ke kec ke wun anɔn, agut amɔɔr. Diäär ke wun ajuɔi agut dau, diäär ke biöör agut ajak. Ku pan cɔl agut ciëër, ku Aliɛr cɔl ë Dɛɛr, ku Deŋ Majöŋ Ɣet, diäär ke Pabiɛt ku Pabɛ̈u. Jɔt abul dɔm, ke tɔ̈ në Nïr, ke tɔ̈ në Yɔl Yal, we cieŋ Cuɛi, ku Makɔl. Aliɛm cï piu ke jɔk, ku piu kuɔn tɔny biɔŋ. Diäär cieŋ alɔm, diäär ë bäny ajuɔi ku Maguaŋ. Diäär Diktor Akec ku ke wai thɔn, ku diäär bï ku Paul Gɛrɛŋ, diäär ë General Matiɛŋ Aluɔk. Ku ila Mamu Johnson thɔn ë Rɛŋ. Ku Col Mayen ku Kuaboi, ku Luɛth ku Atɔŋ, ku Kɔn Madu, kën Aguek ku Manyaŋ. Ku Deŋ ë Bol ku Aliɛr, Bol en ku Aliɛr, ku Nyan Ajöŋ Riääk, padan Biöŋ ë nyic cï bïn baai. Wek bä lëu ëmërciɛn, ke wun ë Regina, ku bɛ̈ny Athiëëŋ, ku bɛ̈ny Akun Mac, ku bɛ̈ny Anyiëëth, ku bɛ̈ny Abuŋ Apɛi man muk Baidït. Ku nyan Aciëŋ në bän aman kuɔc col nhial baai. Kën anɔk, Makol Juɛi puk, Biɔŋ acie döŋ wei. Ënɔn ë bï bɛ̈t bï looi. Wek bä lëu ëmërciɛn, ke wun ë Regina, ku bɛ̈ny Athiëëŋ, ku bɛ̈ny Akun Mac, ku bɛ̈ny Anyiëëth, ku bɛ̈ny Abuŋ Apɛi man muk Baidït. Ku nyan Aciëŋ në bän aman kuɔc col nhial baai. Kën anɔk, Makol Juɛi puk, Biɔŋ acie döŋ wei. Ënɔn ë bï bɛ̈t bï looi. Wek bä lëu ëmërciɛn, ke wun ë Regina, ku bɛ̈ny Athiëëŋ, ku bɛ̈ny Akun Mac, ku bɛ̈ny Anyiëëth, ku bɛ̈ny Abuŋ Apɛi man muk Baidït. Ku nyan Aciëŋ në bän aman kuɔc col nhial baai. Kën anɔk, Makol Juɛi puk, Biɔŋ acie döŋ wei. Ënɔn ë bï bɛ̈t bï looi. Adɔɔr wut Biɔŋda Nhial Dhïŋ Kuayɛm. Ya tëkï ke wun anɔn, agut amɔ̈ɔ̈r. Diäär Nhial Dhïŋ kedhie. Athɔŋ këden cɔl Awen Mayar. Wën Aŋakuei ke Diɔ̈ɔ̈r, ku Makɔl ke Cuɛi, ku Ŋɔɔr Mathiaŋ ë Jɔk. Acïn aköl bï nuɔɔk baai. Pan bä wok bï dai Makɔl dɛn. Deŋ dït Biɔŋ, Ŋɔɔr dït Biɔŋ. Adɔɔr wut Biɔŋda Nhial Dhïŋ Kuayɛm. Diäär tëkï ke wun anɔn, agut amɔ̈ɔ̈r. Diäär ke wun Ajuɔi agut dau. Diäär ke Biöör agut Ajäk. Ku pan col agut ciëër, pan liɛr col ë dɛ̈ɛ̈r, ku Deŋ Majuŋ Yer, diäär ke Pabït ku Pabɛ̈u. Diäär Abul Däm, bï tɔ̈ në Nïïr, bï tɔ̈ në Yɔl Yal wacin Cuɛi, ku Makɔl, Aliɛm cï piu ke jɔt, ku piu kuɔn tɔny Biɔŋ. Diäär Cieŋ Alam, diäär Bɛ̈ny Ajuɔi ku Maguaŋ, diäär Diktor Akec ke kök awai than, ku diäär bï ku Paul Gɛrɛŋ, diäär General Mathiaŋ Aluɔk, ku Ila Mambo Johnson Thɔn Iraŋ, ku Col Mayen ku Kuaboi, ku Luɛth Kuatɔŋ, ku Kɔn Madul, yen Aguek ku Manyaŋ, ku Deŋ ë Bol, Kualiɛr Bulen, Kualiɛr Guigut, Kualiɛr Malɛr Bɛ̈nydïïtda, kën ë kor aɣɔi thɔn, kën Akol Mayen, ku Jɔn Ajöŋ Riääk, padan Biɔŋ ë nyic cï bïn baai. Wek bä lëu ëmërciɛn, ke wun ë Regina, ku bɛ̈ny Athiëëŋ, ku bɛ̈ny Akun Mac, ku bɛ̈ny Anyiëëth, ku bɛ̈ny Abuŋ Apɛi man muk Baidït. Ku nyan Aciëŋ në bän aman kuɔc col nhial baai. Kën anɔk, Makɔl Juɛi puk, Biɔŋ acie döŋ wei. Ënɔn ë bï bɛ̈t bï looi. Wek bä lëu ëmërciɛn, ke wun ë Regina, ku bɛ̈ny Athiëëŋ, ku bɛ̈ny Akun Mac, ku bɛ̈ny Anyiëëth, ku bɛ̈ny Abuŋ Apɛi man muk Baidït. Ku nyan Aciëŋ në bän aman kuɔc col nhial baai. Kën anɔk, Makɔl Juɛi puk, Biɔŋ acie döŋ wei. Ënɔn ë bï bɛ̈t bï looi. Wek bä lëu ëmërciɛn, ke wun ë Regina, ku bɛ̈ny Athiëëŋ, ku bɛ̈ny Akun Mac, ku bɛ̈ny Anyiëëth, ku bɛ̈ny Abuŋ Apɛi man muk Baidït. Ku nyan Aciëŋ në bän aman kuɔc col nhial baai. Kën anɔk, Makɔl Juɛi puk, Biɔŋ acie döŋ wei. Ënɔn ë bï bɛ̈t bï looi. Paris cït ka piu. Nyïïr ke Koth Makuany, nyïïr ke Pal Athur, nyuc we tïŋ jakɔl ku pɛ̈i we piny riaar, we can ke nhom nhiaar. Nyïïr ke Africa ku nyïïr ke US, nyïïr cam paan ë Canada ku Australia, we can ke dhïŋ go lɔc, we nyïïr ke lan ŋɛɛc, nyïïr ke lan cɔl wac. Kɔ̈k acïn paan tök kënë ba thök bï yen. Ɛn ë proud, ɛn ë nyan Juɔr Gɔ̈k, Juɔr Gɔ̈k aliu të cïn anyïdï ku wundït ajuɔr ɣɔl, man yen ë kony aŋu cuɛi kiir. We yen ke Martha Nyal Makuany, nyïïr ke Pal Athur, nyïïr ke paan ë Dhiɔn mɔ̈k ke unity de Juɔr Koc. Nyïïr ke Koth Makuany, nyïïr ke Pal Athur, nyuc we tïŋ jakɔl ku pɛ̈i we piny riaar, we can ke nhom nhiaar. Nyïïr ke Africa ku nyïïr ke US, nyïïr cam paan ë Canada ku Australia, we can ke dhïŋ go lɔc, we nyïïr ke lan ŋɛɛc, nyïïr ke lan cɔl wac. Makuany Diamond Nyal Juɔr Gɔ̈i, we ba piɔ̈ɔ̈c rin yic tiɛɛt ë wuɔt kuɔn. Nyal Anyum Bil ku Nyal Kapan, Nyal Wɛl Kök ku Nyal Aduŋ Wuɔn. Makuany Diamond Nyal Juɔr Gɔ̈i, we ba piɔ̈ɔ̈c rin yic tiɛɛt ë wuɔt kuɔn. Nyal Anyum Bil ku Nyal Kapan, Nyal Wɛl Kök ku Nyal Aduŋ Wuɔn. Nyïïr ke Kon ë Ber ku Nyal Wun Madiŋ, Madiŋ ŋɛn aŋö. Nyïïr ke Juɔr Gɔ̈i, Nyal Wun ë Antipan Nyɔk. Ku Maulana Makuei ku Wala Thin Madol ku Bɛ̈ny Makir Deŋ, ën ai nhom jak looi Juba ka cïn duɔl daai. Nyïïr ke Koth Makuany, nyïïr ke Pal Athur, nyuc we tïŋ jakɔl ku pɛ̈i we piny riaar, we can ke nhom nhiaar. Nyïïr ke Africa ku nyïïr ke US, nyïïr cam paan ë Canada ku Australia, we can ke dhïŋ go lɔc, we nyïïr ke lan ŋɛɛc, nyïïr ke lan cɔl wac. 2021 ë dhïŋ piɛth ka ja wël dɔm bei. Abï juiir ku abën gɔ̈k ë 2022 abuk ruɔn gɔ̈k kuany ke cuk. Nyïïr ke Diamond we cï Nyal Junub surprise cït ka piu. Nyïïr ke Koth Makuany, nyïïr ke Pal Athur, nyuc we tïŋ jakɔl ku pɛ̈i we piny riaar, we can ke nhom nhiaar. Nyïïr ke Africa ku nyïïr ke US, nyïïr cam paan ë Canada ku Australia, we can ke dhïŋ go lɔc, we nyïïr ke lan ŋɛɛc, nyïïr ke lan cɔl wac. Kɔ̈k acïn paan tök kënë ba thök bï yen. Ɛn ë proud, ɛn ë nyan Juɔr Gɔ̈k, Juɔr Gɔ̈k aliu të cïn anyïdï ku wundït ajuɔr ɣɔl, man yen ë kony aŋu cuɛi kiir. We yen ke Martha Nyal Makuany, nyïïr ke Pal Athur, nyïïr ke paan ë Dhiɔn mɔ̈k ke unity de Juɔr Koc. Nyïïr ke Koth Makuany, nyïïr ke Pal Athur, nyuc we tïŋ jakɔl ku pɛ̈i we piny riaar, we can ke nhom nhiaar. Nyïïr ke Africa ku nyïïr ke US, nyïïr cam paan ë Canada ku Australia, we can ke dhïŋ go lɔc, we nyïïr ke lan ŋɛɛc, nyïïr ke lan cɔl wac. Cuk leec Nhialic pïïr wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho, wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum yïn man cï tɔ̈ wën wɔɔk ca wɔ bɛ̈ɛ̈i në ëkööl piɛth yiic. Yïn cï wɔ bɛ̈ɛ̈i në pɛɛi nïn 10 ku bɛ̈ɛ̈r pɛɛi 5 run 2025. Yïn cï tɔ̈ wën wɔɔk në run ku thɛɛk ku pɛɛi agut cï ë thɛɛk cakë yiɛ̈n wɔɔkë. Wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum në jɔ̈k luɔida ba tɔ̈ wën wɔɔk në piathdu, ku në riɛɛrdu, në kë yïk riëëc ëbɛ̈n ya këdu. Ba juiir cï man ë kɔc kuɔn ke be lieu thok ku jiël ya kɔc loi ajuɛɛr ëbɛ̈n, kɔc ke diɛɛt ku jiël ya kɔc muk akutnhom de ciëër wël. Ba tɔ̈ wën wɔɔk, ku jiël ya akutnhomdun lɔ piny ku kë lɔ nhial, ba kɔcku bä ke thiɔ̈ɔ̈ŋ në riɛɛr ë jɔŋdïtdu lajik, agut cï thaa bï yen luɔi ë thök, ku yïn ŋoot ke yïn buk leec në piathdu ku në riɛɛrdu, në kë yï riëëc ëbɛ̈n ya këdu kë tɔ̈ kenë wɔɔk. Yen yïn bï tɔ̈ wenë wɔɔk ë cï thökda në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ee yen, wɔ cäkun acuku leec, ka bï ŋot ke wɔ lɔ tueŋ. Wɔ bï ŋot ke wɔ lɔ tueŋ, abun shukri. Raan bï bɛ̈n, yen bï kɔc welcome, kɔc ë guiir tënë, në ye köölë, ee bɛ̈ny de Biɔŋ. Yen muk kɔc dït ke Biɔŋ në Juba. Yen ka bï bɛ̈n, yen ka bï kɔc bï welcome. Kɔc ëbɛ̈n në ye köölë. Secretary, aca leec, acan cän gam pursa kënë. Ba jɔɔk, ku ba kek muɔ̈ɔ̈th kɔc ke diäk or kɔc ke ŋuan bɛ̈th, kan acï MC acï lueel ni ëbɛ̈n. Ba jɔɔk Professor Mayom Puroi, Abun Agau, nyan Kaida, Atɔŋ Paul Manyaŋ, kɔ̈kë, ku jɔl a Sultana Nun, kɔ̈kë kek aa bän ke week muɔ̈ɔ̈th. Can bäny ajuëc ënë, ku na kuɛn keek, kɛn bï thaa bï jɔt rɔt bɛ̈c. Kë kääc ɛn ënë, ai kɛn ke rou. Ënë na de ke wek kɔc cï bɛ̈n wedhie, we ca ke welcome ë occasion ë Jɔrin Biɔŋ. Ënë kek dït tueŋ. Rɛ̈ɛ̈r ke ke we lɔ guyum wedhie, ë title kuɔn, we ca ke welcome ë occasion kënë. Ku Nhialic abï rëër kenë wɔɔk. Ee kë tueŋ ë kënë. Këde rou në ya lueel, në yɛn bï jam akër nhial. Ke të lɔŋ këdï ca lueel kɔc jäl. But kë ba lueel ë kë koor tɔŋ keek, can këdï ye welcoming. Ënë na de ke team jëlë, ai kɔc cï luui. Bï kɔc kua cï luui lon piɛth arëët kënë ɛn. Ku ka ŋot ke ŋaŋ keek. Ku ka bï tɔ̈ community yic. Ë kënë lɛiduɔn, yïn Nhial Mayɛn. Ku jɔl a Majur Aguto. Maŋ ke cin keek. Ku cï lon piɛth acä looi. Ku wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, ku wɔ ye Biɔŋ wɔdhia. Në kënë lɛi ya, ke raan bɔ̈, yen ye wänmääth, Tiɔm Ajak, Tiɔm Ajak Kuɔt. He's a great man, and I know, lon wa looi Nhial Mayɛn kënë team de, abï looi apiɛth aya. Biɔŋ abï ya kueth. Ënë ke kë lë ba mar. Wek kɔc cï guëër, we ca kek lɔ, we ca kek lec. Thank you. Ɛn cï bï ɣet. Ee yen yïn cuk leec, bɛ̈ny. Wël cä ke cä ke lueel, wɔ cï gäu arëët. Anɔŋ kɔc dït cï dac bɛ̈n tënë. Professor Mayom ë goi bɛ̈n, kën Abdun Agau, ku keek acï kɔ̈th dak. Yen wɔ bï kar arëët, acuk kɔɔr bä kɔl bï cuɔl, ke yen kɔc bï mei raan lɛ nuur. So kɔ̈k abuk kek tɛm. Raan bï bɛ̈n ɛn, ë raan yen ye looi kënë, yen ye chairperson bita IEC, yen ye Michael, yen ka bï bɛ̈n, ku bï juɛ̈r wɔɔk lon, yen looi yen lon piɛth kënë. Michael, you are welcome. We ca muɔ̈ɔ̈th arëët paanda, wɔ cï guiir kedhie aca keek muɔ̈ɔ̈th. Ku ba gɔl ke Honorable Atɔŋ Kuɔl Manyaŋ, Minister of Trade and Investments, ku ye guest of honor of this function. Professor Reuben Mayom Kuoirot, Vice Chancellor of the University of Juba, and a special guest of Biong Community Youth Association's inauguration today. David Mame, David Ngong Kucha, in positions of Mamere Tino Kuot, the patron of today. All honorable guests cï ke cɔɔl kedhie, ku jɔl a invited guests, ladies and gentlemen, ë ca keek loor në ye köölë, ka tɔ̈ në ye function yic. Aca bï gääu, ke kɔc juëc cuk keek loor, wɔ cï bäny ke communities, ke Bor community leadership acuk keek loor, ku bäny ke payam cï guiir kedhie, bäny ke bomas cï guiir kedhie, ku jɔl a alɛɛc cuk keek cɔɔl cï bɛ̈n tënë kɔc ke Jonglei State, cï bɛ̈n tënë wek cuk keek loor në ye function ë Biöŋ community. Wek ba keek nyuɔ̈th bäny de Biöŋ de youth, yïn abï wɔɔk 2005, dhaman ɣɔn thɛɛny peace, ku bɛ̈n tënë në 2007, yen jël raan gäk bɛ̈n. 2007, ku wɔ ca bänykuɔ, acuk keek guiir, raan tueŋ ye bɛ̈ny, ë kuany ë raan ë cɔl Akan Deŋ Bol, yen ë chairperson de youth, ë kuany ë 2007, ku na ye 2012 ke lɔ piny. Ku lɔ Jɔŋ Gai Jɔk Nhial, ke chairperson gɔl ë 2012, ku kɛɛc ë 2021. Go Manyaŋ Makuei, Makuei në Deŋ bï ke chairperson ë 2021, na ye 2023 ke lɔ piny. Ana ye door ke ya Andrew Nhial Mayen Akau yen lɔ piny në ye köölë, ke lɔ nhial ke ye chairman ë 2023, ku ka bï kɔ̈ɔ̈c në ye run në 2025. Bɛ̈ny bï jäl dɔm thok ëmɛn ë Gabriel Mathiɔm Ajaŋ Kuɔɔth, ke chairperson ë 2025 agut të ben kɔ̈ɔ̈c. Ke yan we nyuɔ̈th kënë ke kɔckë, acï chairperson Maulana Malith Ŋaŋ acï lueel ke kɔckë kedhie aa lui, a paan Biöŋ acï luɔi në piɔ̈nden ëbɛ̈n, ku acï lëu bï wɔ ke nïïm määr. Crisis ke cï bɛ̈n kedhie acï ke ke tïŋ thïn, ai ke cïn mar kenë kɔc ke jur kɔ̈k, ke payam ke paan Bor, ku bomas ke paan Bor ku luuikï. Ke kɔc ke acï wɔ ke nïïm mär, në ɣän tɔ̈ ke ke thïn, bï Nhialic ke ya thieei. Këde ë rou, aya lɛc ënɔŋ kɔc ke cɔl ye kënë cɔl loi rɔt. Ë cï rɔt loi në raan tök, ë loi rɔt në kɔc ke paan Bor, ku kɔc ke Greater Bor, ku kɔc ke Baidït, ku jɔl a kɔc ke buma de Makol Cuɛi. Kë ca looi në ye kööl bï Biöŋ nɔm kuɔ̈ɔ̈t, ke pïu cuk ke den ye kööl ë wek aake loi yen ë cie wɔ pɛ̈i. Cin duɔ̈n abï Nhialic abï thieei, wek ca kek leec. Në ye mɛn, an cï nɔm amär në diäär ke Biöŋ cie nin wakɔ̈u ku aköl. Ku acï nɔm mär në nyïïr ke Biöŋ cie nin wakɔ̈u ku aköl ku röt thii. Nhialic kenë week, në we ye luui waya athɛɛr. Ye mɛn kɛn bï bɛ̈n election process. Bɛ̈ny Andrew Nhial Mayen ke cɔɔi kënë cɔɔi piɛth. Paan de Biöŋ acïn democracy rɔt gɔl thïn arëët. Ën aca kum run ke rou, run cï constitution ke lueel, piny cɔl kɔc. Ku bär ku lueel run cä thök, ba yiɛ̈n a, ka ba lööm, ka lueel ka buk yiɛ̈n raan dɛ̈, bï kɔc röt piɔ̈ɔ̈c. Nhial Mayen Akɔ̈u ka cɔl piny ë tök, ku lueel time dië thök acï constitution lueel ke kɔc. Go Biöŋ go lueel ɣoou, wiɛ̈r ke röt, ku bï ke raan ë cɔl Gabriel Mathiɔm Ajak. Election kënë aye free and fair, cïn jam, cïn kɔc cï kɛ̈ɛ̈k, cïn wël cï röt lueel. Gɛ̈ɛ̈m ëde dɔ̈ɔ̈r, wec dɔ̈ɔ̈r acä tïŋ cïn ciɛth keek, abɔ̈ ke mit piɔ̈ɔ̈th. Democracy apiɛth arëët, na cä ye piɔ̈ɔ̈c, ke ba ye cɔl lääu nɔm, ba cä teer acï ke cä. Ku ke social association ke abɛ̈n ɣän kɔ̈k, ke ye mickila. Acïn pɛ̈r kënë rebel të röt ki thäär kënë Juba Sudan. Ëmɛn të woi wek keek. Yan aca teer acï ke can community. Në paan Biöŋ, ke democracy, it was fair free. Ke cïn raan nɔŋ mickila. So kënë election kënë wek kɔc cï guiir, ee fair. Cïn raan nɔŋ kë cï lueel thïn, ku acïn jam thïn. Man ë ba lööm ku wek kɔc cï bɛ̈n ëtën kedhie. Në ye mɛn kɛn cï bï jam arëët, ɛn bï Maulana Akuën Maŋaar Akec en ka bä cɔɔl bï process ke kueŋ bï ke bï looi. Ëtënë ë ya Maulana en ke ye looi, ku wek ca kek leec wek kɔc cï guiir, wek ca ke leec wek kɔc dït ke paan Bor, wek ca ke leec wek kɔc dït ke Greater Bor, wek ca ke leec wek kɔc dït ke Jonglei State cï bɛ̈n. Nhialic kenë week. Shukran. Lele kïn gam atete, atet cieŋ ke Maŋaar Aliɛr wä, ai, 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 thuc agum akec, ai, ai, many nɔ̈k, ɛn juëc Maŋaar den ma bï töŋ piath cam. Këdiɛ̈n ë ya diu nɔŋ Mariaŋ dïtdiɛ̈n, aca ye cï kuany bɛ ɛn cï piɔ̈u bɛ teer. Ayur ku nɔm ke ŋɔ̈ɔ̈ŋ, agut acɔl ë ku thɔn Aliɛr ɣɔɔc bɛ̈n. Atem aye në malaria pau, ku pany Mariaŋ dït abï kɔny nhial, ku ŋuaŋ diŋ amiöt, ku kuar abï tɛc apɛi ke mɔ̈ɔ̈ri. Mɔ̈ɔ̈ri ë kuɔŋ Manyaŋ acï wut mameri. Aka yuk këna, diŋ tuɛny diäär nyin. Maŋaar ku mɔr aciëŋ ba kuɛn ɣɔl, ku mɔr atim aɣec koor tuŋic, wä nyuth en thɛɛr ɣɔn mïthkuɔ. Makoor kuɔ ke Jɔn Ajak, Ajak Makoor Deŋ, Makoor Deŋ Mayɛn, aka yen ke daai peth ku kï wä cie tɛ̈ɛ̈u thur acïn ë moor puɔ̈u nhïïm. Ma yol yer wun atur ma bï, ajuŋ aliɛɛr, anɛ kuɔ, ë pɛɛi aduɔŋ ë, ku nuɔm bï piŋ woŋ ë. Yen ye Minister for Trade and Industry. Yïn ca loor, ku athɛɛk ku alɛɛc ë köölë tɔ̈ kenë yïn. Samuel Machar Ayuen Kuɔt, yïn ye chairperson for the youth community worldwide. Yïn ye special guest for today function. Yïn ca loor. Professor Robert Mayom Kuei Rot, Deŋ Aguek, raandït nyic ë lɔŋ ë piööc, yen ye gäär në kɔc bï ku Greater Bor yic ku Junub Sudan, yen ë mac pan abun ë cɔl University of Juba, yïn ca loor ë tɔ̈du. Uncle, ku ye raandït akuma ya, Secretary General for the Government of South Sudan, Uncle Abdun Agau Jɔŋkuc Nhial, yïn ca loor. Yeah. I also learn na dek Mama Repeat Kuɔt, who is represented by David Ngong, yïn ca loor, yeah, Bɛ̈ny Jam Many Gap, what the rest of the protocol, tɔ̈ nyin kɛn yic, yen, wɔ lawyers, wɔ kɔc cït abun, abun ë ye lueel abär, ku tääu ë lɔ̈ŋ, ku acïn kë ye tääu. Yen ke cɔk ku wɔɔk ë ye lueel abä kuɛ̈n ë kɔc, bä ke kuɛɛŋ, ku ka cïn kë tääu. So, the protocol lɔ̈ŋ, abï jäl tɔ̈, kë cï observe. Yen abï lɔ lon dië yic. But before I go, ke ɛn wek bä ke lim, bï thɔn akuën alith, bä cɔɔl bï bɛ̈n ëtënë bï ɛn bï kuɔny nɔŋ ka buk ke bï looi. Yen ɛn ë cɔl Akuën Maŋar Akei, and a lawyer by profession, and practicing with a law firm called Premier Associates. A law firm that is registered, ku yen nɔŋ a lot of people, but I'm one of them. Cï bɛ̈n to come and administer this oath on behalf of the Premier Associate. Yen abuk tekic, yen chairperson, yen ka buk cɔɔl tueŋ, ku lon abï nyin akër thɔn akuëi. Ku na cï bɛ̈n the oath taking alë, anyic të ben en ë gäm ɛn. So thɔn akuën, yïn ba welcome, proceed with this welcome. Athiɛɛn Nhialic piny. Ɛn ke thɔn akuëi alith. O, kë ba looi acïn kë ba bɛ lueel. Ë lon cï Maulana Akuëi ɛn instructed to do, yen ka ba looi straight away. Raan ba cɔɔl ënë, abuk looi in three phases lon kënë. Ee incoming chairperson, Matiɔm Ajak Kuɔt, en ka buk cɔɔl tueŋ, ba oath de bï kɔn administer. Na cï thök, ku wɔ lɔ deputy chair. Yen ye Mabiör Mawut Malek, buk cɔɔl after that, wɔ ku lui oath de administer. Na cuk thök deputy chair, to the final phase, all the secretariat, abï Secretary General, abï ke represented. So abuk ke cɔɔr yen alë. So, Honorable Chair, lënë nyïïr abï jäl bɛ̈n after, cïn boys wing sworn in. So, bɛ̈ny chairman Matiɔm Ajak Kuɔt, you are highly welcome. Yïn Maulana Kuei, yïn bï jäl a tek nɔm ba. Yen apiɛth, yïn ca leec, yïn Madiɔ̈k. I think yïn bï kɔc lëu lɔ piny ëtën. Yïn bɛ̈ny Madiɔ̈k, yïn raan cï kuën, kë ba kuany cök, ee kë ba ya lueel, ku yen, kë kënë anɔŋ të tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n abï rin ku tɔ̈ walë, ku të tɛ̈ɛ̈u yïn bɛ̈nydu, yen cï yen. But before kɛn ɛn guɔ lɔ nɔŋ yïn, guest of honor, allow me to administer this oath based on Article 14 and Article 5, Section 2 of Biong Youth Association in Juba, 2021. Your guest of honor, allow me to proceed. Yïn Madiɔ̈k, wɔ bï jäl la tueŋ, kë ca kueen tɛ̈ɛ̈n, ë löŋ yen ye yɛn, yɛn riɛɛr, can ba ya administering this oath. Kënë aye cɔl mɛ̈l ë röt ë thoŋ Jiëëŋ wek kɔckuɔ, ë ba rɔt mël të le rin në luɔi yic, kë yïn bï la looi wëde, yen ke të yan ɛn ë tak thïn. Yen ciëndun ë cuëc, aba tääu nhial. Aiwa. Yak gɔ̈t we media? Okay. Yen yïn ba kuany cök. I. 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 Mister Matiɔm Ajak Kuɔt. Do hereby swear. Do hereby swear. By Almighty God. By the Almighty God. Solemnly affirm. Solemnly affirm. That as a chairperson of Biong Youth Association in Juba, that as the chairperson of Biong Youth Association in Juba, I shall be faithful. I shall be faithful. And bear true allegiance to Biong Youth Association. And bear true allegiance to Biong Youth Association. And shall diligently and honestly. And shall diligently and honestly. Discharge my duties and responsibilities. Discharge my duties and responsibilities. In a consultative manner. In a consultative manner. To foster the development. To foster the development. And welfare of the association. And welfare of the association. That I shall obey. That I shall obey. Preserve. Preserve. And defend. And defend. The Constitution. The Constitution. And abide by the law. And abide by the law. And that I shall protect. And that I shall protect. And promote. And promote. The unity. The unity. Of Biong Youth Association. Of Biong Youth Association. And consolidate. And consolidate. The democratic system of governance. The democratic system of governance. And preserve. And preserve. The integrity. The integrity. And dignity. And dignity. Of Biong Youth Association in Juba. Of Biong Youth Association in Juba. So help me God. So help me God. God is my witness. Congratulations. God is my witness. Congratulations. Congratulations. Mabruk. Mabruk. Yïn bï jɔ bɛ̈n tɛ̈n, jɔ kɔc tɛ̈n. Hello, hello, MC, MC. Hello, hello. Mabiör Mawut Malek ba tɛ̈n. Yïn Mabiör Mawut. Yeah. Cindun ë cuc. Aba tääu nhial. Ku na lɛɛr ke yïn ba kuany cök. Kënë ë oath of the deputy chairperson for Biong Youth Association in Juba. Yen ka lui administered. But all in all, your guests of honor, all are being administered based on the same article that I cited before. Welcome. Okay. Ya rɔ cin nhial Mabiöör da. Ai. I, Mabiöör Mawun Maleng Maketh. Do hereby swear by Almighty God. Do hereby swear by Almighty God. Solemnly affirm. Solemnly affirm. That as the deputy chairperson. That as the deputy chairperson of Biong Youth Association in Juba. I shall be faithful. I shall be faithful. And bear true allegiance. And bear true allegiance to Biong Youth Association in Juba. And shall diligently. And shall diligently. And honestly discharge my duties and responsibilities. And honestly discharge my duties and responsibility in consultative manner. In a consultative manner. In consultative manner. To foster the development. To foster the development. And welfare of the association. And the welfare of the association. That I shall obey. That I shall obey. Preserve. Preserve. And defend. Defend. The Constitution. The Constitution. And abide by the law. And abide by the law. And that I shall protect. That I shall protect. And promote. And promote. The unity of Biong Youth Association. The unity of Biong Youth Association in Juba. And consolidate. And consolidate. The development. The democratic system of the governance. And preserve. And preserve. The integrity. The integrity. And dignity. And dignity. Of Biong Youth Association. Of Biong Youth Association. In Juba. In Juba. So help me God. So help me God. God is my witness. God is my witness. Congratulations. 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 Yïn jël akɔɔc, ku bɛ̈nydu kɔŋde. Bɛ̈i kënë madam. Shukran, shukran. Yen Mabiöör ë bäny acï taar arëët, ake guɔ lɔ ke lɔ arëët. Welcome, Thon Akë. A good spirit, by the way. Ee yen. Wɔ jɔl la to the final phase. Raan ler wɔɔk number 3, ee Secretary General. Cɔl Majök Thɔn Mac. Ke rin ba ke cɔɔl ke we bä wodhia. Majök Thɔn Mac, Lual Koor Deŋ, Mayen Deŋ Mayen, Deŋ Manyɔk Aliɛr, Ŋaŋ Tuɔɔr Jɔk, Nyɔk Mabiëi Nyɔk, Macuɛɛi Mawut Anyaŋ, Col Pol Tiɔpic, Malak Dot Kurɛɛc. Yen, wɔ bï lɔ, na buk lɔ, yen. Thank you. Guest of honor, I have been informed that the Secretary General and the Deputy Secretary General are not physically present here, but I ask that they have to be sworn in in absentia. And by law, they will be presumed to have taken the oath before the General Assembly. So allow me to proceed with this. Thank you. Now, Mayen Deng Mayen, yen ka bï mic, ka bï lööm, yen ee Secretary for Finance, who was taking, yen ka bï jäl kuany cök mic, and the rest will be reading. So yen ke të bï wɔ lɔ. Is ŋadɛ, wek ke cï gam wäär ba baai luɔi cin ku piɔ̈ɔ̈thkuɔn. Piɔ̈ɔ̈thkuɔn ë ka yen ke jäl kuën, ku cin ë ka ke nhial. Wɔ bï lɔ. Na la kuën ke ŋɛk nyïïr rin ke ku position de, abï jäl a tääu alë. I, I, Mister Mayen Deng Mayen, being called upon, being called upon to exercise, to exercise the function of the secretary, the function of Secretary of Finance Of Biong Youth Association in Juba. Of Biong Youth Association in Juba. Swear by Holy Bible. Swear by Holy Bible. Solemnly affirm. Solemnly affirm. That I shall. That I shall. Not directly. Not directly. Or indirectly. Or indirectly. Reveal such matters. Reveal such matters. As shall be debated. As shall be debated. By Biong Youth Association. By Biong Youth Association. And shall be committed. And shall be committed. To my secretariat. To my secretariat. So help me God. So help me God. Thank you. Congratulations to all of you. Now you can line here. Chair lady ka buk cɔɔl bï bɛ̈n forward. Chair lady ë cɔl Yar Deŋ Garaŋ. Yïn Yar, wɔ bï lɔ, can ba rɔt mël në paanduɔ̈n nɔm, në lon ba looi nyïïr ke Biɔ̈ŋ. So yïn ba kuany cök, na luɛɛl kë yïn bï rin kuɔ ba ke tääu, ku wɔ bï jäl, yïn ba bï yɔt cök. I, I, Miss Yar Deng Garang, do hereby swear, do hereby swear, by Almighty God, by Almighty God, solemnly affirm, solemnly affirm, that as the chairperson, that as the chairlady of Abiong Youth Association in Juba, I shall be faithful, I shall be faithful, and bear true allegiance, and bear truly allegiance to Biong Youth Association, Youth Association, and shall in a consultative manner, in a consultative manner, to foster the development, to foster the development and welfare of the association, and the welfare of association, that I shall obey, that I shall obey, preserve, preserve, and defend the Constitution, and defend the Constitution, and abide by the law, and abide by the law, and that I shall protect, and that I shall protect, and promote the unity, and promote the unity of Biong Youth Association, Association, and consolidate, and consolidate the democratic system, and the democratic system of governance, of government, and preserve the integrity, and preserve the integrity, and diligently, and diligently, of Biong Youth Association, of Biong Youth Association, in Juba, in Juba. So help me God. So help me God. God is my witness. God is my witness. Congratulations, chair lady. Do hereby swear, do hereby swear, by Almighty God, by Almighty God, solemnly affirm, solemnly affirm, that as the deputy chairperson of Biong Youth, that as a deputy chairperson of Biong Youth Association, in brackets, ladies, I shall be faithful, I shall be faithful, and bear true allegiance, and bear true allegiance, to Biong Youth Association, to Biong Youth Association in Juba, and I shall diligently and honestly, and I shall diligently and honestly discharge my duties and responsibilities, discharge my duties and responsibility in consultative manner, in a consultative manner, to foster the development, to foster the development, and that I shall obey, and that I shall obey, preserve, preserve, and defend the Constitution, and defend the Constitution, and abide by the law, and abide by the law, and that I shall protect, and that I shall protect, and promote the unity of Biong, and promote the unity of Biong Youth Association, Youth Association, and consolidate the democratic system, and consolidate the democratic system of governance, of governance, And preserve the integrity. And preserve the integrity. And dignity of Biong youth. And dignity of Biong youth. So help me God. So help me God. God is my witness. Congratulations. Congratulations, Deputy Chair. On, you can proceed. Wajala to the rest of the secretary. I think you are ready. I, I, Miss Aranya Yor Majok Akau, being called upon, being called upon, to exercise the function, to exercise the function of Secretary General of Biong Youth Association in Juba. I swear by Holy Bible. Swear by the Almighty God. And the Holy Bible. Swear by the Almighty God, solemnly affirm that I should be not directly or indirectly reveal such matters as shall be debated by Biong Youth Association. And shall be committed to my secretariat. And shall be committed to my secretariat work. So help me God. So help me God. Congratulations. Thank you. Thank you. Oath before I could even complete. That is a level of seriousness. After this juncture, ka tɔ̈ kedhie, yïn Nhial, aba ke yiɛ̈n ɛn, gɔl yïn, can bï ke ya nyuɔɔth ë kamera nyin, na le raan dɛ lueel mial, Nhial akën käŋ gam, kë ke tɔ̈. Ku ba bɛ̈ny ke IEC abï ke alɔŋ mi, ku abuk ke jɔt thok, ku buk ke yiɛ̈n guest of honor, while Nhial abï cath ke wɔ ya, ku ee këde kënë Nhial guɔ rɔt, ku ba raan dï cɔɔl, ku bï bɛ̈n, bär, bär, bär. Sorry. They need to be shown to a media first, so that we have received them. Come near, back. It's okay. We are good. Na wɔ lɔ, guest of honor kënë kɔc dït. Now, bɛ̈ny, yïn ee chairperson bɔ̈ thïn, yïn ba cɔɔl ba bɛ̈n, yï tök, bär Matiɔp. Yïn bï bɛ̈n, yïn bï piɛth kɔ̈u, guest of honor kënë kɔc dït. Kënë ke riɛɛr ke gɛ̈ɛ̈më. You can proceed, guest of honor. Ba jäl mai ka walɛm. Cɔl Caar, cɔl Cït, cïn bäny, yen ka gɛ̈ɛ̈më. Yen nɔŋ wën ca looi, Uncle Anon is supposed to bɛ̈n to come and represent elders, Salatin. Welcome. Yïn bï wɔ jäl dëër. Yes, now deputy chair, deputy chair bär, ba kaku ba ke nyuɔɔth nhial, yen awɔ ba bɛ̈i. Yes, they are doing their thing. Yen ë ke alama ë deputy chair kënë, yen abï yen guest of honor, ku deputy chair, Mabiër Mawun Malek, ka ba kɔɔr bɛ̈nyde cök, ba bɛ̈n tɛ̈ɛ̈n, lɔɔr nɔŋ guest of honor, yïn jɔl woi bɛ̈nydu. Ku ye dik cä raan muɔ̈ɔ̈th, raan wa tɔ̈ thöc yic, kën ya wään kë Macɔt, na ca tïŋ kë man yen ka, ya cɔl ye bɛ̈nydun kɔn ma lööm ke lööm bä thiëëc. Na ca nyïï, ke yen ke riëëu kën luɔi wën ye, cän anyic yïn. Now, the Secretary General and other secretariat abï bɛ̈n, raan nɔŋ kë muk lɔŋ, abɔ̈ kedhie, luɛl SG aliu, so abuk nyuɔɔth nhial, ku abï yiɛ̈n guest of honor, and let go. Kërë deputy de. Kërë Secretary General in absentia, you will present it to the chair, and the chair will give it to him later on. You can take it. Kɔc kɔ̈k, aye raan nɔŋ raan nyic, bï nɔŋ thönyde tënë kë ye bɛ̈n. Aywa, jɔl piɔ̈ɔ̈th nɔm ke woi bɛ̈ny. Ai, ke wën yï bäny yen ka cï kɔn gam ke diäk aa symbol. Kën yen ke ye käŋ ke. Ka ke ka document, kë ca woi tënë stamp, Ku ŋödë, ku constitution atɔ̈ bɛ̈i ke bɛ̈i. Bɛ̈i ke bɛ̈i. Ku luel report atɔ̈ thïn. Aywa. Constitution na bï yen guest of honor. Kake bɛ̈i ke, aba ke yen raandun yen ye secretary. Kënë ke löŋ ŋa ca lëu gɛ̈m. Abï guest of honor with the elders, abï ke ja yen. Can en ke löŋ. Kaje, chair lady, en ka bï piɔ̈ɔ̈th ŋö guest of honor, ku kɔc kɔ̈k ke aba ke ja cɔɔl bï ke ŋadï kɛn, bï ke piɔ̈ɔ̈th. Yïn ke chair lady, right? Okay, Atɔŋ Kuɔl Manyaŋ, yïn bï kɔc tɛ̈n guest of honor, yen aba yen en, yen ku ka bï jäl piɔ̈ɔ̈th kɔ̈k, yen. Aywa. Jal decorated, jal riɛt de jal tääu ë kɔ̈k. Aywa. Yen. Aywa. Yen. Shukran. Yïn bï jäl dhuk. Woi dï. Duɔ̈ thïn. Wei nyïïr ke wedhie. Jäl ke kɔc kɔ̈k ke jäl ke piɔ̈ɔ̈th kɔ̈k. Jäl ke piɔ̈ɔ̈th kɔ̈k. Ku na cï thök ke tënë, ke wɔ bï lɔ dɔmec yen ye photo. Photo taking, buku jäl lɔ kɔ̈k kuɔn kɔ̈k ye. Ɛn, an cï dhaman aca bï laar arëët. Akɔɔr ba ke leec group ke diäk. Group ke diäk kek aba ke leec. Group tueŋ, ee group tɔ̈ kënë ɛn. Kënë, yen ke man Akur Nhial, raan lɔ ecök atɔ̈ Uganda kënë mïth, cɔl Nyandeŋ Awan Wal. Raanë, yen ka ya lam Biɔŋ kënë. Ë bï lam Biɔŋ yen ke be jäl bï bɛ̈i. Ajäl bï thiaak kɛn muk lam Biɔŋ, Kërtho Bɛ̈nydït aa. Ë gurumë, ë gurum thiɛk, ku be ric thiɛk. Acan kë cï ajɔ dɛ̈t köölë, ee këden. Een cak aköl ayen yïn, ɛn köl aye pɛ̈n abun, ye luel ka cie pɛ̈n anɔŋ diäär, ye cie ye anɔŋ diäär ke rou, ku yïn ɛn ka mɔ̈ɔ̈r. Ke këden, ë kënë, acak leec, man Akur wën tïŋdu, we cak leec. Cak kɔc wën ɛn ɣɔn ya, ku Nhialic abï tɔ̈ ke we. Ke dhök. Tïm rou, ee tïm diën ë tɔ̈ kënë ɛn akuma yic. Yen tɔ̈ Majur Aguto, ku jɔl aa kɔc tɔ̈ kënë yen kedhie. Ë kɔckë, ku cie atɔŋ bɛ̈ɛ̈r yen tɛ̈ɛ̈u ɛn anɔm, ë yenɔm, ku luel ala ku wen ke, ke lɔ. Tɔŋ bɛ̈ɛ̈r yen ye kɔc la nɔ̈k, ku tɛ̈ɛ̈u ɛn ë nɔm, ë ka nyiɛɛi adɛk acɛn bï la päl wei. Atɔ̈ kënë ɛn apiɛth. We cak leec, Nhialic kenë week, ku Nhialic ka buɔɔr yɔu. Tïm diäk. Aa röör dïït tɔ̈ Biɔ̈ŋ, ku röör thii tɔ̈ Biɔ̈ŋ, ku diäär tɔ̈ Biɔ̈ŋ, ku nyïïr tɔ̈ Biöŋ, ku mïth tɔ̈ Biöŋ, aca ke leec rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Kɔc cï ke kɔc kenë ɛn, yen ka cïn ëköölë, ya kööl thiekic, can ke kën kɔc kenë ɛn, ee cä cɔu baat ruɔ̈ɔ̈n. Acan bɛ̈ny ku cï kɔc lɔ ke kɔc, ka ye cɔu ruɔ̈ɔ̈n. Wäär cï ke lɔ kenë ɛn apiɛth, yen ka cïn run ke rou cï ke thök. Ee tiim ë diäk kënë. Kërtho Bɛ̈nydïtda, kën bän jäl a thïn, aa ka ca ke looi bäny yic, ka ca ke guum, aba ke lueel ë minit tök. Ëkööl ënë bɛ̈ɛ̈i ɛn alanh yiic, ɛn acï jam ënë, ku luɛɛl ɛn, mïth ke Biöŋ, anɔŋ thukul cï looi Makɔl Cuɛi, pan akïm cï looi Makɔl Cuɛi, ku jɔl aa kanitha cï looi Makɔl Cuɛi, abï wɔ ke wɔ cin kur, ku bï ke thiɛɛnu. Acan kɔc tɔ̈ baai kek aa juëc. Ɣɔn yen bɛ̈ɛ̈i ɛn ë ya tïŋ ke kë thïn ë piɛlic. Na wäär jäl ya bɛ̈ɛ̈i thïn, guɔ bɛ̈n ku yɔ̈ɔ̈k ke Pagɛŋgɛŋ. Yen acïn kë ca looi. Ë kakë abï ya lueth, alë ba gam ë wenïïm, man adë ke ɛn run cä thök ke rou, ku ruu ë lɔ ya kɛɛc ë lënë Burɔk. Wek ala liu, aka cïn kë ca lɔ looi. Run athök ke rou, tɔ ya lɛ̈k kïn yïn Matiam Ajak, man cïn bɛ̈n, bɛ̈ɛ̈r bɛ dɔm thok. Na bï run ke rou bɛ thök, acan run aa jäl thök cï nïn, wek wɛ̈ɛ̈tkë acie bɛ thök cï run. Aa rɔt looi cï nïn, aa rɔt looi cï bɔ̈. Dɔm thok ëtɛ̈ɛ̈n. Ka thii ke cak looi, aa ka ke jäl röt la looi kɛn tɔ̈ thïn. Aca lëu ba ke jäl kueen, ke ke ye yic thiɛɛrdiɛn cän luui. Ee Nhialic Biöŋ, yen ka be nyic, yöŋ ca looi. Kë thiin yen cän ja riɔu. Kun ɣɔn cän, kun wu cän la yic, cän yic la riɛɛr. Wu diäŋ ke cuk ke kur, atɔ̈ report cï tɛ̈ɛ̈n. Wu ke tɔ̈ ke pound, ake million ke bɛ̈t. Ku jɔl aa ka tɔ̈ nhial, pound ka bï thök ka looi ke. Ku wu ke tɔ̈ ke ye wu ke pan America, ake alip ke dhoŋuan. Ku jɛn ee ke diäk ku thiërdhïc. Alip ke dhoŋuan, alip ke dhetem athök. Ku cï jäl duŋde, athök report cï tɛ̈ɛ̈n, ku kɔc tɔ̈ kënë keek, yïn Matiɔp wën tïmdu, aba ke jäl lɔ kɔ̈ɔ̈ny, aa ka ye kɔ̈ɔ̈ny. Acie cak ke jɔl lum ke ye wur tɔ̈ ke ye kɔc, aa ka ye ke kur kɔc cin. Go yïn, report atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, alip ke diäk, ku kith ke diäk ku thiërdhïc, atɔ̈ ke wuk America. Ku kɔc tɔ̈ kënë ke aba ke yök tɛ̈ɛ̈n. Na yï ke la kɔɔr, ku ye raan ye la jam ka liu, ke yïn ya cɔɔl. An bï raan ala yɔ̈ɔ̈k yïn ë luel wun dhuk köölë, ku ka kën bɛ̈i, ayen yen ë raan ë të le en ë jai. Ee kë ca lueel kënë. Kë yen ë luɛɛl we panda, ɛn mit piɔ̈u arëët. Can këdɛnë ë piööcë cin, Matiɔm Ajak ë bɛ̈n. Bɛ̈n cïn bɛ̈n, aya luel ayï Matiɔp, an bï dhiac kɛn kääc wën yï. Na nɔŋ kë nuan yï, yïn ya thiëc. Ku yïn Biöŋ, ku nɔŋ kë nuan Matiɔp, ku kën tïŋ, ke lɛ̈k ɣa. Yen ke lɛ̈ ba lueel, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɛ̈t akër, wäär en cï wɔ cath ë cin dhɛɛnë, acuɔ yï ke Juba wä wɛ̈tkë, ë rɔt loc raan dhiɛth thiak tïŋ ke ɣɔ̈k ke tëë. Na luel ɛn bï la peec, ayen yen anyandu, ë ka la tek kɛ̈ŋ ke rou, na cï la në wun ɣɔ̈k, ke yïn la döŋ wei. Na cä la bɛ̈n, ka ba bï keer. Aya luel alɛ, piny agɛm ke Juba. Na wäär ya jäl, man bän Biöŋ jäl anyöth rɔŋ bäria. Ku ŋic bäria ŋic enɔm la teem. Ke ɛn bï jäl a luɛn, a luɛn thiëër luɛn nhom. Go piɔ̈n go la yïn Nhialic bï thöŋ wën a luɛth kɔ̈k de. Yïn bï thöŋ wën a luɛth kɔ̈k. Cï gɛm ɣɔn gɛm ke ke thïn. Ayuk lueel piny ke Biɔ̈ŋ plot ke rou atɔ̈ Mapau. Yïn Matiɔp, ku nɔŋ dït thïn dun cï la lim anɔŋ rakuba ba looi thïn, ke yïn bï jäl bɛ̈n nɔŋ ɣa, ba ke la nyuɔ̈th yïn. Yen ke wɛ̈tdiɛn akër, ku panda Biɔ̈ŋ aca muɔ̈th rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Thank you, Andrew. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee yen, bäny kuɔn cï bɛ̈n, bɛ̈ny tueŋ de ye nyunyë, Honorable Atɔŋ Kuɔl Manyaŋ, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Atɔŋ Kuɔl alëu ba recognize të adɛ ke my Pulotaka comrade, ku kɔc ke Pulotaka atɔ̈ thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Bäny tɔ̈ kedhie, cïman tɔ̈ bɛ̈ny dïtdɛn de Piëi ëtënë, Professor Robert, ca muɔ̈ɔ̈th, kɔc kedhie tɔ̈ kën wɔɔk, kɔc cï wɔk loor në nyïn keni, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th yadɛn në bäny dïtdɛn tɔ̈, bänydɛn baai, aa kɔc ye wɔ ke lui arëët, cak raan tɔ̈ në nɔ, nɔŋ këde rin ke Biɔŋ cï lueel, ke bɛ̈n, kɔc acak kek muɔ̈ɔ̈th arëët, atɔ̈ bɛ̈ny, na lueel rin ke ɣet cï mɛnhde tɔ̈ America kën kan bɛ̈n, ë ka nyic rin ke bɛ̈ny Anon Akɔl kënë teamde, wek cak kek muɔ̈ɔ̈th, mɛ̈th cak dhiaŋ, ku kamaan cï bɛ̈n, ku Biɔŋ ëbɛ̈n, meth ka ye raan dït. Wek cak kek muɔ̈ɔ̈th në rin ke Biɔŋ. Nyin ë wäär bï wɔ tënë, bï ke wɔ bï jam, ke wɔ bï Biɔŋ lueel, ku raan dït de Biɔŋ ë cï tääu në yenɔm. Ku yen kony wɔɔk në juɛɛr ë kënë, acuk leec arëët cï rɔt gam dhaman bï bɛ̈n, Honorable Agau, acuk leec arëët në ka piɛth cï kek luɔi wɔɔk. Ɛn an jäl piɔ̈u ba miɛt arëët në wat amɛthciɛ̈. Wat amɛthciɛ̈n cï kënë ca piɛth. Ke kɔ̈k aa kɔc tueŋ wäär cï kan kum ke ka këde nyooth abï naŋ rin. Cï man ya cïn bɛ̈nydɛn juëër kënë de IEC, cïn en lueel, raan töŋ de keek, ke tïŋ ë jam tënë, mit piɔ̈u arëët në mɛny cïn Andrew Nhial Mayen cïn wɔɔk mai, ku cïn kënë cɔi ke piɛth. Yen dhaman ë bï jäl, ku na ye dhaman bɛ̈n jäl, ke kɔc aa tɔ̈, kɔc luel abï wɔ ke tek. Ku kɔc bï wɔ ke tek, ke ka ba kek cɔɔl, MC, if you allow me, cï man wën cï wɔ yen lueel, ke ɛn tɔ̈, wan, kɔc ciɛɛn tɔ̈ kënë ɛn, cï ɛn cä bɔ̈ gut ba jam në köölë në Biɔŋ nɔm, kɔc juëc ke keek, ake rɛ̈ɛ̈r kënë ɛn ɣɔn juëc cï man ë can Pulotaka lueel, töŋ dït dɛ̈t keek yadɛ̈, an tɔ̈ wan ë Makuac, Makuac ëbɛ̈n, Makuac ku kuɛn en ëbɛ̈n ë cïn të yan la döŋ wei thïn, ke kɔ̈k aban ke piɔ̈u miɛt, Makuac ya gɔl në Makuac Kääc na lɔ̈m ëtënë man, ku ba lɔ la Makuac ca lɛ̈ɛ̈r adä. Makuac Kääc na lɔ̈m amiɛt ɛn piɔ̈u, ku ka cï nhial lueel ënë, keek ka ye kɔc cɔk abun, në nyin yic ke nhial, ya abun ë le tïda. So, cï diäär nhial cï looi. Ku ɛn cïn title, but kɔc piŋ dhaman de lɔ ni cɔl ayï lordship. Cï lordship cïn ɛn wɔ kɔ̈u, ka thith. So wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Ku ka ya lueel, ë rin ke Biɔŋ ku bäny, ë kɔc yen ka piɛth. Okay, okay. Makarapon dhaman de na ca ba cuɔr ka ber kɔc je riaar yic, na bar cuɔr arëët ka luel acï piŋ. So, aca cuɔr ëtënë. Yen, an mit piɔ̈u ku ka ba yen Makuany tɔ̈ tënë ku ba Makuany je ba bï lueel alë. Man Ajaŋ Matiɔp, Grace Jär Makuac, ɛn bï thiinden bï lueel. Wek cak muɔ̈th wedhie, na lëu ku ca thök jam kan piɛth ma kɔn cuɛ ya ba lueel. Ago nyan ŋoot bï ya däk ku ɛn kuany cök. So ɛn an nyan Kuɔi. Ë cɔl Yär Makuany Golo. Kan kɔ̈k aa lueel Ayol. Ku ɛn an dhom arëët. Math panda juɔ̈r gɔ̈k ëbɛ̈n. Ë pan ëda, ke panda. Pan ëda ba lëu week. Nyan abï bɛ̈ɛ̈r Manyaŋ ɣer. Ai raan dït nhial bɛ̈ɛ̈r ke yen ke nɔn adhia. So yan piɔ̈u miɛt arëët yic pan juɔ̈r gɔ̈k. Kuan cï Nhialic acä ba mar juɔ̈r gɔ̈k yic wäär. An ke man aman tɔŋ gɔ̈k, Nhialic acä miɔɔc aa cuëër. Wo Palek gɔ̈k ayiɛ̈n tök, aman aa rɔt cɔl aman, man aman ë yadä. A wek aa ye tïŋ ke cek, ku aya tïŋ ke wek raan ëbɛ̈n, tak de ye Kiir Mayardit en ŋiɛc wuöör de wën. Ku kën aya woi ke tɔ̈ ya. So monydiɛ̈n wek baai, acän akɔ̈u liec ë röör cak waan. Ku ayan juɔ̈r athɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n aya riëëu. Ku ayan wut Biɔŋ aya cɔl thiekic. Ayan Biɔŋ ëbɛ̈n, ku jɔl a juɔ̈r athɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n akuɔ̈c ɛn muɔny athɔ̈ɔ̈c na de ke kuc tiŋ de Jiëëŋ. Athɔ̈ɔ̈c aya ke tïŋ ke thiekic kedhie. Në kë luaar yen jël ye kuany ke ye bɛ̈ny. Ku ɛn jɔ yök jël ë man Ajak an cï kuany ke ye bɛ̈ny. Ɛn ye bɛ̈ny, wɔ lɛ̈k ken ku luɛl a bɛ̈nydu acä rɛɛc. Ku ayök ku luel yɔŋ yïn bäny rɛɛc. Aŋö yïn bɛ̈ny ë yadä? Ku alë la bɛ̈ny ye bɔ̈ by mistake, ku acï ɣɛn tiŋ nɔm. Bɛ̈ny ye lueel, wɔ nɔŋ akutnɔm dɛn ë Biɔŋ, atɔ̈ Kampala. Akutnɔm koor, ë wun Aguŋ acï cït akutnɔm duɔ̈n. Ayen wɔ mïth ke thukul ayuk ë mai. Ayen wɔ raan thiin baai dït tɔ̈ ke, raan thiin Biɔŋ tɔ̈ ke ye raan thii ayuk kuany, na nɔŋ kë kɔɔr thii ke bï ke ya cɔɔl, ku kuany ku tiit. Na nɔŋ kë kɔɔr diäär baai dït ke cɔɔl keek. Go tiŋ Bol apɛi go kuany, man Mariar Bol. Go man Mariar go riaar bï Junub kuat ke lɔ ë cök, ku adöŋ ë thöötic. Ë kuany ku jɔ corona bɛ̈n. Go ku rëër, na ɣɔn kɛn cɔl kɔc luɛl man Mariar ë jäl. Yen wek kɔc, man Mariar ka cï jäl ku ɛn aniɔp cin, an cï nɔm arɔ̈ɔ̈r ku an cï nɔm nyan baai. An ke marɔ̈ɔ̈r paandiɛ̈ bäny acä lök. Go luɛl na cï man Mariar cï jäl, ke yïn bɔ̈ ke yïn ye nɛɛk. Go rɛɛc, go bï ciëk gam. Go ku rëër ë ɣööt yiic. Na thök corona ke cal, ke luɛl läm ke bɛ̈nyduɔ̈n. Go ku luɛl ka cïn kë ca looi, so wek jäl gɔl ë luɔi. Ku acï bï jäl gɔl awɔl lui. Ë bɛ̈ny athiɛk ë cï taŋ ɛn wek baai, cïn Nhialic athiëëc. Ɣɔn yen laar ɛn bäny, ɛn nɔŋ jɔ̈ɔ̈th thii cë. Ku acän jɔ̈ɔ̈th thii kɔ̈k aca ke thiëëc thïn ke rou, ku jël agïmdiɛ̈n ya cɔl gïm ë Biɔŋ man ke ya cuëër. So bɛ̈ny ka yï Madiɔm Ajak lueel ake ŋö yïn bɛ̈ny ku yïn ë muk. Yïn muk bɛ̈nydu, na ca piɛth paanda ke ɛn muk bäny. Ku lueel awun Ajak acïn adë ke yïn cï bäny lëu. Ja lueel aku bäny acie muk raan cïn nɔm tik ëtɛ̈ɛ̈n. Ja lueel ayï rɛ̈ɛ̈r yï thok yïn ë muɔny adap ai, cän en ke të yen röör cuk ke waan cɔɔl. So kënë, ca bï ja lueel wun Ajak bäny acï rɔt lëu kën yïn. Na yïn kɔɔr bäny ke ca kan tik tiŋ bï ya bɛ̈ny. Go rɛɛc. Go aca bï ja lɛ̈k ken ku lueel na rɛɛc ëtɛ̈ɛ̈n ka cïn mïcïla yïn ca puɔ̈l. So wek paan Biɔŋ, na ca monydiɛ̈ ca kuany, ka ca yiɛ̈n wek piɔ̈u ëbɛ̈n, an, arun ke 15 Biɔŋ, ku ca Biɔŋ gam yen ka cän akɔ̈u liec. Monydiɛ̈ aca gäm wek piɔ̈ndiɛ̈ ëbɛ̈n, ku ɛn an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke wun, ku wäär ku jɔŋdït la jik. Yïn raan ke ku aa tɔ̈ baai tënë aca ke loor arëtic, ku jɔl aa diäärkë. So an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, wala tök aba tääu wun Ajak nɔm. Yen ke wun thɔn. Ku tiɛŋ diɛu de yɛn nɔm pan ye dït thun, cï thiŋ thɛɛr wan ë nyïïr ke kuɔi ku wan ber thiŋ. Ku tiɛŋ diɛu de yɛn thiŋ pan ye dït thun, cï thiŋ thɛɛr wan ë nyïïr ke kuɔi ku wan ber thiŋ. Nan ŋoot bï bär Makol ba ya thiŋ arëët ë wën kën thiëëk bär wun cuëëc ba la cöm riɛɛr. Yen, malec, dhaman jɔr, lueel ni baar gua baar, awën ɛn ë bäny de kan gɔl, acï bɛ̈ɛ̈r nɔm tak ke tien ke kɔn a bɛ̈ny ɛn, cï man tien nek lueel. So, yïn ca leec, man Ajak kën lëu gua jal anyuc, shukran. Kɔc kɔ̈k ke yadë ca lëu wan, an wut Ater, Ater na kuɛn kaar diɛ ke gak arëët. Ku kaar ba looi ke mɛ̈thkiɛ̈. Raan töŋ cï committee cï gam bï jam ke mɛ̈thkiɛ̈n ku ruɛɛckiɛ̈n ke, luel au bɛ̈n ë nyindiɛ̈n yic, an cï dhaman jɔt ë kë cï lueel, Kuɔl la cäŋ ë many Kuɔl, au bɛ̈n, yen ka bï naŋ töŋ lueel, just only in a minute, dhaman ke bï jäl. Ku ka bï ke kuany cök ya dɛ̈ɛ̈n, kɔc cï dït kënë ɛn ya, Pol dak agak, akuɛn tëtï, atiɛŋ tëtï. Acäŋ a jɔ thiau ka cï gak, gak, gak arëët ca gɔl në Atɔŋ Kuɔl Manyaŋ. So, ke kɔc ke ka bɛ kuany cök ku buk jäl thök. Yen wɔ cï jam wa, na la jam alë ka cïn kë ba lueel, aya lɛɛc ëbɛ̈n ka ba ja lueel. Yen Matiɔm Ajak yïn ca muɔ̈th, an cï kɔc guiir aca ke muɔ̈th, kɔc dït ka akuma, ku kɔc dït Biɔŋ, kɔc dït Baidït, kɔc dït Bor, ku thii, diäär, ku nyïïr, wo ca ke muɔ̈th. Yan bɛ̈n ɛn jam ɛn wek kɔckuɔ. Matiɔm Ajak, Ajak ke wun ë wac, Ajaŋ an min Ajak. Raan ba ka le yïn Matiɔm, raan cɔl Deŋ Pancol, Deŋ. Ku jɔl aman Ajak. Matiɔp ë cï guɔ miɛt piny Ater, wek ke kɔckuɔn. Can ë cï cieŋ apiɛth. ee dït ëtï, ku ke dït ëtï. Go Deŋ Pancol go lueel Matiɔp, yïn kɔɔr Biɔŋ. Go man Ajak ler thïn lueel Matiɔp, yïn kɔɔr Biɔŋ. Raan cä bɛ̈i yïn Deŋ Pancol, acï wek lui regret. Wek Biɔŋ ë tök kadhal wek thɔn ëkën. Taban, reference check, raan aye looi të cïn kan luui thïn or të rëër nyiëë thïn. Ɣɔn Bible yic, kë bï reference check alɔŋ raan cï ruai. Na lɔ nebi, na le lɔ̈ŋ ka yöök nebi, yïn nebi, lɔ lɛ̈k de Nhialic. Ɛn cök ca kar ke ya kɛn të tap. Ku kuc nebi, kë yen Nhialic ë ŋɔl akuc. Ee nebi ë ja ɣor guɔ̈u, nebi ë ja ɣor guɔ̈u, na ɣɔn ke le Nhialic thiëc, yïn nebi nyic raan apiɛth man, go luel ka nyiɛc, taban ee raan, ku ee laŋ humanity. Go luel ka ba le yök ke ja yen cök ke. Go yen cök ke nebi lɔ kënë, go baai go bär jëlu. Acueny ɣööt ku wec kɔc cii, ku ŋu bɛ̈n, yen nebi bï ye kääc ke ke cï ke wec. Ye Nhialic dhuöör, ye nyaai cök, ke luel ka cï ber ke nyaai. Yɛn ë luel wek kɔckuɔ, Matiɔp acï bï ciɛ̈t raan ɣɔn. Anyiɛc apiɛth. Ana lueel Matiɔp Ajak, ee bɛ̈ny Biɔŋ, ë ka nyiɛc. Yïn Matiɔp kë ba looi kë, acan buk yï thiɛɛr. Wek kɔckuɔ në wɔ thiek arëët. Ba rïïr we raan, ku bɔ̈ raan, ku kuany ke bɛ̈ny. Ee kan, ee wek ka lar nhial. Ba ya kɔc ŋiɛc rëër wën raan. Ku ye nyuɔɔth bäny atɔ̈ tëde bï raan piŋ. Ku ka bï kë dïr ë dïr en, ee dïr ke lɔŋ ke ye lueel. Kë lueel Matiɔp, atïr, ee kaar, ee kaar. So Matiɔp ee raan ë Biɔŋ, 100%. Ee raan ë Biɔŋ, en ke dhiën kaar ba lɛ̈k wek. Go we piɔ̈ɔ̈th be liec, na yɛn ca yök rɛ̈ɛ̈r ke na teek, ë ke tëde dïr en thïn. Kë thiin kaar ba lueel yïn Matiɔp Ajak, kë thiin bän yïn thɔn, taban ɛn të tɔ̈ in youth leadership. Bɛ̈ny bɔ̈ nhial, ee enemies ke bɛ̈ny jël na ye kek inherit. Ku bɛ̈ny ëbɛ̈n ee laŋ enemies röt bï cak. Taban kɔc acie piɔ̈ɔ̈th miɛt bɛ̈ny ke bɛ̈ny cï bɛ̈i, kɔc kedhie. So ee laŋ opposition. Ku bɛ̈ny acie lui ke opposition ke section. Section leaders alaŋ opposition ken. Raan de bɛ̈ny ëbɛ̈n ee laŋ opposition ken. Duni lui ëbɛ̈n opposition ke section leaders. Yï lui ëbɛ̈n section leaders ke ka lui report ni yï. So anybody opposing his chairman in the section, acï lui kënë yï, raan ee raan kɔɔr Biɔŋ riɔ̈k raan. Dun gam de lui kënë yï. Kë bän a jäl yɔ̈k wek kɔckuɔ. Kɔc nhial ë mïth ku tɔ̈ këde në, ka kaar bï nyiɛt kaar ɣɔn keek. Ɛn kaar ɣɔn kɔc nhial ë mïth kër Yar Ajak nhial. Kɔc dië, Diŋ, ee cɔl Diŋ Yar Ajak. Ë nyan Makuën Adöl. Ku Diŋ, ee le dhiëth kër Gajaŋ, lɔŋ jɔŋ jɔl, lɔŋ jɔŋden tɔ̈ Gajaŋ, yen ke cɔl Diŋ ke dhiëth. So, ë cïn Gajaŋ, ee cïn ɛn. Ë man cïn ë ca nyɔu, alɔŋ kë cï looi. Acan Yar Ajak, ee cï kɔ̈ɔ̈c, go monyde, Makuën Adöl go dhuk. Lel ku lueel, yïn Ajak, tiŋdiɛn ee kɔ̈ɔ̈c ku aya woi, ta woi nyin aya woi ke lɔŋ mïth kɔ̈k, cït ke bï ke dhiëth. Go Ajak go lɔ lɔŋ jɔk, Gajaŋ, ku lueel lɔ bɛ̈i Yar Ajak. Lɔ bɛ̈i ke wɛ̈ŋ Diŋ. Go woŋ lɔ bɛ̈i. Go bɛ̈n ku jɔl Yar löŋ, jɔl a luɛɛk, jɔl Yar yɔ̈k tääc ë bui, ku ya bui lak, tääc ë thïn, ku bɛ̈i wɛ̈ŋ Diŋ. Yar ajɔl bï dhuk le ku dhiëth wën jɔl bui, yak piŋ jɔl bui Makuei, ee cɔl Manyaŋ Makuei. Ku jɔl Diŋ dhiëth, Diŋ në en cïn raan ke woŋ, jɔl dhiëth ke kɔ̈k adhiɛ en. So, Gajaŋ ee luɔi looi. Gajaŋ cï ca nyɔu ee luɔi looi, Diŋ Gajaŋ ee cïn a. Ai, na cï ca nyɔu ka ee kɔc bï lɛ̈k këden cïn ee nyɔu ku këden cï tïŋ atɔ̈. So, töŋ ee töŋ lɛc ɛn wek. Kë bän a jäl riɔu ke, wek kɔc Baidït. Wek a wä baai dhuɔ̈k baai. Ku jɔl ŋö puɔth ënë, wek aa baai dhuɔ̈k baai. So, akɔɔr ba we piɔ̈ɔ̈th looi paan Bor, a wek abï ke kuany cök. Baai man ë rɔt wek, kɔɔr bï dhuk baai ka wek, duɔ̈k ber ba liec ciɛ̈n. Kaar kë bɛ̈ny bï kɔc jäl laar, yen ke kë diën luɛɛl, kuany kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin Nhialic. Raan cï kënë bɛ̈n, aluel acï we ba bɛ̈n, na ba rɔt ŋɛc jɔt de wei, engineer Jɔŋ Gɛnai, kɔ̈k dhaman, kɔ̈k mac këde aŋueny. Ke yïn bï bɛ̈n, akɔc bɛ̈n wek. Thank you, Matiɔm Ajak. Yïn raan ajuɛɛr, wɔ tɛ̈m, wɔ tɛ̈m wei. Ajak kuc, raan yen cɔm ye wut cök ke kar ba ye ŋuan minute wën. Ba ye wut cök col makum bäk ba bï kɔc aa kɔ̈u wën. Honorable Atɔŋ Kuɔl Manyaŋ Juuk, guest of honor, and all the invited guests, we bï kɔc abac. It's a great, an bï kan kutë lueel thoŋ pei, it's a great privilege. We are sharing a platform as members of Palataka Red Army, Palataka Faith Foundation. Yïn Biöŋ, wɔ cï lëu bï wɔ tɛ̈m wei kënë kɔc ajuɛɛr, ca raan, ca tääu wei bɛ̈ny. Awɔk anyï cïn arëët. Ayuth nhiaar, ke naŋ kë lëkku week, bï we ye lɔ̈k kony, muŋ ë bänyë. Ɛn, yɛn jɔŋ gäi, na yɛn nɔŋ ka cï kerou. Ɛn ë jɔŋ gäi Nyariɛŋ Makiɛth Ajak, min ŋök. Makiɛth Rɛŋ Makiɛth, ë wën mäth Nyariɛŋ yen ë man baba. Ku ɛn, ɛn ë nɛ̈ɛ̈r Ajaŋ Amiɔn Ajak. Wɔ ya tëët kɔc kääc ënë, wɔ diäk ëbɛ̈n, wɔ nɛ̈r ke Ajaŋ Kuɔl. Raan cɔl Gäräŋ Dɛŋ Amuɔɔr, Gäräŋ Dɛŋ Amuɔɔr, we miöth kɔc yom, këlɔn, run ë 85. Yen ka cïn Ajaŋ Kuɔl, cïn pande cïn ë duööt, wënden ë cɔl Ayuɛn, wënden ë cɔl Matiɔp, wënden ë cɔl Guguëi, nyanden ë cɔl Yär. Ayuɛn ë kan bï yɔɔr wei wɔɔk. Allah yarhamu, ë bï lɔ nyin bï lɔ jäl Kapoeta. Ku ɛn wär Matiɔp, wɔ cï ba bï lɔ yɔɔr wei ke wɔ cïn a run ke dhïc. Wɔ lɔ run ke 40, wɔ lɔ run ke 40, wɔ lɔ run ke 40, wɔ rɛ̈ɛ̈r, wär Matiɔp. Yen ɣɔn bï Ralon Akɔl, ɣɔn bï Ajaŋ Kuɔl. Kënë paande, ë dhɔ̈k Kuathɔ̈k, ke Ayuɛn Macam ë Kuathɔ̈k. Ë domda, ë dom kɔ̈k aa na yen ke bï teem kɔ̈u. Ë bï teem kɔ̈u rou, ku nyuc kɔ̈kku. Wɔ cï rëër, wɔ cï wul yum wën ë keek. Na cï a bɛ̈ny, acï tääu ke bɛ̈ny ëköölë, ka leec wɔ Nhialic arëët. Aleec wɔ Nhialic arëët, ku buk lɛ̈k week, buk lɛ̈k week raan cɔl Matiɔp, ë raan ler cai. Aye cɔl Lordship. Yen ye cɔl Lordship, ë raan la cai arëët. Na bän wën ka juëcku, ka daai yïn, ka daai yïn, ku deet ë thok. Yen, wën lɛc keek ca tääu ke bɛ̈ny röt thii ëköölë. Ku Nhialic abï a tɔ̈ kɔn week. Yen yïn Matiɔp Ajak, yïn në run ke rou, yïn cï bɛ a raan thii, wɔ cï dïr. An ë bɛ̈ny kɔc dïr pan ë duɔ̈n ëmën. Ai run ke rou, ke bɛ̈ny Abiɔŋ aba jäl gam. Ku pɛɛi nïn 33, akumdu akar ba cath thɛɛr. Pɛɛi nïn 33, ke jël ke dhïc ke America. 500 dollar aba ke tääu yïn ke akumdu në bɛ̈ny Abiɔŋ. Yen ke yen ca cök, ë wek ca leec, Nhialic kenë wek. Ee yen ma lec, function ë cï këdï. Rɔt la wël ya, but acie yen ë këde Biɔŋ. Ɣɛn an tïu ba jam. Ke wɔ ye Biɔŋ wäär, wɔ cï jam, kë bï ŋɛ looi, acuk kek lueel në kɛm kuɔ. Kë ye unique ca yök tɔŋ Biɔŋ. Ë ka ke looi piny alë, ke jal bɛ̈n nhial ke cï thöl. So, ka kuɔ bɛ̈n acuk kek thöl, ku ka cuk ke ber bï lueel ëtënë. Yen an le Biɔŋ arëët style den yen ka ke looi. Wɔ a kuen kɔc cï man ye cïn kɔc kuen ë Abuna Gäu atɔ̈, Paul Cɔbic atɔ̈, General Gäräŋ Deŋ Amuɔɔr atɔ̈. But still na le bäny kuen alë, ke bäny ka bɛ̈n ke kɔc thiɔ̈k kën wɔɔk, bɛ̈ny de Biɔŋ, ë Maulana David Malik. Malith na jɔt rɔt ku le kɔc kɔ̈k muɔ̈ɔ̈th ke bäny kɔ̈k aa lek ke yök ke general. Na bäk baai dït yadë, ke jam man jam atɔ̈. Jam mac ë raan thöŋ kën wɔɔk, or wärku, or yïde. But still, Biɔŋ aa kɔc piɔ̈ɔ̈th. Aloku në ka looi ke cï man 30, anɔn abä këde lueel alë, kɔc athiëc wäär piny. Run jɔt, ke ye bɛ̈ny ku da kɛɛc alë ke bï amɛn thiinde. Ku run ken ke kuum acï thiëdiäk acï ke thith. Ke jäl mat kën run ken kɛɛc en kek ëmën. Ke kënë ë bï kan nyuɔɔth agut bï kɔc kɔ̈k bä ke jäl akony. An mit piɔ̈u arëët në mukthɔlia cï yɛn ɛn, can kën an kɔc ke kueen, ke kɔc ke aa ke yiɛ̈n purtha, an cï ba bï yiɛ̈n purtha ayadäŋ. Ku keek aa tiɛm ka ke piŋ nɔn kɔ̈k. Association ë tï ke të cu juɛɛr en, ka luɛɛl kek acie ka cɛn, të cu juɛɛr en, acie të jɔt mukthɔlia de ŋɛk. Ayuku piŋ aye luel amïth anɔŋ kë cï gɔl. Acïn kë cï mïth gɔl, cï man looi kɔc ke Bor County yen tënë, ë lɔk anɔŋ kë cï gɔl kënë bï pek dalë të lel yith bɛ̈n. Yen acïn kë cï gɔl, tɛ̈dë na nɔŋ kë looi kënë we, ë ka dhil aa wɛ̈ɛ̈c cin, acan mïth acakë piŋ ke cï ke kan tuɔ̈i wɛ̈ɛ̈c cin ëköölë. Cï ke cin la nyiɛc waak kan aa lek bɛ̈n, ku la raan bï aa luui alë, ku nɔŋ kë cï tïŋ ke wääc, ë ka cï ber ba lueel, ë ka cie luɔi aya, ë ka le bï lueel, ku na luɔi yen alë, raandït. Ë kënë yen ke piööc piɛth ca yöö tënë, aya yöö në ye kaamdiɛn yiic wän ë tiimdiɛ̈, ku jël aa kɔc wäär cï kum ëbɛ̈n, wɔ bï tɔ̈ në tök, ku wɔ bï ka kɔɔr tɛɛdë buk kek ba caal miäk piɛth, në ye dhaman ë kek acuk kek looi, röt nhial acuk löm, ku ka ca kek leec arëët wɔ ke rɛ̈ɛ̈r ëtök, ë ka wäär ye ke lueel ka ke looi kek tök yadäŋ. Run cä cï juëc ëbɛ̈n ë Juba tënë, jɔl aa run dhïc kë ca gɔl. Ke wek ca kek leec, ca ɣɛn yen në mukthɔlia, cïn kë ba caal tënë ka buk la looi, ku wɔ bï luui wɔdhie wan akutnhïïm kuɔn tɔ̈. Në ɣän tɔ̈ ke ke thïn, cï man tɔ̈ ke ye gɔl ë Nimule tëthiɔ̈k, ku Bor bï la guɔ̈r në ɣän ka ɣeer ëbɛ̈n, ka ke Biɔŋ ka aa tɔ̈. Kënë kë lëu bï jäl nyic tɔŋ Biɔŋ, wɔ cïn sectional leaders, cï man ye cïn raan ye lueel, akutnhom de Biɔŋ në ke ɣän tɔ̈ ke ë ya tök. Ku yen ke kë lëu ba lueel, ban jam je guur, ku yen ke ke yɛn mɛt. Na yak Biɔŋ gur, akutnhom de ë töŋ, ë cïn de tɔ̈. Aɣet cï yen ya tën na nɔŋ kɔc nɔŋ their own discussion, kënë ke thok de kënë, akutnhom de Biɔŋ ë tök. Kuan bï luui wan week, në rin ke wun ku wa ku jɔk dhil ajë. Ee yen, malec bɛ̈ny, ku wɔ cï thaman ke jäl arëëtic, acu tïŋ wäär Makuën Atɔŋ ë kɔc aa interview, na nɔŋ ka cï döŋ ke yïn bï jäl media Makuën Atɔŋ jäl cɔɔl, ku bï ba ke ba jäl bɛ la thöl, ku ka buk ke piŋ. Ye man thiɔ̈k ke wɔ na raan dɛ̈t thiëk ke cï bɛ̈n, ku yen acuk bɛ bɛ̈i thïn aya. Tɔ̈ wok Kuɔl Manyaŋ, protocol tëde, akɔɔr le cuɔl. An mit piɔ̈u arëët paanda, an mit piɔ̈u arëët, an mit piɔ̈u arëët paan Bor, an mit piɔ̈u arëët Jonglei State, an mit piɔ̈u arëët. Ke an piɔ̈u miɛt arëët, ka thii cït kakë, thɛɛr ɣɔn, aake cï kɔc dït, kɔc dït ceŋ baai, kɔc dït tɔ̈ akuma yic, aake cie bɛ̈n thïn. Ku në manë, aya bɛ̈n thïn. Na ca ya bɛ̈n thïn, ka lɛɛcduɔ̈n ë ka kënë week. Lɛ̈n cɔl baai, kë cɔl baai, ayen kɔc thii bɔ̈ ciëën, ayeke piööc ë kɔc ke tɔ̈ tueŋ. Kënë ka yan we leec arëët. Të lɔ̈k ka thii kuɔn yuk ke looi, yeke looi manë, so ke käŋ kedhie, ee cï fananin aya bɛ̈n, man alɛɛcduɔ̈n ka fanan. Anɔŋ ka thii tɔ̈, ye thok ka looi keek, ye ke jɔ thok. Yen diɛɛr yeke tääu manë, Ku tëëu dït, ke dïn cï tɛ̈ɛ̈u, alë bï raan de guur thïn, abï kënë miɛt piɔ̈u looi. Kënë ayen pial, aya bɛ̈n. Kë yan gɔl, kë yan gɔl ee kënë, yen paanda, ke wo ye kɔc cieŋ tënë, baai adhiac riääkic. Ku na dhiac baai riääkic, ke kë ye baai dhuɔ̈k piny, ke kë ye baai cieŋ, aya kɔc tɔ̈ thïn. Gɔl kɔc dït tɔ̈ thïn, ku kɔc ë mïth tɔ̈ thïn, kɔc ke kek aa baai cieŋ. Kënë ka yan lɛc dhuɔ̈k week, në dhuɔ̈k nhial can ë dhuɔ̈k week. Kɛn bï lɔ jamic, ɛn cï bï lɔ arëët. Kë tueŋ, acï kɔc muk thultha, tɔ̈ ke youth, ma nɔŋ raan tueŋ tɔ̈, ku raan ë ber bɛ̈n, ka ye lɔnden, ka tɔ̈ tök ke, acï ke kuany yiic, ku acï lueel anhiaak kakë, acuk ke lueel wäär, ku acïn yiic kë ber ku lueel tënë. Yen ɛn cït keek, acïn kë ber lueel tënë. Ke kë bɛ̈ny röt den, acïn kë ber lueel. Na nɔŋ miny ye ke röt nyiɛɛi mac wën thɛɛr, ka nɔŋ kɔc tueŋ cï ke kueen, ke raan cï bɛ bɛ̈n bï thultha dɔm, në man ë cɔl Matiɔm Ajaŋ Kuɔɔt, ke ye wën thɛɛr, yen abï dhil kɔ̈ɔ̈c, të kɔ̈ɔ̈c wäär ye wän amɛthken kɔ̈ɔ̈c, aka Biɔŋ muɔɔth piɛth. So yïn Matiɔp, muk Biɔŋ apiɛth, Biɔŋ aye muɔɔth piɛth. Biɔŋ aye muɔɔth piɛth. Aye muɔɔth piɛth län jäl baai, anɔŋ ke ye kuny kɔc. Ku ka nɔŋ ke ye kuöny en. Cie nhial kën ya jam ë tiŋ ë thiaak wäär. Tɛ̈dë bä tiŋdun dɛ bɛ thiaak, ke tiŋ cï nhial tiŋ de thiaak. Kën ke ya riëëu në baai kënë. Ayan luel apaanduɔ̈n ka, ku paanduɔ̈n abï kɔ̈ɔ̈c kënë yïn. Yen ke taade kën. Kë ban jäl jam thïn, ee kën ya kë riɛm baai ca lueel. Wek kɔc kuɔ baai ë riääk. Ku riääk, acuï bɛ lɛ̈k röt. Mënë na luel wɛ̈ɛ̈r në raandït, ë ka kuc ëmën lööm, athaa ɣɔn, cïn kan jam, ye wär akutke, aleer ke baai. Anɔŋ kɔc cï bï ya jam, ku lueel, awek kɔc ë jam, wo ŋiɛckë ke ŋiɛckë, ŋiɛckë ke ŋiɛckë, awek cɔk Gäräŋ jël wädï, ë bï ya lueel aya, dhuk yï Makuën Luɛɛl. Në thaa ɣɔn, ku kë yen ë lueel aya, anɔŋ kë yen ë lueel, nɔŋ kë ye dïïr lueel. Kë nyic aye lueel, ku na cï lueel, ë ka piɛŋ. Kënë ë tɔ̈ ɣɔn, yen ë man tɔ̈ wut ëmën, aya luɛɛl racku. Acïn kë ber pial në nɔŋ raan, ku acïn kë ber pial në wo. Ayan wo yɔ̈ɔ̈k alë, dhukku paanda në cök yiic ke wo ye Bor. Ku bï wo jäl kuany kɔ̈th në kɔ̈th tɔ̈, ke ke ye kɔckuɔ. Dhukku baai kë, lɛn cɔc tak, täŋ kë ye tak, tak acie aa raan ëbɛ̈n ye tak. Wek kɔckuɔ, na nɔŋ raan töŋ cï këpiɛth tak, ka bï lueel ayok yen aŋäth yen ë tak en, ë kënë kɔc dhuöör ciëën. Aya lueel, ɣɔn thɛɛr ë thaa ɣɔn, ke wo, në kën ye Matiɔp lueel, cï dac tääu nɔŋ rut ke thiëdiäk, ku ke thii tɔ̈ ënɔm. Wo ke röt rɔɔk kou, ku ke rɔɔk kou, aa ka ye wɔ ɣöör guur, kek aa ke ye ke rɔ̈ɔ̈n në kou. Thaa ɣɔn yen rɔɔk kou, anɔŋ bï piɛth cï kou bï ya kony. Ɛn jam ëlë, yak wäär ciɛɛŋ akuc gɔl. Kënë aya lueel ke wo ë baai, abï Baidït nɔŋ Biöŋ, ku Pathuyith abï dɔm thok. Ku aya lueel ke wo ë paan Bor, damkë thok aya, ku rɔŋ thok tääu. Ë rɔŋ thok kenë rɔŋ rap, yen ka looi acie rɔŋ kök. Yen ya cie wudut, ee kë lueel ake wudut, ye wudut nɔŋ wudut tääu aya, acie wudut, ee rɔŋ rap, rap, ku kën ke rɔ̈ɔ̈k, wäär ku thok ake lony, yïn abï jam. An jam ke rɔŋ rap, rɔŋ rap bï ka tɛɛu, tɛɛuku, na tɛɛuku ka ya yök, kë köl an jɔ̈ɔ̈ny nɔŋ Makuëi Luɛɛl ka bï gam, bï gam roor ë kɔc tɔ̈, kɔc nɔŋ miëth töŋden tɔ̈ abï gam, kënë aya lɛ̈k wek aya ke wek. Në cök, kë kaar ba lueel, aya gɔl youth, Union ye youth Abiöŋ. Tɔ̈, tën aa raan cï lɔ nhial ëmënë, ku jɔl aa youth Baidït, tɔ̈ ke ye Baidït aɣet bï lɔ paan Bor. Wek kɔckuɔ, baai ë rac ku ka riëëk ë ka. Baai ë gaac lë, nyïïr thɛɛr ɣɔn, nyïïr thɛɛr ɣɔn yen nyïïr jɔr, ku cï nya jɔr, ka cum yen nya cɔu cök, ee nyic ye cɔu cök adï? Yen ëmënë, cum yen nya cɔu cök ëmën acie yen, yen nya cɔu cök ɣɔn. Aya le wek, alëk wek Bor, cïn kɔc cä ke yöök, cï cum nyïïr cök, cï ke nɔ̈k cïn kɔc. Aya luɛɛl nɔŋ kɔc, aya luɛɛl, aya gɔl yïn Matiɔp, ku jɔl aa bäny ke Bor tɔ̈, ɛn jam ëlë, ya kën aben amär dhil cɔɔl, lakin akën amär cɔɔl, thakin ë cɔɔl, ke yak lueel wälë, nɔŋ en nyan cï jɔt, yak röt thiëëc yɔ̈ɔ̈k wälë, ku ka cï com cök, ë ya cï jöŋ yen ke yööl aŋaany ku kɔ̈k. Acï jöŋ yen ke ɣööl aŋaany ku kɔ̈k, yen ke kɔc riɔ̈ɔ̈k ëmën. Ee kënë acɔl wek ke wek Bor, bï waar cï kënë, kënë ë rɛ̈ŋ bei. Ku ke rɛ̈ŋ bei, ayen jam thïn ku bï waaric. Atɔ̈ ya, ee kë thɔn wek ëmën, ku ka piɛth bï paan Bor acɔɔl në yen. Ee ke kënë kënë. Akëdië, kënë yan jam kënë rɔt Adam ku thok. Juëc ë mïth, tɔ̈ ke mïth kor, ëmënë, ajäl. Ku yen, na ye paan baai në beled thɛɛr wäär ye cieŋ, yen tɔ̈ thïn, ke mïth juëc juëc mïth, ke ka cï jël ë jäl cï mïth jäl. Ɛn jam ë wek kɔc thïn, tɔ̈ ye ke gɔl thok Juba dït lɔ tueŋ, na nɔŋ ke ye lueel, ke ye kë ben paan Bor ë looi, ke we yak wɔ piŋ. Yak wɔ piŋ cïn tök acie ye jɔ maŋ. Le wek aya kën, kɛn cï thök, ku ba thök. Wek Biöŋ, ye kɔc tɔ̈ thïn tënë, wɔ bï naŋ jam. Wɔ bï naŋ jam, wɔ bï naŋ jam ë kërë kërë nhial. Ke wɔ nɔŋ jam, paan cɔl baai tɔ̈, kë ye ŋïn ke looi ŋɛ, yen ka ye looi yïn ŋɛ. Ku na nɔŋ wëëtdun de yïr abï week, ku kënë acan tɔ̈ thïn, ku kɔc bï tɔ̈ thïn kë, ke kënë aya yöör, abï wɔ röt cɔɔl ku wɔ bï naŋ jam thiëëdɛ̈t. Tɔ̈ ya jal lueel ke këda kënë, kɛn bï yïk, Matiɔp Majak, kɔc kuka. Kɔc kuka aya luɛɛl, raan cɔl Malieth Ŋaŋ, cï yen yï, wäär luui en kënë nhial, ë raan luɔi. Ku yïn yïn ŋiɛc, yïn ë raan luɔi. Ë kë caal, ë kë looi baai, ku kë looi baai akɔɔr ba dɔm thok ba wɔ kony. Yen wäär, raan cɔl Mayɔm ë Col, ku Macaar, bɛ̈ny Macaar acït kë tɔ̈ nhiɛɛr tënë, ke kɔc kë cie ke tɔ̈ ke kɔc cïï week, atɔ̈, lɔ looi ke mën, atɔ̈. Bɛ̈ny ë jam yen nhiɛɛr tënë, atɔ̈ tënë, yen ke caŋ, bɛ̈ny lɔ ë cuk, ye bɛ̈ny lɔ ë yuth, lɔ looi ke ya. Ë lon yen ke baai la jariir tëtï. Kënë aya le wek alë, damkï thok, ë lon cï mïth akëc kuɔn dɔm thok, ku lɔku tueŋ, ku na lɔku tueŋ, ke Bor tɔ̈ ke ye Bor ëbën, abï wɔ piŋ, awɔ bï la tueŋ, wek ca leec. Raan tueŋ ë SNCA cɔl Acäŋ Bol Agɔk. Atɔ̈, acie jɔt rɔt. Raan ë rou, ë cɔl Biöör Rɛɛŋ Biöör. Cath kënë ɣɛn, ë raan ë rou. Raan ë diäk, ë cɔl Lin Deŋ But. Ë bɔ̈ kënë ɣɛn, ë raan ë diäk kënë. Raan ë ŋuan, ë cɔl Many Majaŋ Kuaai. Ë raan ë ŋuan kënë. Ë kɔ̈kë, ke ka bäny ke Biöŋ ke bɔ̈, bäny kɔ̈k ke Biöŋ, tɔ̈ cï kɔ̈k ke jɔt, akën bɛ̈n. Ku kɔc ë bɛ̈n ya, tɔ̈ ke kïn ke yen muk thun yaai, atɔ̈ kënë ke bɔ̈ kënë. So, ë kɔ̈k ke ka ke bï döm wei, ku ka ke, ake cuɔ cök, man yïn ca leec Manyaŋ Makuei, ca lueel ya, ë ca duɔ̈ɔ̈r wään kënë. Ku shukran. Ee yen yïn cuk leec arëët Gordon, në ye man thiɔ̈ɔ̈ŋ, ke ka ca tïŋ, environment tɔ̈ wɔ thïn tën ala yiëk yiëk arëët, ku PCYA aye luel la ka nɔŋ kɔc gɛ̈ɛ̈k ë thok. So raan tök ke bɛ̈n ke Elijah Manyɔk Jɔk, ku raan dɛ̈ ca bɛ piŋ ke cï thiɔ̈ɔ̈ŋ, ke yen buk ya fair enough, because ke ye cɔl thiɛɛth ayen kɔc lëu cök. Ke yen abï bɛ̈n ku abï rɔt mai, ku purtha abuk yiɛ̈n anɔŋ raan dɛn tɔ̈ tënë ku aköl bï jäl, yen ka buk yiɛ̈n purtha. Taban wɔ nɔŋ kɔc wën lë bï wɔ lɛ̈k wël ke ciɛɛŋ, Honorable Ateny Piny Ariik, ee raan töŋ ca piŋ ke ye jam. Ee yen ka ba cɔɔl ku bï bɛ̈n kenë Honorable Puɔk Bol, bï lɛ̈k wɔɔk. Puɔk Bol ye raan yïndë ku ye kaman thiekic ëdë tɔŋ wɔɔk. So Honorable Ateny Pec, bär wën, Honorable Puɔk Bol. Man thiɔ̈k, adäŋ tëde ka bï jäl a cam. Thank you very much, Honorable Samuel, Honorable Minister Atong Paul Manyang Juuk, and because of time, let me say the protocol remain observed. You know, when I was a youth leader, I introduced something that I think is worth recommended. We are in the inaugural ceremonies. We always give chance to elders, not necessarily in the government, so that they come and share their wisdoms and experiences with us. This one is very important. You know, paandït cɔl Biöŋ, ë paandït arëët, is a diverse community. And that is the reason why I'm here today. Biong have been known for the bravery during the liberation struggle. And those who participated during liberation struggle knows body that does not know Makal Chuai, Makol Chuai, which is the current headquarters of, Biong has introduced great leaders, produced great leaders and intellectual. And I can mention few. Honorable Abdon is from Biong. Professor Ajuoi is also from Biong. Ku bɛ̈nydan ë dït, ë cɔl Lual Kuur, is also from Biong. This is a great community. Biong community did not also stop there. They stand out in the cultural arena where they produce a top tiers wrestlers. You see, some people always used to say, if you want a giant wrestler, you married from Biong. And the way I look at Biong today, I'm even planning to marry from Biong. My second message is for the youth. Youth of South Sudan, not only youth Biong. I want to advise us, the way we have been using social media negatively against our elders. On the 16 May, Last Friday, I was watching at social media and I was also watching at the history, the road to independence. The way I look at President Salva, together with William Nyuon, with Kerubino Kuanyin, with Kuol Manyang, is struggling for our country. And the way we are vilifying them today, ya jamaa, let me advise us. These are our leaders. They are liberators. They were the one who brought this independence to us. If you see them moving with a stick, not because they love to move with a stick. It is the liberation of this country. Let us have a respect for them. And some of you are coming to church on Sunday that we need to pray for peace. Which peace are you praying about? Is it not the same God who chose President Kiir to be the leader of this country? Or you think he's a stupid? This war that you have been seeing around is a punishment from God. And if we don't come back to love ourselves as the one citizen in one nation under one leadership, forget about peace. The point that I'm trying to say is that let us respect our elders. Let us respect our leaders. It is their time. Our time will come. The way we are vilifying them, criticizing them in social media does not reflect the history of the struggle, the history of the liberation struggle. Lastly, and it's also for young people. You see, sometimes when you are given an opportunity, appointed to any leadership position, especially, let me say this example. If I'm appointed a governor today, but don't tell your guy that I'm lobby. I'm just saying example. If I'm appointed a governor today, this will never give me a gut to point finger on somebody like our elder, our leader, Abuna Gao, because I'm a governor. The same thing to you. If you are appointed today to national level as a minister, this should not give you a gut to point finger on somebody like Michael Makuei Lueth because you are a whole cabinet members. There are so many things that you will never be like Michael Makuei. Number one is your father. And no matter how you became, you cannot challenge your father. Even if your father is illiterate and you become a president, you cannot challenge him. This is number one. Number two is a liberator who fought for you to be a minister today. It is unwise to point finger at him at the time he's dancing, celebrating, blessing our country, and then you come out and say, "Well, I look at them." This is a wrong thing and should not repeat itself in our history. It's a wrong thing. The happiness of our elders is the blessing to us. When you see them dancing, like later if you invite Abuna Gao and he come here dancing, that is the blessing to the country. Instead of criticizing it, let us celebrating it. Finally, I know that your association has no money. And Michael Makuei used to say, "Gal shabab suwar indu karpitat, suwar de gal ya indu gurush." But personally, I'm not among those. Lakin ana hashi, al basit al indi, I will pledge something very small, is something small. But it is from the bottom of my heart. And that is 2 million pounds. Nhialic atɔ̈ kenë yɛn. Ke ɣän wääc Kakuma, ku yïk bäny ke paan Bor, ɣän ke dhiëth ke thïn kedhie, nyuny cï ke nyuc, aye we cä ke bɛ lueel yen acan time aliu. Bɛ̈nydït yen lui alamat kuɔn ke cieŋda Mathalun ye köölë, an ye nɛɛp de bɛ̈ny de Paramount Chief, raan cɔl Anɔn Akɔl, yïn cä bɛ leec yadä, kë cïn bɛ̈n Bor cä nyuc ëtɛ̈ɛ̈n. Bäny kedhie, bäny kedhie ke youth, bäny kɔɔr bäny, bäny tɔ̈, bäny ke kɔɔth, we cä ke muɔ̈ɔ̈th yadä ɣän kuɔn yiic. Bäny de ciɛɛŋ de Dheŋ, cï paan Bor lɛi nɔm, ke piŋ ɣän juëc, cït man ya cɔŋ ku rɛ̈ɛ̈r ënë, wek cak leec paan Bor anhom week, ku cak diɛɛr kɔ̈k, ku yak nyin tiit diɛɛr kɔc tek ke yak baai kuɛny diɛɛr, diɛɛr ben ke we ya loor ɣän kedhie ɣän yï wek ë la thïn, ku duɔkï röt ë ŋɔn ë diɛɛr yiic. Ɛn amit piɔ̈u në cɔɔr cïn ɛn cɔɔl ba bɛ̈n ë ye kënë yic, ku ɛn leec bäny cï ke tääu nhial ë nhiaar. Wek kɔc cï ke tääu nhial, wek aa bän kë jam kënë week. Acan kë cï lɛ̈k ɛn ënë, yen ba lueel, cï gɔ̈ɔ̈r këde thok aluel aye word of encouragement. Kɛn nyin tiit wɛ̈ɛ̈r cï lɛ̈k aba lueel, yen aye guided taban, lakin a guided ke wël cä ajël. So I am guided that I should talk word of encouragement, yen ke lɛ̈k aba lueel. So wek, wɛ̈ɛ̈r ba lɛ̈k wek encouragement is that duɔ̈kkë weyiic cɔc ke teek, yak röt teek, ku acïn kë cieŋ bɛ̈n bï riɔ̈ɔ̈k, ë dhal. So duɔ̈kkë dhal de röt, duɔ̈kkë cɔl alɔ në weyiic. Ku wek kɔc ye ŋɛk tɔ̈ ŋɛk nɔm, yak ŋɛk ca ŋaar cï riëëu riëëu ë yen, duɔ̈kkë ca ŋaar ke dhɛlkë ke we riɛk kumduɔ̈n keek. Wek bäny cï ke kuany kë kɔɔr bä nyic, wek bäny kɔɔr bäny, wek bäny ke run kë kɔɔr bä nyic, bɛ̈ny ee yen ke kɔc caal. Ku bɛ̈ny kɔɔr bï ya kuany, kɔɔr bä ya kuany yïn raan bäny kuany, bäny ya ŋic ë run ë cï bɛ ya nöök tim thok, can bï dac la dhuk. Bɛ̈ny aye kuany bï mɛnhdu caal, bäny aye mïth caal. Ku na ca bɛ̈ny kuany ke ye ŋic të cïn ye cath thïn, yen ke nhiaar bï mɛnhdu caal bï yen ya. Acan kë yan ë lueel aya, kɔc ke diɛɛr wäär wutic, na cï raan thiëc dhëŋ, ke lunhde ɣɔɔc ku miɔɔrde, tëën ke dhuɔ̈k caal kedhie, ku lir abï nyïïl la caal ku riic. Kɔc aa diɛɛr diɛɛr, yen diɛɛr ku diɛɛr ke ku lunhde, ŋɛk lunhde cuic, lunhde në tiɔp ku looi dhïnde ku kuɛny nɔm cï ŋɛk, ku diɛɛr kɔc ee diɛɛr, yen diɛɛr kedhie abï la guɔ̈r buriic. Ee kɔc caal wur tɛ̈ɛ̈n, aŋiɛc ke kën wäär cï Lual Mawut bɛ̈n ke mïrïïr ku ɣɔɔc jɔl abï ya guɔ jɔl abï ya cït këdenë, ku jɔl a linyde ye reen nɔm ku ree kɔc kök guɔ ɣɔɔc de ya kɔc kedhie, ke kɔc bï caal Bor kedhie. That's only right. So yak them, yak nyic raan, yak kuany, yak nhiaar, na le mɛnhdu caal ke nhiaar, ku dun ë kuany kë na le mɛnhdu caal ke yïn ɣöök. Kënë ye we nyin tiɛŋ ë kuny kɔc. Aca lueel wäär ya week, luɛl a paanë, abï wɔ röt maan, ara wɔ bï röt bɛ nhiaar, wɔ bï röt rɛɛc, ala wɔ bï röt bɛ gam. Ee wɔ ye läŋ, bï raandun man bï thou ku ba döŋ ke cï thou. Wɔ ye läŋ bï dhiɔp ku ba döŋ yïn ril ke cï dhiɔp. A wɔ ye läŋ bï jar wei Bor bï ya yïn döŋ yïn ë mɛɛn Bor ke cï jiël. Aka bï looi adï? Bï looi adï? So be kɔc lɔ kɔc abï röt gam, kɔc abï röt rɛɛc, ka bï röt bɛ gam. Ee kënë ee tuŋ ke kɔɔr bï ke tääu në ke cieŋ ke yiic. We wɛ̈ɛ̈tkë, we wɛ̈ɛ̈tkë bääny, wɛ̈ɛ̈tdiɛn lɔn, a we yen ye wɛ̈ɛ̈r akën, wɛ̈ɛ̈t kɔɔr bääny. Kɔc ke tïr nya ku lɔ na göti, thaŋ thɛɛr. Go gɔl many dhaŋ nya tɔ wur tɛ̈n, wur thiaar tïr nya wur tɛ̈n ke rou. Go ŋɛ many manir amuɔi, ke ŋɛ moi many manir wakɔ̈u. Go many nɔm aya, go marin niir, go ke thök. Go kɔc lɔ gun ɣɔ̈kic. Go ŋɛ weŋ nɔ̈, go ŋɛ weŋ nɔ̈. Na ɣɔn le ɣɔ̈k ŋɛ, ɣɔ̈k ŋɛ ke 16, ɣɔ̈k ŋɛ ke 16. Go wul anë raan tök lɔ rɔt jɔɔr baai, ku bï ku thiic raan, ku lueel, yïn kë loi rɔt ë yeŋö man? Go lueel, ke nyak atëërku. Go lueel, tïïr adï man, bï tɛ̈ɛ̈r riŋ, ka bï tɛ̈ɛ̈r ɣɔ̈k? Go lueel, ka tïïr bï keer. Go lueel, cie wun nya lueel bï nyande ke riŋ? Go lueel, ka ke lueel, ake ŋö bï luɔi ke? Go lueel, ke raan tïc ke gɔl en. Go lueel, wo nyic të leer en thïn man? Go lueel, ka kuɔi. Go lueel, wo raan tï anɔŋ dhiën ke diäk, ku yïn nɔŋ dhïn tök. Yïn bï dhïn tök gur, ku gur dhïn tök na yïn nɔm dhïnde. Ku jɔl tik thiaak dhïn tök, ku dhuk wur, ku döŋ wur kenë dhïnde ku tiŋde. Apiɛth yeŋö ca yök thïn? Kasara ee yï cuɔu baai wala pur rap thakit. So yïn acï bï keer aya. Kë kɔɔr bï looi kï. Kɔc piny, kɔc teer kenë wɔɔk, awär wɔɔk mäl kedhie, ku ka wär ku keek kɔc. So yen kë bï looi man, ku nyal ya tiŋda, gut anyiɛɛi ɣɔ̈k yiic, ku aleer kɔc yiic. Go thiëc ba looi adï, go looi ɛn gut. Ku bï ŋic bï ŋa gur yen raan mɛi gut thïn. Go lueel bï rɔt looi adï, go lueel cöl wɛ̈ɛ̈tkiɛ̈, go wɛ̈ɛ̈tke cɔl wɛ̈ɛ̈tke ake ŋuan, bï ku lueel ɛn gut. Ku ya lueel ayïn cï gut ke lueel ke lueth dhiël, lueel wëi ka ke bï Nhialic ke bïn ke, kë ba looi ke looi ke, na cï looi ke ka jɔr ke miäk bïn ke rɔt gɔɔk aŋuan can ke kë wa looi. Ɛn gut, go gam. Jɔlkï waar kedhie, ku jɔl jäl, jɔl lɔ wun nyanyɔ̈ɔ̈n nyin, ku lueel, kënë nyandun mɛc rɔt thïn abï wëi kɔ̈k cie cath wur en alɛmia. Go wun nya go lɔ nɔŋ kɔ̈k, ku lueel, wɛ̈t cï kɔ̈k kï lɛ̈k, aa kek aya ŋïn cï ka bï wënduɔ̈n bï nɔ̈k. Go lueel, ka cuk piŋ. Aɣɔn nhiaar duur ke waar, ke dhiak kën wɛ̈t ke wulën der bɛ̈n piny ke run. Ku gurkï monydït, ku yɔɔt monydït within, yïn tɔ̈ nya thïn abï la yuic ke cï nya patic. Ku jɔl wën ë jël ye yök wulën ë kë cï ŋadï looi apiŋ, ku lɔ kë cï ŋadï ŋɔɔth, ye kën ka cï miɔ̈l ke ye bï thɔ̈ŋ kɔc. Wën ë bï thuc, bï kɔc gut ë lɔ, kɔc cï. Akën bɛ ya ɣɔ̈k, ku ka cï raan cï bɛ gam ë tïp ë gur, nya ye bï jɔr kën monydït, ku luel ajat këduɔ̈n. Le monydït ë thiɔ̈k lɔ tik döŋ wut tï. So week, yak taking care. Bï ka kuɔn luɔi ke kedhie bïk ciɛt dïny kɔc cï. Piɛŋ ke bï ciɛt dïny kɔc cï. Because ke ka ke kedhie ku lek wëi ke kɔc dïïr alë. Wëi ke kɔc aa ye ka yï kɔc ke pïïr, ka yï kɔc ke cam. Ku lek ke dïïr bï pïïr lɔ riɔ̈ɔ̈k, ke yen ke dɛ̈ riääk. Go thɛm ke bäk ya careful në thiatha dɛ̈ loi rɔt ë köölë, ku duɔ̈kï cä der wëi ke Buɔɔr. We cä ke leec wɔ bɛ ye kööldɛ. Yen, shukran. Ka kai ni ëmën. So, kë ba le leec awën, wɔ kë ban ɛn jam number one, outgoing leadership, ka lɛ ba leec. Because të cïn wëi röt piŋ, ke ŋɛ ye nyiɛɛc jäl, ku yen ka yen ee kë piɛth cït kënë rɔt looi në ye köölë. Then number two, ee raan bɔ̈ nhial në ye köölë. Wɔ nyïïr ke Makuac, ee mony nyanda yen raan bɔ̈ nhial në ye köölë nyin, ee mony nyan Diamond. So, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ku ayuku yök, ee cï paan ë Biɔ̈ŋ, ee cï mer, ku lɔi ke ye raan nɔŋ kë bï kuɔny baai, because leadership acie yiëë raan cïn kë bï luɔi baai. So, ɛn cï piɔ̈u miɛt arëët, Atɔŋ Kuɔl Manyaŋ ka cï ja tïŋ tëdï. Ee nyic ɛn ɣɔn an ye kë thiin, dhaman den ɣɔn ka yen wënden ë cɔl Mayen. I think acïn bï aluɔi recognize ëmɛn. Däŋ number two ya däŋ, ee tik të yen we cath we ye mɛ̈ɛ̈th, ku lɔ ku yɔ̈k röt ke naŋ kë piɛth kuɔny kë baai. So, my childhood friend Arany Ayor aca tïŋ nhial tëtï, an cï piɔ̈u miɛt arëët arac bär tɛ̈n. Däŋ number two, ɣɔn, kërac kër ben an jam, because këda cï bï lɔ tueŋ arëët can jam. Dhamanda ye jäl ka gïp ka buk ke gam në ye köölë. Raan number one du cɔɔl ee outgoing leadership. Raan bï jït de bï gam, ee Nhial Bol Adiɛɛr. Nhial ba yan akɔ̈u, ba bɛ̈n tueŋ. Number two, ee incoming leadership. Chairman. Jam a jam kuɔt ba tueŋ. Number three, guest of honor. Okay. Ee yen. Okay. Bï gam en të bï en. Guest of honor, luel bï gift bï gam të bï na lɔ nyïïr ke Makuac. Shukran. An mony nyan Makuac ya. Nyan Makuac. Nyan Atëët. Leadership. Deputy incoming leadership. Bɛ̈ny Atɔŋ, Atɔŋ Kuɔl Manyaŋ, ca muɔ̈ɔ̈th, wa tɔ̈u jɔŋ kut. Cïman cï bɛ̈n kedhie. Wek bäny ke röt thiëëc ke Biɔ̈ŋ. Ɛn ee kënë cɔɔl, raan cɔk bɔ̈ kek ë tïc, Gäu Jɔk. Ca yöök wäär, të ŋö ya wɔ bï lɔ guɔl ëlan, wɔ bï lɔ. Ɣɛn ke bɛ̈ny, nɔn aca muɔ̈ɔ̈th, kɔc cä kënë yen. Yïn bɛ̈ny Matiɔp, occasion ë cï thök wën thɛɛr, ke cï thaa 3, adï cï gäk wën ë kɔcku, acie ye kënë. Yïn ke raan lui, ku lui yen, ku bɛ rɔt gääu, ke ye nɔŋ bɛ̈ny. Yïn ë bɛ̈ny Matiɔp, bɛ̈ny bï bɛ̈n Matiɔp cök. Them, ka bɛ̈n. Na cï Maulana na cï bɛ̈n, ke cɔk piŋ yïn. Because ke kɔc ke kedhie, rem thiinë, akɔɔr bï dïr. Ayak tïŋ ëmënë, kɔc ë bɛ̈n ë tëtï, ku le raan ë thip raan ëbɛ̈n ë rɔt jɔɔr. Ee occasion ë miɛt piɔ̈u. Ana cï kɔc kuɛ̈ɛ̈ŋ, ke kɔc dïr, wala ba lɛ̈k yic dak. Ka däman anɔŋ kɔc cä ke tɛɛm piɔ̈ɔ̈th wei. Anɔŋ kɔc cä ke tɛɛm piɔ̈ɔ̈th wei manë. Bï raan a lɔ lueel, "Wallahi, I wasted my time." Ku lɔ tëdïït nhial. Yen time ë ka. Time. Mɔk apiɛth. Na nɔŋ occasion bɛ̈r ke bɛ looi, ku ye time ka ke considered. Aluɛl ka bï a thaa 3, ku luɛl ka bï a thaa 3. Dɔk luɛl ka bï a thaa 10. Ku cï bɛ̈n wën a gäu jɔk. Ku cï thaa 11. Ku ŋot cï manë. Kɔc kɔ̈k acï yïn invited. Yɔŋ yïn bɛ̈n cï cït thaa 4. Ku ka luel yï bɛ̈ny, or ba ya bɛ̈ny. Kɔc yï ke jal tɛ̈ rɛ̈ɛ̈rkë, bï kënë yïn, kënë cï piɛth. So, I next time, ba aspiring, an bï ya bɛ̈ny youth, bï yïn dɔc bɛ̈n. Acïn luɛl kek aa, yïn Matiɔp, bäny ka, yïn ya tïŋ wɛl ë cieŋ keek, ca nɔm thiëër ë kën nɔm thiëër, ke thïn tek. Bɛ̈n, kën këda kën nɔm thiëër ë raan. Kë piɛth ë, tiŋdu acïn kë bï ya lɛɛl ë guöp. Cän en kën aa kɛ̈ɛ̈c ë. Raan ëbɛ̈n amit, amit nyin. But yïn, tim lɔŋdu. Wek cä ke leec rin ke diäŋdït. Honorable Minister, Tong Kuol Manyang, please come and give your remarks. Thank you. Ë kööl inauguration wën ë youth cï lueel. Ku raan jäl en ë Nhial Mayen Akäu, ë baŋ de cï looi, run ke kerou acï ke thöl. Run ken ke kerou, anɔŋ ka cï ke looi, anɔŋ ka cï ke tap ke looi, ku akën ke looi. Ku anɔŋ ka cï nuan ya. Bɛ̈nydït, yen ë Matiɔp Majak Kuɔt, ku jɔl a incoming chair lady ya Biɔŋ women, I think girls, tënë Juba, Yär Deŋ aya, can acä bï wan cï en ë bɛ̈ny ë puɔ̈th wën kueet yic. So keek. So the incoming leadership abɛ̈n. Ku abï bɛ bï dɔm thok të wäär cïn ye wan thïn. Ka ke cï ke juiir wäär, ke ka ben ke ke bɛ bï luui thïn, ku bï ke la tueŋ agut bï ke bäny bɛ gam. Lakin bäny acïn bäny koor, yen ka ka ba lɛ bäny bɔ̈ thïn. Acän ë tiɛŋ ɛn maktamduön ke yïn week. Kueŋ ë looi në cïman yen ë looi maktab yic. Yï stamps aake gam, constitution ë gam ënhiɛ. Agut yï checkbook aca tïŋ. Ku jël a kɔ̈k wek ë käk maktab nyuɔɔth ke maktab. So duɔ̈nkë bï dhɔ̈l yic, whether ye maktab ë youth, ye maktab ë community, ye maktab ë akuma, maktab adhöŋ ëbɛ̈n. Ku acïn bäny koor. So akɔɔr bäk lööm ke serious. Kë jäl kuc, ca piŋ në wën nɔŋ pinyduön. Lakin kë lëu ba dek ke luɛɛl, maktab juëc, ai tɔ̈ ke maktab ke briefcase, aka wën yen ke lui bas na nɔŋ kë thany, kë thany. Ku acïn maktab juëc cï ke looi. So apiɛth acän naŋ kë piny. Na kën kë pinyduön guɔ looi, ka piɛth ya, na nɔŋ të lëu kë juur të koor. Ke wek kë juur, cän acie wëu juëc arëët. Ku kiɛn ë lueel ya, maktab ë muhim. Acän na nɔŋ kɔc kɔɔr week, ye munazama kɔɔr bï we kony, ye kɔc bɔ̈ tɔŋ wek ku yïk we nɔŋ maktab bï cak bɛ ya zingi, ku we lëu bï ke riëëu. Ku acie wek Biɔŋ youth ke luɛɛl ke we pɛ̈i, ee kë luɛɛl in general tɔŋ maktab wën ke youth. Cän bï maktab bï ke ya lööm ke serious. Ku acakë piŋ wën ë kuiŋ yic, ai luel a ŋadï. Gɛm cï ŋöt gam wën ë kuiŋduön yic, lɔŋ development allegiance acakë pledge wën. So, na lakë tueŋ, ke siasa, bäk röt abstain ë siasa yic. Bäk ya focus ë käkuɔn ke shabab. Bï ya development ya ke luɔ̈i. Bï ya ke wën bï ke mat yen bäk ke luɔ̈i. Ye nhiëër röt yen bäk ke luɔ̈i. Kënë yen ke kë lëu ba thɔ̈n kɔc kënë cï bɛ̈n. Ku dɛ̈ŋ luɛɛl ya, anɔŋ ka cak ke piŋ tënë. Ɛn cï piɔ̈u miɛt, cän daai në cän daai käk youth. Ɛn cï nyïïr acak ke tïŋ wën ke cï ya involve. Ku kënë ë töŋ ka piɛth loi röt, youth leadership ë ke looi. Acän kë an ë lueel ya, diäär abɔ̈ nhial. Acuku tïŋ agut cä akuma, yen akuma tään thïn, yen akuma General Salva Kiir Mayardit, yen president da. Anɔŋ position dïr ke cie ke muk thɛɛr, thɛɛr de diäär, ai ke tïŋ ke dïr arëët. Acä guɔ tïŋ vice president atɔ̈ ke rou manë. Her Excellency Rebecca Nyandeng atɔ̈, ku Her Excellency Josephine Lago atɔ̈. Thank Right Honorable Speaker, yen ë Nun Kumba atɔ̈ ke ye tik. Yï Angelina, Honorable Angelina, Defense mu, Interior mu. Ku jɔl a diäär juëc kɔ̈k. Ë kënë, aye nyuɔɔth të leer paanda thïn. An cï rɔt bɛ lueel, an tɔ̈ kɔc wën thii diäär wën piɛc bɛ̈n nhial yiic. Ku kë an kënë lueel, anɔŋ yï looi kɔ̈k cï ke ya looi bɛ̈n diäär, ayuku tïŋ ke cï ya pilot. Diäär juëc abɛ̈n ke lawyers, diäär kɔ̈k atɔ̈ foreign affairs, ku jɔl a ɣɔn juëc kɔ̈k. Kë an kënë nyïï lueel arëët, ku acäk ke bɛ̈i nhial në bäny yic, ë that paandɛn acän bï lɔ tueŋ, ë muhim arëët acän buku nyïïrkuɔ, buk ke cɔl lɔ thukul yiic. Buk nyïïrkuɔ, buk ke a encourage buku kuën. Ku anhiaar Salatin atɔ̈ tënë, na ŋɛɛr yï Sultan, deputy, yen ye deputy paramount chief, Sultan Anɔn Akɔl, atɔ̈ tënë. So gɔl tëtï, baai abï bɛ̈n tënë, apiɛth buk nyïïrkuɔ, buk kek a encourage. Acän anɔŋ ka juëc kɔ̈k, yï piëëc ye ke dhiɛɛk. Ku na kën ke piëëc, ë ka dɛ̈ɛ̈k ke tëthiinë. So en ke kë lëu ba lueel lɔŋ wën, ë piëëc lëu ba lueel. Ku wɔ diäär ë thaŋdɛ, bänyda, kë nyiɛɛi diäär ku röör, aa riëëu keek ë South Sudan. Lakin anɔŋ kɔc kɔ̈k ë week, aa diäär aake tïŋ ë nyin kɔ̈k. Bï tik bï jam, cï man ë jam ɛn, abuk rɔt lɔ ke looi tɛ̈n, ye wël cï cä kɔɔr ba ke piŋ ka yeŋö? Bï tik bɛ̈n ku acä ke lueel yen ë guest of honor, ka nɔŋ kɔc kɔ̈k rɛ̈ɛ̈r. Acï an, an ya tɔŋ, an cï kɔɔr bï kɔc rɔt jɔɔr, lakin position cä ke ye raan, en ka yakë riëëu. So, acä kɔɔr arëët acän bäk röt jɔɔr, lakin yakë nyuɔɔth ë tɔŋ raan ëbɛ̈n. Ee kënë ee muhim. Ee kë lëu ba lueel ee kënë. Kënë time ni ai lueel, ku acä bï bɛ repeat arëët. Cän piny nɔm ëbɛ̈n ɣɔn cän ke lɔ thïn. An cï daai occasion juëc ke looi lë. Ku acïn occasion ya ke tïŋ ke gääu cï ke looi South Sudan. Occasion ai lɔ thɛɛk ke diäk, thɛɛk ke ŋuan. Ku këdɛn ai gɔl miäkdu abï piny cuɔl. Kɔc juëc tɔ̈ wai tënë, cuku tïŋ yï Professor Ajoy atɔ̈ tënë, ku SG, yen Abdun Agäu atɔ̈ tënë, ku jɔl a yï Professor Mayɔm, ku kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n kɔ̈k ya atɔ̈ tënë. Tɛ̈dä acie kɔɔr bï ke rëër a long time, ku ai piɔ̈u naŋ, bï naŋ ka piɛth bï ke bï lɛ̈k week. Lakin ai bï jäl ke cïn kë luelkë. So kënë thaŋ dɛ̈ŋ ku nɔŋ dɛ̈ŋ bɛ̈r kë looi, ke yakë them acan bäkë time bï ya use apiɛth acan na ye miɔɔk ku be raan la bɛ̈n ler cɔɔl, ke ka nhiaar ya ba bɛ̈n ku ba bï mat kenë week. Ku time piny nɔm aye luel ake wëu, can time ka yï use bïn wëu looi. Lakin wëu acï lëu bï time acï lëu bï ke looi. Cï man zaman ë cï tïk acï be lɔ ciëën. Ku zaman ku ca tëëk kööl ka nɔŋ kɔ̈k kun kɔ̈k juëc kɔ̈k dhɛr ke la looi. So kënë time akɔɔr bï ku tïŋ. Agut bɛ̈i cï piëëc ku lɔ ke tïŋ, ku tïŋ të ye ke tɛ̈ time. Ë ka tïŋ alë, na yök raan abä tënë thaa 2, ka tïŋ ë 2:00 raan ëbɛ̈n. Na luɔk ke thaa 1, ke raan alɔ thaŋë. Na bï paanda lɔ tueŋ, ku acie shabab ë pɛ̈i lɛ̈k ke yen. Lazim bï këde time, time alɔ kenë development, time alɔ kenë ka kɔɔr bï ke looi ka bï baai bï ke waar. So kënë akɔɔr bï ku tïŋ, ku aya tïŋ ke ku looi ke nyicku. Tɛ̈n kɔc wën tɔ̈ maktab yiic lui ke nïïm munazamat, aya tïŋ aluäk ke thaa 9 aye lɔ, lakin aye ka kuɔn looi kek, ke time acï looi. Yeŋö ke yen cie raan ë bɛ cou tëde luɔi lon UN ke luel ake gääu. Acie rɔt ë looi. Lakin ɣön cït kakë, ke kɔc acï bɔ̈ thïn. So message kaar ba lueel tɔŋ youth, ë bäk ya change makers. Bäk ya change makers. Bäk ya action oriented. Bäk ya purpose driven. Bäk ya visionary. I know, kian kënë lueel, anɔŋ example tɛ̈dë, anɔŋ Ibrahim Traore, ayï tɛ̈dë, ayï kɔc juëc wei woi. Ku anɔŋ ka juëc looi ke paanden, ke President Burkina Faso. Min 2022 agut cï man, aa run ke diäk. Lakin anɔŋ ka juëc cï ke waar paanden. Tɛ̈dë kɔc juëc ke wei kuany ë cök. Anɔŋ yï first tomato processing plant acï looi. The second cotton factory ë looi, këdïïtë. A looi këdäŋ man airport wën lëbï kɔc aa jɔɔr kë cït 1 million ruɔ̈n ben kɔc aa lɔ airport a looi kë. Yï pan akïm dït West Africa. Ë ka juëc kë, aa ka looi röt paanden looi keek, kënë kɔckë. Ku kian example ë lueel ë youth ya. Tɛ̈dë, kɔc juëc week, wek kën lɔ ë level. Ku South Sudan, wäär dɔm wɔ baai, kë tɔ̈ wɔ piɔ̈ɔ̈th, ë bï paanda bï yiɛ̈n ya, en ke kë tɔ̈ wɔ piɔ̈ɔ̈th. Lakin wɔ kën lɔ tënë, ku anɔŋ ka juëc wɔ pɛ̈n lɔ tënë ku anyicku. Anɔŋ yï tɔŋ tɔŋ, aa kɔc pɛ̈n lɔ tënë. Anɔŋ yï conflicts kɛm kuɔn ë community, aa wɔ laar tënë. Anɔŋ ya Bor, ë tɔ̈ kɔ̈k cɔk kɔc ŋɔ̈ŋ aya, ku kɔ̈k juëc kɔ̈k. Lakin kë lëu ba lueel, na cï cak aa Ibrahim Traore, ku cï cak aa bɛ̈ny ë baai, ë ka nɔŋ kë lëu bï ŋɛk ye tëde rëër en thïn. Cak aa Sultan baai tï, ka nɔŋ kë lëu bï waar ke ye Sultan. Yïn lawyer tëdun tɔ̈ yïn thïn, ka nɔŋ kë lëu ba waar. Të kɛn ya tɔŋ të tään thïn, ka nɔŋ kë lëu ba waar. Paanda ë riääk. Ë bɛ̈n lɔŋ economy ya. An tɔ̈ në wazir trade and industry acäkë piŋ. Ku ka juëc aya ke tïŋ ku anyɛc keek. Mïth ëbɛ̈n acïn kë ku produce, këriëëc ëbɛ̈n ale bɛ̈i bï. Ë cak aa fruits aa ke la bɛ̈i bï, ku tiɔp atɔ̈ kenë wɔ, ku pïu atɔ̈, ku akɔ̈l atɔ̈. Ayok ke la bɛ̈i bï. Këriëëc ëbɛ̈n, abï kë gäk abɔ̈ bï, acïn kë wën yeku jäl looi, ku acie däk cï ku lëu luɔi. Ku en ke kë loi rɔt kënë. So akɔɔr wɔk ëbɛ̈n bï ŋɛk këden lëu luɔi, lëu ŋɛk kë looi në luɔi, cï man yen ee ke rɛ̈dït yic, en ke kë ben paanda lɔ tueŋ. Ku kënë, apiɛth bï ku lööm ke ye serious, acan bï ŋɛk bï luui në lon cï yen en. So na loi ku ya ka bï naŋ ka waar röt. Lakin acï lëu bï rɔt looi ya të ŋoot baŋ dït shabab, can shabab ka ye majority ajuëc arëët. Shabab yen ke backbone society. Shabab yen ke riɛɛr baai, yen ke baai la tueŋ. Lakin shabab da, ku ye kɔc juëc ke man ka tɔ̈ baai ku ya kën cï kuën. Na ye ka juëc tɔ̈ të kɔc aa cool ë tim cök ke luel aa wer ajël puɔl, ku raan acï gör bï luui. Ku wɔ cï lɔ tueŋ. Wer acï rac, wek kɔc pol wer. Lakin alëu bï jäl aa tääu thëëi. Wer alëu bï jäl aa tääu weekend. Ku acï lëu bï aa puɔl miäkduur ku cï thëëi. Tɛ̈dë kɔc juëc ke wek tënë aa kɔc cï piëëi. Tɛ̈dë lui man anɔŋ careers. Lakin anɔŋ kɔc kɔ̈k cä ke waan ciëën. Tɛ̈dë akɔɔr bäk keek bɛ̈i nhial ya ku bï kek aa jam. bï ke ya looi. Na yeku röt maan ë lueel nhial yï social media, wɔ lɛ̈ɛ̈t kɔc, wɔ loi propaganda, yï ka cie yïth akëmke. Ku bï just bï kɔc röt maan, ke ka cïn kë leer paanda tueŋ, ku wɔ dhiɛc, ku wɔ tɔ̈u ya. So, kënë, yen ka jam ɛn arëët akɔɔr buk röt nhiaar, ku nhiëër ye gɔl ënɔ, shabab ë Biɔŋ kïn abï röt nhiaar, bɛ̈ɛ̈rkï rɔt nhiaar wën kɔc, shabab ë Baidït. Ber bɛ bɛ̈n ke ya thɔ̈ɔ̈c, ku bɛ̈ɛ̈rkï mat wën ë Gɔ̈k, abäkï bɛ lɔ mat wën yï Twic East ku yï Duk. Abï lɔ counties kɔ̈k yï Greater Akobo, yï Greater Fangak. Yen ke Jɔŋlei kënë. Na cï Jɔŋlei rɔt nhiaar, ke state kɔ̈k ya bɛ röt nhiaar ya. Na cï ke röt nhiaar, yen ke yï administrative area, ke South Sudan ë rɔt nhiaar. So akɔɔr buk gɔl në röt kuɔ, në ka yok ke looi, bï ya ka wën leer paanda nhial. Dun ku käŋ ë looi, ka wën dhuk wɔ piny. Ku we shabab, ë kënë lɔ tueŋ, ee pïïrduön ë kënë. Ku të cï döŋ tueŋ, bäk baai, bäk cie cieŋ apiɛth, ë ke paanduön ë kërac kë. Na yök politicians ya, ke kɔc mɛr week, kɔc cï we leek, wën bï paanduön bï la tueŋ. Ku we duɔ̈nkï kɔ̈ɔ̈c siasin yïn ya cök, luɔikë, kë yakë tïŋ kë bï baai la tueŋ. Yakë siasin wën yakë tïŋ. Ë ke diɛɛr miäkul, kɔc diɛɛr thukul kuɔn, kɔc diɛɛr pan akïm kuɔn, kɔc diɛɛr cän lɔ duɔ̈n tueŋ, kɔc diɛɛr mɛnduɔn, ke kɔc yakë kuany cök. Ë cak bɛ ya raan cie Jiëëŋ, ku ye raan tëdäŋ, ku ye South Sudanese, ku akɔɔr bï baai lɔ tueŋ, ke yen kuanykï cök raanë. Ë cak bɛ ya wën moor, wala wulën, wala moor. Ku ye kär ke wën yï tïŋ, ka cï le tueŋ yen ë looi, ë ka cï kuany cök. So yen ke kë thɔn wek apiɛth, bäk ka wën bï we ya la tueŋ, bäk ya looi. Ku bäk thukul kuɔn, wek kɔc wën ŋoot ke we kën thök, bäk dhiɛc ke thɔl keek. So ɛn jamdiɛ̈ cï bï dïr, ë can ba lueel, lɔŋ business, akɔɔr buku them. Caŋ ɛn naŋ këden däŋ ye looi, ku wɔ bï luui can bï paanda bï lɔ tueŋ. Ye ŋɛc cin them raan kën kuën, ke them kë lëu në luɔi. Kënë ë muhim acan buku paanda, buku ye tueŋ. Anë cï lïnhdiɛ̈ looi ke nyon anɔm raan cï jäl ku raan tɔ̈. Kën bɛ tïŋ, protocol ë cï kueen wën, cï MC Manyaŋ Makuei ë cï kueen detail. Ke kɔɔr ba kek nyuɔ̈th wek ënë, a bɛ̈ny ke payam. Kënë, bɛ̈ny Acäŋ Ajɔc Cau yen ka muk röt dhik ë jäl ënë Juba. Gäräŋ Makuany Bol yen ka muk röt dhik ke Makuac ënë piny de Juba. Awɔ diäk anɔŋ representatives ke Makuac, ka nyidi cï bɛ̈n ënë, ku kɛ̈n ke ŋic tïŋ de ke we cuk ke loor. Anɔŋ raan thiin Kolnyaŋ ë cï bɛ̈n, ke ye representative, ku kɛ̈n tïŋ ya ke yïn ca loor. Yen ke tɔ̈ dak ke kënë. Ke can cï dhaman lɔ, wɔ ye röt jal looi cï ke cam cuïn leth, aye jal lɔ ke 1 minute, ke 2 minutes, 2 minutes. 2 minutes acïn kë yï lueel. So raan ban gɔl, aba gɔl Acäŋ Ajɔ, ku wɛ̈ɛ̈r tuŋden alɛɛc bï lueel ni dhaman kë lɔ nhial, ke wɔ cï nuth ke kɔ̈th, ŋɛ bɔ̈ nyindec, ku bï ŋɛ bï jam, ke dhaman ka. Bäny ke nyïïr, ke paan Bor cï bɛ̈n ëköölë. Good evening. Acïn këdït bï lueel, cï aluɔŋ acï lueel, wɔ cït ka cam cuïn leth. Lakin buk lueel ë wɛ̈ɛ̈r nhiaar tɛ̈n pɛc. Ke ben ë jam thïn, ë maktam cï bɛ̈n, yen ë ka thon. So, my brother, oh, shukran. Yeah. Raan nhial yen alöm bäny, ku raan jäl lai kɔc cɛɛn yuɔɔk ke wäär yic ke Juba tënë, wɔ mïth ke paan Athɔ̈ɔ̈c, wɔ nyic röt wedhie, Nhialic Mayen, ku jiël a raan bɔ̈ yen ye wäär yic cɔl Matiɔm Ajak, raan kɔn nhial kääc tënë kënë yen yï Jɔŋdai, wɔ ka ye rem ë run ɣɔn, dhamandɛn ɣɔn. So, wɔ ke yɔɔr röt ëtök, wɔ ka ba ya mukthulin ë dhaman kënë. So, kë lë ba lueel yïn Matiɔp, to witness yïn cï bäny Biɔŋ aca löm, ku reality ke lueel ɣɔn tɔ̈ wɔ röt ke ye, Matiɔp ë yuk cɔl mony ater, cï ke nhial cï Kuɔl acie lueel, en ke të nyic ku yen ɣɔn ke wɔ mïth Bor, yï röt. But still, en ke kën acie ben lueel, ë ciɛɛŋ ke rëër. To encourage you, ku buk bänydu buk bï witness, ku nyiɛɛi wën thɛɛr, yïn raan riɛl piɔ̈u, ku yïn raan cï rok cieŋ, ku yïn raan cï muk thuɔl ya ca dɔc muk. So, to encourage you, paan ë Jalle abï dhil kɔc kenë yïn cï man wäär tɔ̈u wɔ wan nhial. Wan nyiɛɛi raan cïn aluŋ Mayɔm, abï dhil kɔc kenë yïn ëyadä, yïn bï paan ë Biɔŋ aba la tueŋ. Kë thiin lë ba lueel on behalf of Jalle, na nɔŋ kë thiin bïn gɔl, we are trying to encourage leadership section, ke yïn buk tiɛŋ 1 million on behalf of the Jalle. Shukran. Garaŋ Makuany Bol, anene muk röt thii ke Makuac ene ka ba yen pursa. Shukran. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Protocol aba jam muɔ̈th ëbɛ̈n. Special recognition anɔŋ Salatin ke paan Biɔŋ. We pan ë diɛ bɛ̈n, nɔŋ nɛ̈r cä, ku kɔ̈k cä, ku mɛlɛn cä, we cä ke muɔ̈ɔ̈th arëët. Ku jël anyïïr ke Diamond cä ke tïŋ cï mony nyanden bï loor në ye köölë. We cä ke muɔ̈ɔ̈th. Ane ke Garaŋ Makuany Bol, Bol Garaŋ, ane ke bɛ̈ny röt thii ke Makuac paan ë Juba. Ku ba ë të kääc ɛn thïn, ane wën Ajɔm ɛn Kuragöl. Ane wën nyan Abiɔŋ, awei pan ë diɛ ɛn mit piɔ̈u arëët, ba kɔ̈ɔ̈c në wenhiim ëmanë. Paan Makuac yen mɔ anɔŋ röt thii ke cï bɛ̈n kenë ɛn, aba ke recognize të tɔ̈ ke thïn. Ake tɔ̈ Col Acie, yen Secretary General, Deputy Secretary General paan Makuac, na kuma muɔi. Col Acie jɔt rɔt bï tïŋ, wɔ nɔŋ Jɔŋ Mac, Jɔŋ Mac Makuei, tɔ̈ tëtï Secretary bita Culture. Atɔ̈ tëtï, wän Maath Col, Kon Anyaŋ ë adë, atɔ̈ tëtï, jɔt ke röt, akɔ̈k paan Makuac ke cï bɛ̈n kenë ɛn bï leadership paan Biɔŋ bï witness ë köölë. Kë ba lueel, ë bɛ̈ny cï lɔ piny yen ka ba leec. Paan cɔl Biɔŋ aca mu, agut cï ba kan piny ke cïn jam, ba witness ë kööl cït kënë. Kënë amiɛr ɛn piɔ̈u arëët, cï pan ë diɛc anyiɛɛi mu, ku ë adë, alor në nɛ̈r man cï ba bɛ̈n ë adë, bï ba tääu në bäny yic, bï paan Biɔŋ bï ba mu. Biɔŋ awär kɔc në ka juëc arëët. Wek mïth ke nyïïr ke Biɔŋ ku nyicku. Thukul cak jäl gɔ̈r ë kɔ̈k ke kɔn ë nyic, nɔŋ en kɔ̈k ke kɔn piööc paan Bor ka ye Biɔŋ. Lëu bï raan de lueel ke lueth, ku kɔn ë cak ke tïŋ tënë aliu Professor Doctor Keny Marar aliu. Anɔŋ yï Ustaz Anan Kuragöl akɔ̈k kɔ̈k ke kɔn piööc paan Bor. Je la majority. Paan Biɔŋ, kam de kën paan Dɛɛr ke Makɔl Cuɛi ke kɔn thukul yeu thïn. Akɔ̈t tɔ̈ paan Dɛɛr wäär ake la Makɔl Cuɛi. Ke kën atɔ̈. Ku ka cï abï subjected të nɔŋ raan de luɛl akɔc ake kën piööc, but kɔ̈k ke cïn majority kën, ke kɔn lɔ thukul ya ke tɔ̈ Biɔŋ ke thïn. Other communities acie exceptional. Kë kaar ba lueel ke yïn nɔɔt ye man të bɛ̈n bäny yic. Bɛ̈ny, cɔl löŋ ca ŋaar yï nɔm. Ba paan Biɔŋ wël la duk, ke paan la duk të wën. Ba ŋoot ke muk löŋ yic. Kë thiin ba lɛ̈k yï tɛ̈ɛ̈n baai, aya ke köl. Raan ë luel acï tiŋde thiaak ɣɔn, ku jɔl cuïn jɔl tɔ̈. Jɔl moc jɔl yɛn cam, ku mïth atɔ̈ piny, nɔŋ mɛnh cï tääc. Ku mɛnh aje yïn go meth, go kro, go ciɛth, go tïŋ. Go mɛnh thiin go cööt, go ë ciɛth ka lɔ wo, ku go moc, go jäl kën aduŋde, go jäl kën cuïn, ku leer ku nyuuc. Ku wɛn meth. Go man meth go lueel, mɛnh dhil lɔ jɔt mɛnh kuc ka tï piny, kë cï wur jɔt tï cie kë nɔŋ ë wëi, cie kë nɔŋ ciɛth ye moc. Kën akaar ba lueel të nɔŋ yïn kën ye bɛ̈ny. Paan ë Biɔŋ ka. Du paan ë Biɔŋ la jäl, lɔ, du la waan ku lɔ jäl wën alath man cï yen ni. Kaar ba lɛ̈k yïn. Cɔk Biɔŋ yen ŋa tueŋ, ku alandhun kum yïn ke yen ee yïn, ke yïn abï jal a can. Kën akaar ba lɛ̈k yïn, piny ë cɔl, leadership du, aba yen 500, ku kënë nyïïr aba yen 500, yen ke pledge paan ë Makuac kënë të nɔŋ leadership Makɔl Cuɛi, ku shukran. Shukran, duɔ̈n bɛ̈ny Acaŋ Ajuɔc Cau, speeches cakë gam, jɔl a Gɛr Makuany Bol. Në kɔc diäŋ ba ke muɔ̈th ë bɛ̈ny Anon Akɔl, an cï jäl piny Bor, bï bɛ̈n, bï wɔ bï tiɛŋ nhial, bï bɛ̈ny jadid, bï bï tääu nhial. Jɔl a bɛ̈ny BCYA, Madiŋ Mayɔm Cuar man cï bɛ̈n, yen ye acting chair, ëkööl yen ke bɛ̈nydiɛ̈ tɔ̈ lany yic man thiɔ̈k, wek cakë loor, wën team cath kenë yïn. Jɔl a bɛ̈ny ke communities kuɔ ke diäk, ku a bɛ̈ny cï bɛ̈n thïn ë man köölë, bɛ̈ny Mathiɔm Ajaŋ Kuɔt, bɛ̈ny Kony Ŋɔŋ Mac tɔ̈ në bɛ̈ny Aŋakuei. Bɛ̈ny Mayɔm Col Yai cï bɛ̈n nhial, ku ke bï jäl nɔŋ de kɔ̈r kɔ̈u. A wɔk aa kɔc ke Baidït, wɔk aa tiën yïn Baidït, yïn bɛ̈ny Anon në Juba. Ë tiit nyinda ënë, ka yuk ke looi Juba, anɔŋ ka thii yuk ke looi Juba 50%, ku ke gɛ̈ɛ̈k ka yuk jar baai. Aman apiɛth en ba tɔ̈ në ba bɛ̈ny cï bɛ̈i ëköölë, ba bï tiɛŋ nhial. Këdiɛ̈n tueŋ, outgoing chair, Nhial Mayen Akau, man yen cï lon piɛth looi runken cï ke nɔ̈ɔ̈c ënë ke rou. Wɔ cï luui apiɛth në run can ke deer, ke cïr pɛ̈i ke thiëër, ka can ke deer, ku wɔ cï luui cooperate apiɛth. Ë luui arëët na cal en wɔ kɔ̈u ke aköl. Ku kën telepun nɔŋ dɛ̈t looi, ku cï kën telepun kuany, ku le bɛ̈n ba ya lɔ tëde ke looi, ka cɔl aciën, ku lueel yï lëudë, ka lɛ ka looi Baidït keek. Anɔŋ project thii kuɔn looi kënë, ka cie liu, acie kɔ̈u döŋ wei. So, bɛ̈ny Nhial, yïn cuk leec, lon ca looi mïth ke Biɔŋ, ku lon ca looi mïth ke Baidït. Në Nhialic bï ya tɔ̈ kenë yïn. Alɛc de rou, bɛ̈ny Mathiɔm Ajaŋ man cï bɛ̈n yen ka looi welcome. Yïn bɛ̈ny Mathiɔm, paan Baidït, yïn ya Baidït, yïn ë nɔŋ maktam muɔ̈k. Acïn kɔ̈kken kɔ̈k ka na kuen census, ku luel census Baidït kɔ̈u, ka Biɔŋ ku Pathuyith, jɔl Aŋakuei. Ke ka ya ke methil ënë. So riɛɛr Biɔŋ, yen ke ya riɛɛr Baidït. So bɛ̈ny Nhial Mayen Akau ë londa cï looi, lɔŋ cï ba döŋ, yïn cï batari aca bɛ löŋ, yïn luɔi encourage në wël lik ke rou. Bɛ̈ny ya bɛ̈ny kɔc ëbɛ̈n, yïn bɛ̈ny Biɔŋ ë man thiɔ̈k cïn yï tääu nyin yic. Ku yïn, yïn bɛ̈ny, yïn bɛ̈ny kɔc ëbɛ̈n, kɔc tɔ̈ Baidït na nɔŋ mashakil bɔ̈ ku bï wundu, ka dhil expect ba looi, ke yïn lääu piɔ̈u, ke yïn ye bɛ̈ny kɔc ëbɛ̈n. Na ye case ŋic bɛ̈n, ba ram ë Baidït, bï Jalle, ka bï Makuac, ka bï Anyidi, ka bï Kolnyaŋ, ke kën aba dhil expect, man adë ke kën case abï looi, ke yïn tɔ̈ piɔ̈u thïn ëbɛ̈n, ba yic ɣɛɛr yïn ba looi. Na cï rɔt lueel ke kënë, yen ka le rin ke Baidït, yen ka le kek bɛ le calë. Wɔ cïn project juëc kuɔn tɔ̈ ënë Juba ya social projects. Project wɔ cie lueel nhial. Lueel nhial cï bɛ̈ny Anon acï lueel. Ka lëu ban ke thii, aba lëu ba juak kɔ̈u. Ɣɔn bï project wɔ, ë bɛ̈ny Anon, yen ke lui meeting awël, yen ke lui chair. Kɔn ai at the inception level. Kën wɔ lɔ bï. Yen ke bï bɛ̈n ku lui chair, ku jɔl kɔc ke cï lɔ në Juba jëk lɔ. Awär cï kɔc jiël lɔ kɔc cin, ka wuur acie bɛ thöŋ, ë naŋ raan cï rɔt dɔc juiir. Ɣɔn wäär cɔl lɔ baŋ Akuei, këde lieu thok. Ë lieu thok, ke ye lɔŋden, yen cï ke kɔ̈u yen ke le looi, ku project from the beginning, ë project Baidït. Ë project Baidït, Aŋakuei ë lɔŋde cï looi, ku Pathuyith ë bɛ̈n, loi lɔŋde. Biɔŋ ëya, alui, ayuku piŋ ke lui ku abï bɛ̈n. Acïn kɔc ë lony dhöl ku bï cök töŋ, ë ku raan cï lɔ cak awär yen toc kuɛɛŋ, ke cak ya kɔ̈k raan tök ke ŋɛk kɔn kuaŋ, ke wu lɔŋ ë bɛ kuaŋ, agut bï wuɔ̈r ëbɛ̈n bï lɔ lɔŋ thïn. So project ku ca bɛ̈n, ke bɛ̈ny jiël, ë files ka cï ke waan abä ke yök. Kɔɔr bä gɔl ë kënë. Kɔɔr bä gɔl ë kënë ku bä encourage, ku bä promote. Ku bï kɔ̈k kɔ̈k bï bɛ tïŋ. Kë ciɛɛŋ akuec ca looi, wek kën ma pakɛn ke tïŋ. Na cï Biɔŋ cï dɔm thok, adek ala thar gëŋ cï tënë. Kɔɔr bï laar thok, na cï laar ku lɔ ku dɔm akuac thok, yen ka lëu rɔt alam thiëëc cï röt bä dïïr lɔŋ tök. Ku cɔl lɔŋ tök cɔl lɔ göŋöŋ ku luel cï dhiëër bï cam. Can cï dhiëër cï buɔ bï cam, ke buk röt mar thïn ëbɛ̈n, buɔ lam thiënda buk dïïl. Yen ka ben reason ë looi kënë, yen ka ben a successful. Ku na ye raan tök ë looi yen, ka la gëŋ ciëën ë tï, ku dhiac dhiëër ke buɔ lam thiëëc. So kënë athɔ̈n yïn, cie project run tök, cie project run ke rou, cie project run ke diäk, abï dhaman abï jɔr. So kënë apiɛth thïn, bïn lɔ thïn bä tëthiindun bä juak, bä juak, aba röt thii ke ka ber nyïn bɛ juëc kɔŋ ŋuɛ̈n kuɔ. Kɔŋ ŋuɛ̈n kuɔ adöŋ kënë löŋ, riɛɛr ë këda. So yen ke ya ɣoi. Kënë unity, wäär bï wɔ maktam Baidït ë cu lueel ke mɛt. Buk mat, na cuk kɔn mat ke wɔ ë Baidït tënë, ke wɔ la mat wan ë Jalle, ku lok mat wan ë Makuac, ku mɛt Wanyidi, ku mɛt wɔ ë county, ku la mat wan ë kɔ̈k kɔ̈k. Kënë mɛt yen ka lui wɔ thïn, wan Manyaŋ Makuei, jɔl a executive cien cï bɛ̈n. Ku dɛɛr ke mɛt yïk ya ŋö? Ku dɛɛr ke mɛt ë cien acu bɛ̈n cï man ke wɔ loi këda ke wɔ ë Baidït. Në can ë tïŋ en, en kën nyïïr ke Pathuyith akɛn ke tïŋ. Kën nyïïr Aŋakuɛɛth akɛn ke tïŋ. Ke invitation cï yen ke, ku ka kën ke lɔ honored, ka kën ke invited ke yeŋö? Ë ka ke cï loi ke unity dɛn wäär yuku lueel ke ciɛɛl. Ë cu lueel na nɔŋ nyandɛn thiak, ma ke wɔ lɔ bɛ̈n wɔ cɔl ke, ku anɔŋ raan nɔŋ kë looi, ka bï jäl lueel ka nɔŋ kë looi ku lɔ raan dɛ̈. Anɔŋ raan thiin keny, keny Pathuyith, keny Biɔŋ, keny Aŋakuei, ma ke we lɛ̈k maktam Baidït. Wala buk la diɛt wɔ kën dhiɔp. Ajiël naŋ raan riɛr, au raan nɔŋ kë cie dam piny ka dɔ̈ŋ, ku lɔ kɔɔkë. Ke ka ya ku dɛɛr, ye ke luel ka ya ka ke mɛt ë kakë. Na ye ŋɛk këde looi, ku looi ŋɛk këde ëtök, ke mɛt ë yï riɛɛr. Wɔ cï mɛt acuk gɔl, ku ya ŋɔ̈ɔ̈th na ca bɛ̈n, ku nɔŋ ka projects yï kun looi ke, ke kakë abuk ke ya looi. Ɛn an cï jam arëët, ku dhaman ë lɔ, rin cä ɛn ka luŋ Mayɔm Niɔp, ɛn ka muk thii ke Baidït ënë, piny de Juba. Në Nhialic bï ya tɔ̈ kenë yïn, ku abï dhiɛc ku wɔ yɔ̈ɔ̈k, ku yïn buk brief ka juëc ke Baidït looi keek. Ku shukran. Yïn cu leec arëët, bɛ̈ny Aluɔŋ, ke kë cï dhamanda lɔ, ke yen man thiɔ̈k, wɔ nɔŋ kɔc cï nyan BCYA cie keny, wɔ bï jäl lɔ yen ye lɔŋ tɔ̈ ke ril arëëtic. Ke yen wek kɔckuɔ, kɔc ka yuk ke woi ke mïthkuɔ kedhie, ku ka cï wɔ lë buk lueel ŋɛk ka bï ya wel ku ŋɛk ka bï ya cän. Wɔ cï wërëk ka cuk ke dol yiic bï naŋ number 1 ku number 2, keek aa kuany, ku raan wën bï bɛ̈n tueŋ man thiɔ̈k, bï kɔn jam tueŋ aa wel, ee Elijah Manyɔk Jɔk. Yen ke number 1 kuany. So, Doctor Thon Agɔk, after that, ka buk ke mat yiic kedhie cï man bäny ke payam nhial, agokï thiɔ̈k, bï ke wëlken bï ke tääu. Aa raan Aŋakuɛɛth. Wan jël cath wan ë team Elijah Manyɔk Jɔk. Yen ka cath kenë ɛn. Ku acie cath abac, yen ka kuath en, ɛn ke deputy de. Protocol atɔ̈ tëde, në kë cïn dhaman lɔ, kɛn cï kɔc bï bɛ kueen në thöi keni. En nyin ëmanë ke ɛn bï jam diɛ bä gɔl. Can team da acuk bï bɛ lɛ̈k week, can acïn zaman kek aka tɔ̈ në wakɔ̈th cä ke tïŋ. Raan ban jam diɛ gɔl, ee bɛ̈ny Nhial Mayen, man en kɛn bäny piny në ëköölë. Yïn bɛ̈ny Nhial, duɔ̈n kɔ̈u la gɛi. Akɔɔr bä ŋot yïn kääc wä Matiɔp. Ku ŋot yïn looi lon wäär en yï looi. Anyiɛɛi piɛth, ɛn wäär wɔ ke lui tök, ku yïn ee lon piɛth yï looi paan Baidït. So nhiaar, wä liɛm täŋ yïn bä ŋot ke yïn gɛi wën ë lon. Matiɔp Ajak, ke ye raan bɔ̈ në yeköölë cï thööc lööm, ke bä thɔ̈n yïn, ë bä dhamandu bä yiɛ̈n paan ë Biɔŋ. Anɛŋ kë loi kɔ̈u, ke yïn bï dɔc aa bɛ̈n. Yïn ëya, apiɛth yïn Matiɔp, bä bɛ̈ny cï yen alath cɔl Nhial Mayen. Ba ŋot ke riëëu en ye bɛ̈nydun yïn en lath. Na lɔ nhial, lɔ juöör piny, aba cï tïŋ ke bɛ̈ny, ke yen ke cieŋ rac, yen ke bï bɛ̈i, ke paan ë Biɔŋ, ande ka cï cath apiɛth. Lakin can ba cath apiɛth, ee ka kɔɔr ba ke we yiic mar, ku ba ke lon tök, ba ke looi. Kënë akaar ba thɔ̈n week wedhie, ke we ye kɔc cï bɛ̈n në thöc në ëköölë, aku cï bɛ̈ny ë nyïïr, kënë athɔ̈n week. Wɛ̈t töŋ ban jam thïn, acie luŋ Mayɔm acï lueel në ëköölë, project në ɣööc ë kërë baidït. Ë kërë baidït, ake ŋɛk alui yetök, Aŋakuei alui yetök, Biɔŋ alui yetök, ku Pathïth alui yetök. Lakin project ë këda wodhie. Cï man de cïn e lueel, ë gɔl rɔt në Royal Garden ɣɔn, rum mec arëët, yen ke gɔl de rɔt, käŋ bäny ke röt thiik ë baidït, ku jɔl wɔ cɔɔl, ku cɔl Salatin. So yen project originally ë kërë baidït. Yen we cä ke leec, we kɔɔth ye cï wɔ jɔ kuny. Wɔ ye ke bɛ cɔɔl ke wɔ ye guests, ku kaar ba lɛ̈k we, we ye baai, yak wɔ jɔ cɔɔl ke wɔ ye candidates. Duɔ̈k wɔ bɛ cɔɔl wɔ ye guests. We cï ya fair enough, can bɔ̈ wɔ jɔ kuny. Wɔ cï number one acuk kuany. Acie number one ë jam, ee number one ë team bï bäny jɔt. Kɔ̈k bɛ̈ny abuk jɔt. Kë kaar ba lueel ke, ke we mïth ke baidït. Ɛn ë mɛnhduɔn. Wäär kɛ̈c wɔɔk, wɔk ke kääc parties, party cɔl BA, yen tɔ̈ wɔk Alira Aciëk, ku Manyɔk, ë tɔ̈ kenë kɔc ke PRM. Wɔ cï wɔ ye bɛ man ë yeköölë, buk ya kɔc pat tëtök, ë ke cɔl dɔ̈ɔ̈r, yen ke yuk lɛ̈k paan ë Bor, an ë wɔ kɔc dɔ̈ɔ̈r. Në yeköölë, cath ɛn kenë mɛnh baidït, ka ya lok kɔc baidït yen ke thunyduɔn ke tään thïn. Duɔ̈kkë lueel ye thuny koor, paan ë Jalle, ë tiit bäny në thuny deputy, yen ke tɔ̈ kenë Bɛ̈rɛ Manyiël Manyɔk. Bɛ̈rɛ Manyɔk Manyiël, yen ke muk ke yen ke deputy. A wäär ka cä kur acï jɔt. Anyidi, atiit ë thuny Madiŋ Mayɔm. Makuac, ë tiit ë thuny Wala Guduɔŋ. So kë koor, yen ka yen këdït tiit. So paan baidït, anɛŋ këdït duɔ̈n kaarkä, ke ka bï jäl bɛ̈n këdiɛ̈n ë cök, ku kë man thiinë, yen ka kɔn a thuny duɔ̈n kënë. Kë ba lɛ̈k wek ke, Ater ŋɛ loi party de, loi endorsement Manyɔk. Ku thuny ë kɔɔr kɔc ke diäk. Kɔɔr Manyaŋ Ayor, ku kɔɔr Aŋöŋ Magɔt, ku jɔl a Elijah Manyɔk. Acä Ater acï lueel raan tök alɔ. Yen ka cïn Elijah Manyɔk, yen ka cïn endorse ëköölë. Akaar ba lɛ̈k we adë we mïth ke baidït. Raan cɔl Jaŋ Yuɛl ë wɛ̈ɛ̈t tueŋ. Acï wɛ̈ɛ̈t tueŋ, aya lueel acïn mɛnh baidït, ber wɔ tïr wɔ yen. Anɛ raan ë piɔ̈u bäny, ke wɔ cï be tïr pan baidït, ala wɔ yen jam, ku le wɔ kɛ̈ɛ̈k, jal ka pɔl cï man can ŋɔ̈ɔ̈r tueŋ, ku bï cieŋdan baidït bï dhiɛc tëde. Wɔ ku lok jäl ënë, ka cie cuk party, ke looi acie cuk dhɔ̈l. Wɔ naŋ ajuɛɛr ë lɔ̈ɔ̈r ë Manyɔk acït wɔ thïn. Ku ayuku nhiaar ku ya piŋ wël, ye ke lueel. Na man ben wɔ jäl, ke wël ë muk keek, raan naŋ kë kɔɔr ë dhamanë, acie rëër cök yiic, yen ka yen wɔ tɔ̈ wɔ cak, ku yen ka yen wɔ bɛ̈n wɔ cï gääu. So wël ë muk ke, na yuku bɛ̈n wɔ cï gääu, ke yuku woi, ke bï wɔ ca tiɛm, yen ka yuku looi. Ku na ca ye wɔ yen bäny miäk, ke wɔ bï ya rëër agut cï thök ë jam. We ca ke leec, bɛ̈nydiɛ̈ ke ba yen jam man, can wɔ cï cïn zaman, Elijah Manyɔk ka wïc bɛ biɔ̈ɔ̈ŋ. Ku kɔ̈th ke cï ke cɔɔl ëköölë, guests kedhie, protocol atɔ̈ tëde. Ku aŋuɛ̈n kuɔn cï bɛ̈n baai, ŋɛɛr Sultan Anɔn Akɔl keek, we ca ke muɔ̈th arëët. Ën cï bɛ jam ka ke thiɛɛk, can ka juëc acä Jaŋ Yuɛl acä ke lueel. Anhiaar kënë cän bɛ̈n number one, ku bɛ̈n number one kuany, aya lëu ba jäl a tɔ̈ kɛn number one. Go ya raan kɛn tuc piny, ënë nhial mɛɛn, raan diɛn cäŋ, raan lom thuc, ënë Matiɔp Ajak, raan diɛn cäŋ aya. Yïn bɛ̈ny Matiɔp, paan Biɔŋ ë la lou, ku ka juëc acï ke looi wäär, ku thaŋ nhial mɛɛn. Ɣɛn jam aman cïn bɛ̈n, them ba dhiac kën lir piɔ̈u cï man wäär nhial mɛɛn, ku ba paan Biɔŋ, ba luɔ̈i në piɔ̈ndu bɛ̈n, ku dhamandu bɛ̈n. Yen ke kɔɔr ke nɔŋ yïn, ku yen ka riëëu yï yen paandun, acän cï muk ku cï nyïn tït yïn, ku cï ba ya raan. Yïn Matiɔp Ajak, ku paan Biɔŋ anyic Matiɔp Ajak arëët. Wɔ cï rëër wan yen, wɔ cï cieŋ ku wɔ cï luui të wɔ ye. Wɔ ke bä luɔi wan yen World Food Program 2009, ku cï buk bɛ puɔ̈k, wan cän bɛ jäl ë UN yic. So, ë raan nyiɛɛi, ë raan lir piɔ̈u, ku ke ya ŋɔ̈ɔ̈th, ke bï mïth ke Biɔŋ bï ke laar tueŋ. Kë thiindiɛn bä rɔt riɔu, dan kër dhaman. Ee ɣɛn raan töŋ, ku yɔ̈ɔ̈k we mïth ke Bor, lan adäk yen, pinyduɔ̈n ke wëi mïth ke Bor. Aliɛm ɛn week, ba ɛn yen fursa ban we la luɔ̈i. Acie ɣɛn ye thɔn dïït wär thon kedhie, cän wëi thon wedhie we Bor. Acie ɛn raan nyic käŋ week wedhie. Acie ɛn raan cï pëër arëët, ku acie ɛn raan cï kuɛth arëët week. Ɛn mɛnhduɔ̈n, ku aya lueel ɛn raan ë luɔi, ku we yakë lim, lan adäk ke week, yen kɛn fursa, ku ba tïŋ cin. We ca tïŋ cin wäär ka yakë looi, wäär cän lui akuma BCYA, ku jɔl a ka wäär yen community dïït, aŋöŋ kuɔl tiir, kɛn engage. Ke wɛ̈t ka yï Jiëŋ aye lueel ke mɛn cï piny yen ke cam kënë kɔc dït, na de ka ŋöŋ kuɔl cɛ ɛn cu tïŋ, ke cïn kë ya lëu luɔi, bɛ̈n amar committee kɔc dït ya diäk. Aya lueel ke shukran kënë can committees wäär ɛn ke la lui, lui work conference dït wäär baai dït. Jɔl a committee wäär kony wɔ kɔc ë nyɔl, aka ke kuany kɔc dït keek. So kɔc dït aca leec, kë cï ŋëm ënɔŋ ɛn. An jäl jam ala, ha? Fursa ë këdiɛ. Konydɛn wäär cuk looi, ca kura unico looi. Aya lueel na la bɛ̈n ke bï naŋ amara, bï ya vocational training center, ku ke bï naŋ maktab, ku ke bï. Na la bɛ̈n ya, kɛn bï cath wä raan cï jaŋ yuɛl, raan wäär bï technology nyin kuei, pa naŋ akuei ke ye bɛ̈ny, ku them bï kor kuɔ ke dhie bï naŋ nyin kuei. Aya lueel na la bɛ̈n, ke dɔ̈ɔ̈r abï tɔ̈ paan Bor, yen ke ca gɔl, yen lueel la parties wäär ye mïth ke kɔc mïth Bor ke, acie ke ka tɛɛr, acïn kɔc ke cieŋ thïn, yen ka yen lueel na ca raan bï rɛ̈m wäär, ka ladhim ba kuath raan bï ye, bï raan bï mat bï atɔ̈. An go cïn ater, ku cïn ater kɔ̈k. Paan Bor cïn guur, paan Bor cïn kɛ̈i piɔ̈u, akɔɔr bï amuk kɔc ke piɔ̈u luai piny, yen ka bï wɔ nɔŋ ka juëc në wɔ panda, ku ciep kɛ̈i piɔ̈u ku bɛc ŋa tueŋ. Man bï wɔ jäl tënë, nɔŋ kë tit wɔ kɔ̈ɔ̈th. An jam wɔ ca ke leec arëët, Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Bɛ̈ny Matiɔp Ajak, akumdu, abuk tiɛŋ ke thiëëdet, bï lɔ go jɔ wërë, ka kun në jɔ ke thɔn ya jɔ ke tïŋ. So, abuk ke jɔp ë 3 million pounds, bïn ke rɔt lɔ supported. Ɛn guɔn, mandiɛn. Ɛn bï rɔt jal lueel ku ba jal thïn. Ke Elijah Manyɔŋ Jɔŋ Magɔn Nhial Ducë, an mony Ater, an mony Ɣɔl. Kɔc diɛ yen ke diŋ tɔŋ baai Biɔŋ ɛnɛ, an mony Biɔŋ. Nyan Abiɔŋ ë ca bɛ̈ɛ̈i në, cï jal lak arëët në ke bï yɛn. Aya lueel wo bä ke yen 500,000. Diäär ke Biɔŋ aca ke yen 500,000. Ke wa lɛ̈k ken ke lɔ waak. Nhialic abï tɔ̈ kenë week, Nhialic paan Biɔŋ. Ye we mu, ye we tïŋ, ku cï we paan Biɔŋ. Bɛ ya, bɛ ka dït ke gäi, ye ke looi thɛɛr, cï man thɛɛr wäär tɔ̈ bɛ̈nyda Lual Akur, cïn ke looi, Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Akuma, ë Biɔ̈ŋ Mathɔndït, yen ka bɛ looi. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wek. Na cath bɛ̈ny wek wärkë, na tïŋ bɛ̈ny riɛɛr, ee bɛ̈ny raan kɔn ŋɔ̈ɔ̈r tueŋ, ku ter kɔ̈u wei, bï cï kuany kuɔɔth. Bɛ̈ny kuany kuɔɔth, ë ya bɛ̈ny niɔp. Bɛ̈ny ɛn aa kuɔɔth thiip, ka bä kuany wei. Wek paan ë Biɔ̈ŋ, ee ya cɔɔl ë nhial bï Malija, Elija Manyɔk, bï thɔn bï welcome, because ku nyiɛɛr atëë wën. Yen ka jɔl a deputy thɔn ëmën ënë. Ee mapuruk bï jäl bɛ̈n ë nhial, ku lueel thɔn agɔɔk bä, toc nɔm jäl jam. Yɔŋ en këde rɔt wuɔ̈ɔ̈c wärkë, ee ya cɔl en ee kë bï Manyɔk looi nhial wärkë. Kën akïn na ku yen de wec, taban system ke kɔɔr buk kuany cïn kɔc kuɔ. Ku system ke ka ŋic cuï nyuɔɔth. Dɛ̈ɛ̈n, kën kë deet ëyadë. Raan anhiëë kɔc nhiëë kuany nïm raat. Ee Aguer Atɛ̈ny. Ku Col Atɛ̈ny. Ŋɛk en wën man. Ke Col ka dït, Col ke kënë. Ku Aguer ke kënë ë riɛɛc. Wën thii anhial bï riɛɛc. Go riɛɛc le, go namba yen, bï bɛ̈ny jäl welcome, go la kuany. Ɣɛn ke jäl yök këde rɔt lu paan ë Biɔ̈ŋ. Duɔ̈kkë ber ca, duɔ̈kkë këde ber ca miɔl. So, ke ya lueel, yïn thɔn Agɔŋ Adiɛɛr. Ka wën ye ke lueel alä, ya wɔ ka, yöŋ wɔ röt than. Ma ka lek lueel Bor ka lueel ke. Ye wɔ röt than ŋö? So, we Biɔ̈ŋ duɔ̈k piŋ kën. Ke thiin ye wɔ röt than, ye wɔ röt than ŋö? Bor alek looi. Acie ke nɔŋ thɛn rɔt. Na cie Col Atɛ̈ny ka ne kuany kën, kën man, kën Aguer. Ma rɔt nyuɔɔth manë, Col ala luui kën thɔn. Ku kakë Bor, ke wäär cï looi, Aŋakuei. Ye baai dït ye döŋ wei nɔ, ye Biɔ̈ŋ ye döŋ wei nɔ. Rɛk këde thok, ku jakë thɔn la wathul kënë. Ma thɔn, ë Manyuny, Manyuny, Manyuny diɛt thon thɔɔr. Manyuny rëër aye thɔɔr. Cie raan dɔl abac, dɔl ca kërë Bor, kë yɔŋ Bor, ke cie. So piɛŋ kënë apiɛth kɔc kuɔ. Taban ɛn jam muɔny Bor, cä ku ba käŋ ke kï kuen ke jam, en ke jam muɔny Bor kën. So thɔn Agɔŋ Adiɛɛr. Ka thii ka nhiɛɛr, dukë kuany. Ai, lɔ tueŋ baba. Protocol atɔ̈ tëde. Sultan ke paan de Biɔ̈ŋ, we yak loon rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Në ye köölë, ke yic thiɛɛr ënɔŋ ɛn, acan ba kɔ̈ɔ̈c në wenïm, wek aa Bible de paan de Biɔ̈ŋ, especially ke we Sultan. Dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ paanduɔn, aa we wek aa ye bɛ̈ɛ̈i we Sultan. Ɛn amit guɔ̈p, ku ɛn koor aya, acan ba kɔ̈ɔ̈c në wenïm. Nyïïr agɛcä, ku wɛ̈t amɛthcä, we ya ke loor ba piŋ ë rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kë tueŋ ë bɛ̈ny lɔ bï, bɛ̈ny lɔ bï, Nhialic Mayɛn, yïn ca leec bɛ̈ny, në jäl cïn jäl ë bäny yic, ke cïn ka dɔm ke kɔɔth, acan bïn ke bɛ̈ny kɔɔr bï bɛ̈n, bïn ke en kɔɔr. Jäl jiël yïn tënë, ee bäny ke jiël yïn tënë, ku Nhialic abï ŋoot ke lɔ yɛn bänyde ya, as you go ahead. Luɔi wën Matiɔm Ajaŋ Kuɔt, të yïn ŋën ke ye wuɔ̈ɔ̈c, bïn en aa kony thïn, acan bï paan ë Biɔ̈ŋ bï kuɔny, bï services bï ke bɛ̈ɛ̈i. Maŋkë wecin Nhialic Mayɛn, në kë cïn bäny gam ayai. Raan de rou, ee bɛ̈ny Matiɔm Ajaŋ Kuɔt. Yïn bɛ̈ny acïn këdït bï lɛ̈k yïn, acan lɛi ë rɔt ja bï looi të jɔ yïn jäl bäny yic. Ku yen ka bäny Bor, ë luɛl wäär ke bäny raan cï rɔt juiir, raan cï piɔ̈u yen kɔc. Acie bäny yen kɔc dɔm ë wëu. Ariöpdu ë bï yïn leec, të le yïn paan ë Biɔ̈ŋ, le yïn ë luɔi apiɛth. Yïn ya yɔ̈ɔ̈k bɛ̈ny, akɔɔr ba ya piŋ arëët, ku ba ya jam amääth, ku cɔl luɔi cɔc ë dït, ku paan ë Biɔ̈ŋ abï raan leec. Maŋ ë cïn ɛn ë bɛ̈n cïn bɛ̈n bäny yic. Aca lueel wën, paan de Biɔ̈ŋ, ë dhith ë mïrïïr, ë dhith ë bäny. Bäny cï paan de Biɔŋ muk, aa bäny rerei, aa ka ke bɔ̈ ke cï Nhialic ke dɔc nhial. Bɛ̈ny Lual Kuur, anyicku kapiɛth cï ke looi wäär paan Biɔŋ. Anɔn Kuur aya, Abdul Agau, yen ke Secretary General of Government, ku acïn raan cï kan muk paan Bor, maŋ ke wecin bäny ke Biɔŋ. Kɔc kuɔ, kë kaar ba lueel, ku wɛ̈ɛ̈r acï Matiɔm Ajak acï guɔ gɔl, Matiɔm ë Manyuny, ku Manyuny kë bï rɔt bɛ̈n. Ë run aa lueel ka bï dhil Manyuny ka bï baai moony ka bï baai la tueŋ atɛ̈n. Wek kɔc kuɔ, wël aa kɔc dan nïïm, anɔŋ wël yen ke bäny kɔɔr, ku ka nɔŋ wël yïn ke kɔɔr bïn ke kɔc la luɔi. Ɛn ka luɛl kek aa wël bän kɔc la luɔi, ku ka cie wël ke bäny. Wël ke bäny alë bï raan ke kubur alë bï looi, paria alë bï lɛɛr nïn kaman. Lakin wël ke luɔi aa yï ke lueel ke ba la looi. Yen në run bɔ̈ wek kɔc kuɔ, run bï bɛ̈n abï dhil naŋ election bï rɔt looi, cuëtë baai abï rɔt dhil looi tënë Junub. Ku anyɛckï nɔm liääp ë bï bɛ̈n ëkööl ë cuëtë baai. Abï naŋ cän de kɔc, bï kɔc aa jäl ë lɔŋ Eastern Equatoria cän bï kɔc la baai paan de Jiëŋ. Kɔc kuɔ aa kɔɔr bï ke tiit ë dhɔl ë cän bï aa cath bï ke lau gup. Ë kënë akɔɔr mi rëër, ku ke kɔɔr mi ŋeny. Ee kë tueŋ ënë. Këde rou kɔc kuɔ panda ë waan. Ku ka yuku nhiaar në run bɔ̈, bï wɔ ke lɔ në bäny yic, bï kɔc kuɔ bï dhil dhuk panden. Bï mɔny Bor bï luaŋde bɛ looi paan tɛ̈de. Bï mɔny Bor bï ɣɔ̈kken ka guum bï ke mac luak thok. Ku bï mɔny Bor bï cie bɛ diɛɛr, në raan de ke nɔŋ kë mɛnhde jɔt, ake bï tiŋde nɔ̈k. Raan kääc wenïïmë, yen ke raan bï la bɛ̈ɛ̈i, të yïn wën bäny. Në Juba tënë, ke wɔɔk, ke wɔ BCYA, wɔ nɔŋ ɣööc, ku wɔ cïn maktab. Mïthkuɔ, mïth la jama, aa liu, aa mïth la secondary school ka tɔ̈. Ku ka ya lueel na la bɛ̈n, ke mïth ŋɔ̈ŋ, nɔŋ guur riɛɛr acän bï ke ke lɔ thukul yic, ku acïn imkanat bï ke ke lɔ, aba ke dhil cä lɔ lɔ në thukul yic të lan bɛ̈n kɛn ë bɛ̈ny. Juba tënë ya, anɔŋ ke juëc kuɔn ye ke looi. Ku BCYA acïn tajir ë wëu bɛ̈i, aa wëu ye ke juaar. Ku yen aa lueel në run kɔ̈k bɔ̈, në ke run ke rou bɔ̈ kë, ke tajir ë BCYA ba dhil tääu ke bï wëu aa bɛ̈i, në thaa dhau bɛ̈n bɛ̈n ke ya luui ka ke Bor, kënë yen aba bɛ̈i. Cä lë ba wecin maŋ ɛn aya, ku ka bï rɔt looi. Në lɔ̈ŋ de ɣɔ̈kkuɔ, ke kɔckuɔ ke yɔŋ, në ɣɔn tɔ̈ ke thïn. Na ye raan mac ɣöŋ, ë ka dhil nyic, lon cïn wɔ yɔŋ ë runë. Ɣɔ̈kkuɔ ye ke pec riɛɛr, ku ler ke police. Kɔckuɔ ye ke mai, ke cïn kë mɛi keek, ku ke cïn raan ë ke kuany cök. Kɔckuɔ ye ke yɔŋ, akë cɔl lɔ̈ɔ̈m ënë, ë ya cuar piny acän bï ɣɔ̈kkuɔ bï kek e nyuɛth. Ku ka yuku nyic ke mal ë Bor ë ya ɣöŋ, acän ɣöŋ yen ë ke tik bɛ̈i, ku tik ke meth bɛ̈i, ku tik yen ë ke community yen ë ke ye dhiith. Aya lueel, në dhaman bän a bɛ̈ny, ke tɛ̈dë bï Nhialic bï ɣɔ̈kkuɔ bï ke jɔ tek tënë aka bï dhuk baai, të cï ke cak lɔ bɛ̈n. Wek Biɔŋ, kë yan ë kë cït kën yan ë lueel në wenïïm. Lual ë Kuur ɣɔn ade history, ë le raandït ɛn, raandït ye kuadia. Raan de ke Lual ë Kuur, he was a very intelligent man. Aluel nɔŋ mɔc de cïn rɔk cuɔny. Rɔŋ baai cï cuɔny ku ɣɔn Turkey, ku ca rɔk ca cuɔny, ke yïn ë mai, ku kum yïn arëët, wala bï nɔ̈k dhadu. Ai ɣɔn cï kɔc cï rɔk la cuɔny, ku kɔc bɛ̈n ke cï duɔɔt, go Lual ë Kuur lueel, luel kën an, ade ke ɛn an, ke cuɔny en rɔŋë. Ana ye lɔ Turkey le Lual ë jɔt, cän he was a very intelligent man. Ke lueel an, ade ë ka cï ɛn ë cuɔny rɔk. Ë monydït akɔc, ku cï rɛɛt ke dhiam ke mac, ku cuɔny rɔk. Go kɔɔr bï nyic man ye yiic, go akɔc lɔ bɛ̈i ku bï ku ɣor, go tuɔl ke mac. Acïn raan cï bï kuum, nyïnyden ë käŋ, acï kɔc acï ke bï kony. Awek we Biɔŋ aya lueel ë nyïnyduɔn ë käŋ, alë bï week ë kën alë ba tɛ̈ wɔɔk wën ë mɛnhkɛi, ku ke ɛn, an, ke raan lë ba ye bɛ̈i. Ɛn, yïn bɛ̈ny jadid bɔ̈, aya lueel ku lueel, baai riääk, të thiin tɔ̈ në jiëpic abuk jäl tɛɛk, acän wak tɔ̈. Yïn ca yiɛ̈n kë cït million 2. Sultan aca ke yiɛ̈n 1 million. Nyïïr ke Biɔŋ aca ke yiɛ̈n 1 million. Ku diäär ke Biɔŋ aca ke yiɛ̈n 500. We ca ke leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Raan jiël cɔl Nhial Mayen, yïn ca leec, yïn cï bäny cï ŋiɛc gam. Raan bɔ̈ thïn, Matiɔp Ajak, Matiɔp ajal bï nyiin ë man adɛ̈ ke Matiɔp en ke bäny lööm. Matiɔp ë nyïï wɔɔk, raan yï wɔ rëër tök, wɔ cam ëtök ɣɔn yen. So yïn Matiɔp, të cï Nhialic du cïn cath thïn, alë bï Biɔŋ alë ben yen bɛ̈nyde. Yïn raan cï Nhialic cak yïn lɔ diu, yïn cï raan nɔŋ guɔ̈p wɔɔu. Ku ruɔ̈n juëc rëër wɔ kek ɣɔn yen Matiɔp we paan Biɔŋ, cïn kë raan dɛ̈, ke lueel ke kërac le raan dɛ̈ kën kɔn piŋ ëthok. So yïn Matiɔp, yïn yïku loor ku YBCYA, ku bɛ̈nydu mu, yïn piɛl guɔ̈p. Wɔɔk acïn kë dït buk lueel, because aa kursi ka döŋ kenë wɔɔk. But wɛ̈t tök ba thɔ̈n wek, wek paan Bor, në kɔc dhil daai mɛn online. Kɔc daai online, wec campaign ca tïŋ ë gɔl. Wɔɔk acïn wërëm cu laar bï man adɛ̈ kɔc aa kääc, but ë nɔm de yɛn ke looi kɔ̈k. Ai bɛ̈n ku ayïk luel cï nhial BCYA kɛ̈ny. Ku alɔ ka BCYA yïk baai rin nhial ëtï, ye BCYA ndek kɔrkë. Ku ayïk baai rin ëtï. Ku yïn bɛ̈nydu ayï leec. An kɔn rin bäny kɔ̈u ayï leec, Matiɔp wäär kɔn rin bäny, Nhial Mayen kɔ̈u. Ye Nhial ye dhil leec. Lueel en wɛ̈tde, looi en campaign. Ke akuma yök ke tɔ̈ nhial, ke kɔc kuɔn acï ke nyiɛɛi mai. Anɔŋ just small services cï kek bɛ̈i. Yen akuma, yï lueel ɛn bï la luui ŋɛɛ. Or të cï ŋɛɛ londe cïn kɔ̈ɔ̈c, ke ka ba la dɔm thok tënë ku ba la ɣɔn yen. O, aya lueel akɔr bï pec ë bɛ̈ny. Acie pec. Akuma tɔ̈ nhial aye leec, ku akuma tɔ̈ nhial aye recognize kɔc nïïm, ë kɔc bï nyic. Thon ciëën ye nɔŋ Bor, ye fananin kuɔ ka nhiar ëtënë, Jam Aluɛth, we cak leec arëët, lɔ lɛ̈k wɛ̈tkë, ye kɔc BCYA le, lueel BCYA jam, we wecku ke leec arëët. Akï rɔt kɔn looi history dɛc kuɔi Bor. Bï fananin kuɔ bï lɔ bï a cath ëtök. Awɔ Mayɔm Cuaar ë fanan, but akën kɔn cath kën Biɔŋ. Akën kɔn cath kën Aŋakuɛɛr. Akën kɔn cath kën Abiɛi. Akën kɔn cath kën Abɛn. Kïn të cï we panda laar thïn tënë, ë wɛ̈ɛ̈r cï panda cï kɔc thiäŋ kë cɔl atɛɛr, kɔc aa thiäŋ kë cɔl atek thok. Ku ke suppose wɔ Bor, bu chairman duɔ̈në. Akï rɔt kɔn looi paan Bor, bï fananin bï din tök bï cak piɔny ke panden. So kɔ̈k ayïn Ajak, ku aa wek kɔc diɛɛr ke Bul, adiɛɛr ka yääŋ aya ke cak. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt nɔŋ wek të ler wek panda thïn. Ku cï fananin kɔ̈k tɔ̈ Madina tënë, alecu keek, ai panda yïk lɛc nɔm, ku acïn kë yuk yiën ke wɔ Bor. Wek we lec panda nɔm, ku acïn kë yïn ku wek, time duɔ̈n ee ke waste, bäk bɛ̈n ku piany wɔ, tɛ̈k wɔ nïïm, ku piŋ diɛɛr kuɔn, ku tit bï raan bï cak. Aya wëu, cie ca bac, ku acie gur bul tï, cie gut abac, gut wëu. Bät kënë kën Bor kën luɔi wek. Wɔ ya akuma lɔ piny. Akuma ler wɔ piny. Acïn kë yuku lëu ku bɛ kuɔny kɔc. Wɔ ya akuma BCYA. Wɔ cä cï wɔ Bor ac ku wor ku yen. Bor. Awëu ken gam, ka wɔ cä cï them cï looi. Man cï ke wɔ cï ke looi. Ka ye tɔ̈ kënë wɔɔk, aa ka ye ke juaar nɔŋ kɔc, wɔ cïn nïïm, wɔ cïn source income dɛn bɛ̈n nɔŋ kë yuk yök, wɔ ye paan Bor. But abï gɔl ë center tï, en ke bɛ̈n gɔl. Käŋ ke rou, abä ke nyaai wël ke thɔn agɔ̈k yiic. Cïn raan dɛn cï kɔn mac Juba tënë, ku cuk kuany cök YBCYA. For example, Majöŋ Jɔŋ Riɛl cï kɔc kɔn mac, but ɛn Madiŋ ɛn cï bï rëër sijin thok. Agut bï ya thaa 1 wakɔ̈u, ka rɛ̈ɛ̈r ɣɔn thii. Amiäk Duur Majök cuk la bɛ̈ɛ̈i bei, ku wɔ cï wɛ̈tda cuk luel wɔ ye Bor. Majöŋ Jɔŋ Riɛl yöök raan cath charity cï bï mac. Because raan ye paande nhom, acï lɔ bɛ̈n ku luɔi dhäi. Looi cï kɔɔr. Kë rou, mïth ke thukul akuën ku keek. Anɔŋ mïth kuën ku keek primary school. Anɔŋ kɔc tɔ̈ secondary school, ku anɔŋ mïth tɔ̈ jama. Wɔk, wɔ cï mïth, mɛnh tui acuk bɛ̈i kuënku. Wɔ kuën mɛnh Bariai kuënku. Wɔ cï muɔny Barkazal acuk bɛ̈i kuënku. Ku cï ŋɔ̈ɔ̈k ake cuk yen raan tök. Kɔc du acuk yen raan tök, kɔc ka kuënku keek. Ee Biöör, kueer Biöör en ke gɔl en. Achievement raan dɛ̈ cie jai. Ɣɔn cï Biöör ë gɔl, ku buk ku bäny yic, ku Gur Majip, goku dɔm thok. Mïth aake yök kek ee 77, mïth man aake dhïc cï deer. So wɛ̈ɛ̈r mïth kuɔ atɔ̈ jama. Ku wɔɔk, wɔ cï raan dɛn ye mai, ku cul atër yen. Wuɔ̈r ke diäk aake cï ke bɛ̈ɛ̈i tënë. Acuk bɛ̈ɛ̈i bei. Dhiën ke diäk aake cï döŋ. Dhiën ke diäk, ke ka cï jam ke bɛ bï la bɛ̈n, suppose bï ke lony kööl wäär. Jam ë bɛ bï la bɛ̈n, nɔŋ wɛ̈t bï ciir. So kënë jäl lueel kënë, jäl kuany cök löŋ cï ben rac yiic kënë. So Maulana Yaŋ Ajak, ë ca thïn. Raan cɔl Madina Cäŋ me yen cuk assign, yen ke kuany kënë cök. Lɔ bɔ̈ bï kek bɛ̈ɛ̈i bei. So, ë ya dhil looi cïn cï wɔ Bor päl kɔ̈th wei. Kë röt riɛŋ nyɔɔl ɔ, cän ber jam, cï raan ëbɛ̈n tïŋ. Cɔl buk kë cɔl kasara baai wei ke kɔc. Buk tekic, buk mïth, buk ke jɔr, buk ke transport, buk ke bɛ̈ɛ̈i tënë. Nyic paan Bor ëbɛ̈n. Buk looi, buk luel ɣɔ̈k ka kuany ke cök. Të them ɣɔ̈k kuany cök. Akɔ̈k ke cï lɔ röt ke ka kën ke kɔɔr Bor, kën ke lɔ looi. Ku kë pin keek, ke kɔ̈k kë bï ke lɔ bɛ̈i, bï ɣɔ̈k lɔ bɛ̈ɛ̈i bei. Anyaŋda wɔ pɛ̈i wɔ Bor. Cuk kɔɔr cök apiɛth, ke cuk yöök, because bï wëu ke Bor bï lɔ bac, bï kɔc jɔr, bï riɛth jur laar. Kënë acuk kɔɔr cök apiɛth, ke cuk nyic ye ŋa ke ke looi yen, rin kën acuk ke luel. Ku kɔ̈k acuk ke nyic. Wɛ̈t ciëën, BCYA cï muk jiëëpic. BCYA nɔŋ maktab, na ca ɣööc looi, atɔ̈. Ke döŋ ke ye ɣöt, ku wɔ nɔŋ ɣöndɛn ɣɔcku kënë piny. Ku ɣönë, ku luel wäär en ke maktab, BCYA ben gɔl kënë. Ku ka cie yïn, na ca gɔl, ka cie yïn ye këriëëc ëbɛ̈n thöl, run ye ke yen kɔc aa liaar run ke rou nyin abac. Adë ka cïn ke ɣööc looi thïn, wa bïn ke mïth kuɛ̈n thïn, wa bïn ke tɔŋ tɔŋ aba ke tïŋ thïn ka ke insecurity, ku go guɔl aba maktab guɔl aba dhuɔl piny yïk ëbɛ̈n acie rɔt lëu. Kɔc ai dak. So we panda, na lɔ kɔc nya, cuɛr, or bï kɔc lɔ tëde kɔ̈ɔ̈c, kööl ben kɔc lɔ kɔ̈ɔ̈c, ke bï nyic man adë ke BCYA cï muk jiëëpic. Acuk ben muk bɛɛr. Abï naŋ maktam den ben ke ŋa than, amam ë thök luɔi. Amam ben kɔc jal ala thïn, nɔŋ en kë looi gutë. Ke kɔc abï jal ala thïn, alɔ pen ë le thök, amam abuk dhil than. Ku ɣöc abï gomic, ku ka bï inaugurate, yen ë ɣöny BCYA. Ka na nɔŋ kë looi Biɔŋ cït kënë, abï la looi thïn. Kë looi raan dɛ̈ cït kënë, abï la looi thïn. Wek cä ke leec, wek paan Biɔŋ, Nhialic kenë week, wek kɔc thiëk yic tëwën, wek nyic paan Bor nyic week. Paan Baidït paan thiëk yic, ë ca gɔl ke ye ɣöc, aleec paan Bor aleec week, ku Bor bï them. Bor tɔ̈ thïn kedhie, bï ŋɛk them bï ala ku dɔm thok yen ɣöny ku leer, ala ku dɔm thok ku leer. Nhialic kenë week, maktam, ë bɛ̈ny, Matiɔm Ajak, wɔk acïn kë bï tɔ̈ kenë wɔk wei BCYA. Yïn buk kɔɔr 500,000. Yïn buk kɔɔr yïn. Ku maktam ë nyïïr, ayuk lueel ke wei Bor, cï man de cï tɔŋ kuɔl cïn lueel. Wɔ cï kɔɔr ke yïn maktam ë nyïïr yen lɔ ku wöc, ku bï week ë tök. Piɛth bï nyïïr bï tëë luɔi yïde. Piɛth bï nyïïr bï a jam röth thii, adun me jur kënë jam wɔ nïïm. Ke yen maktab kɔɔr bï ya week maktam ë nyïïr ëtök, ë wɔ nuan yöŋ yen nyïïr kɔɔr bï ke bɛ tɛ̈r wei, ke ye lueel, ku akuma Kiir Mayardit, ë liääp, yöŋ na ya akuma dan ë ke luel ku buk bɛ bï tɛ̈k yic. Nhialic kenë week, ku na lok bäny kan piny nhiaar, ke kɔɔr bï bɛ̈n, abuk ke nyuɔɔth, ku wɔ kääc ënɔɔk. Ë këthiin yic, ë ca nɔm määr ku ke ke thiekic arëët. So, ee kë cɔl not before in English. Paan ë Yom, ku paan ë Jök, awɔ ye ke cɔl paan Ajök. Paan Ajök nɔŋ Jök ku Yom, akë cït milion ke dhïc acï keek tääu në maktam jötic, yen ë cak kany në ye köölë. Wek cä ke leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bɛ̈ny Macar Ayuen Kuɔt, ɛn ë bɛ̈ny Pathuyith, Deputy Chair, Deputy Paramount Chief, Gordon Noon Akol, ku kɔc cï guiir kedhie, protocol man ka wë luthian agugu, so ca bï bɛ juiir ëbɛ̈n. Wek ca ke leec wedhie, ɣɛn kuɔn tɔ̈ wek ke thïn. Ee man thiɔ̈kë, Ɛn cï bï bɛ jam arëët, akɔ̈l ë cuɔl ku piny ë ya wakɔ̈u. Ku nɔŋ kɔc cï guɔ gɔl nhiëër ke kaŋ lööm ënë. Kë bä lueel, ee mabruk nɔŋ raan cɔl Nhial Amɛɛn Akap. Yïn brother Nhial, yïn cï yïn Biɔŋ acï nyiɛɛi mathalo. Në ke run kë yiic, Biɔŋ atɔ̈ ke nhiaar yïn guɔ tök wën, ku Biɔŋ ee murta nɔŋ yïn tök wën, ku Biɔŋ ee nɔm lɛi yïn tök wën, ku Biɔŋ aya ee piɔ̈u guur yïn tök wën, ke nɔn de ke nɔŋ kë lëu. So, kënë alë bä lɛ̈k yïn, ku luɛl akööl ee mabruk alek. Thɔn wuur, yen ke të yen baai muɔ̈th thïn kënë. Acïn jɔ̈ɔ̈r ku acïn koyɔ. Ku kënë ke yï wɔ thɔ̈ɔ̈r arëët, wɔ ye kɔc liɛɛr arëët, wɔ ye Biɔŋ. Wɔɔk acuk kër buk ya naŋ kë cɔl athek thok buk bɛ ya luɔi. Kënë alɛ̈k yïn ke mabruk. Wën ë tiimdun cï nyuc. Raan cï bɛ̈n cɔl Matiɔp Majaŋ Kuɔt. Aya dhɛ̈ŋ raan we Biɔŋ. Awec cuk piɔ̈th bï bɛ daai, ca bï lueel, raan arau ŋuɛ̈n nhial dɛn wäär. Në thul lon wäär yï nhial looi, abï dhiëc ke looi yedä. So yedä, yïn Matiɔp, mabruk wën ë tiimdu, ku yïn cu welcome në ye thöny yic. Thöny ë kɔc cuɔr, bï lom ke thöny thiin koor. Ɣɔn, mur raan cɔl Jam Mac cen kac wenïïm, yen ke cen ë bï bɛ̈i baai. Wäär ke mum Madiŋ Akuɛɛth wäär can ë yen, yen ke cïn ë bï tääu thönydït Jɔŋlei nɔm, ke yen ë chairperson bita RRC Commission. Ake bɛ̈ny ëmënë ë cɔl Honorable Commissioner for RRC Jonglei State. Duɔ̈kï lom ke thöny koor, ë thöny kɔc cuɔr, acie thöny kɔc niɔp, ë thöny kɔc rïïr yiic, ke kɔc thiëk yiic. Kɔc cɔl Biɔŋ ariu baai ke, aca piŋ nhiɛk ke lei ke nïïm ënë. So kënë, yïn my brother Matiɔp, yïn cu welcome. Ku lon ba looi, yïn cï bï luui tök. Yïn bï kɔc kɔ̈ɔ̈c yï kɔ̈u. Kɔc ke Biɔŋ ke kedhie, anhiaar yïn. Anhiaar yïn kedhie, ku jël our brother tënhial ke Makuac. Anhiaar yïn, ku ka bï kɔ̈ɔ̈c kenë yïn, wɔ cin tääu, ku ba dhil riɛɛr ë thöny yic, ku ba kööl kööldä ba dhil looi. Ke luɛɛl kënë. Nɔŋda, ë ya luel, nyïïr ke Makuac, ca man cï ke jäl, ë ca ka ɣɛɛr man kën thiëëk Makuac, an, bï dhil lɔ Makuac ë doorë. Bï nyandiɛn Makuac dhil bɛ̈i. Kɔc yï ke ye apai amathon baai tën. Wäär Nhial ëmë yen, ë mony nyan ë kɔc Makuac. Ë mony nyan Atëët. Ë mathɔn. Matiɔp Majak ë bɛ bɛ̈n ëmënë. Acïn raan yï Biɔŋ lɔ yï ke raan niɔp, ayï bɛ̈i ke raan riit tök. Ë mathɔn ë Matiɔp. So we nyïïr ke Makuac cï ca man cï we jäl, ë ka ya luel mabruk alekum. Ku week, we cï baai ke woi, we nyic kë luɔikë. Wët akër bï lɛ̈k kɔc, abä lɛ̈k kɔc diäŋ tɔ̈ tënë, ku jël akursi, acan kɔc aa jäl, acïn raan ber ku jam akarasi, ku jël a media bï daai. We paan Bor, kë bä tääu wenïïm, ee thiëër ë paan Bor. Ë thiëër ë paan Bor, raan ë amony Bor, ë raan paan Bor luööi. Ku ka yï luööi këdun tök kenë yïn, ku kë yï taak, yen ke thiëër ë paan Bor. Paan Bor, kë kaar bä thɔ̈n wek ke we youth, ë bä lɔ kë cɔl business society. Ba ë cie jani bä cï rum wecin. Aye lueel ëlë, nɔŋ kɔc jam ku luel ke keek, arum piny yï Juba tuk yen ë rum baai ke no, acie yen. Ɔ rum baai yï këden cɔl logo ke acie yen. Cie rum plot. Raan paandu rum ëbën ku, ë raan bɛ̈n ku lieu dukan cï man. Ca tïŋ man ë dukan ke bɛ̈n. Agut bï lɔ guɔ̈r ë wën bur, acïn yic raan da kɔ̈k, ku ka ke akɔ̈k pei. Ee kënë yöŋ cï wɔ ke war amääth, wɔ youth, ku pɛlku yï lon ë siasa. Can kë luuiku mënë, ee siasa cïn kë bï kuɔny wɔɔk. Yöŋ cï ŋɛk cï en lon thiinde, cï en e looi, be ŋɛk business thiinde bï looi, establish, ku bï kuany cök, ku pɛlku yï siasa. Siasa ë exit door, cïn kë tɔ̈ thïn, acie career dhadu. Lëny ë kɔɔr cök alë, raan cï nyuööc ëmënë, yen ke ye nyin ŋɔ̈ŋ arëët. Ku raan tɔ̈ nɔŋ kë thiinden ye looi ke tajir, yen ke ye mathɔn ëköölda. So, tɛ̈ɛ̈uku we nïïm, we mïth paan Bor, we kɔc tɔ̈ tënë wedhie, ku kɔc daai, yen adë kë cɔl business, yen ka bɔ̈ dhil kony. Tääukï tijara we nïïm. Wɛ̈t akër ba lueel, yïn kuru ba lɛ̈k yïn media cënë. Acan anɔŋ cin telephone. Wäär cï SPLA na cï baai dɔm ke jɔt rɔt bɛ nyaai. Yen acï baai cï caal ka ber insiab ber bɛ looi, bï muɔthoni bï naŋ rac. Yïn kuru, kë lɛ̈k yïn media cënë. Cirkat acä caal ya këdumënë. Cï raan bɛ cath 6, kɔc aa riɔ̈ɔ̈c week, acuk gam. Jɔlkï insiab bɛ looi mïth ë këc. Yen ke kär. Kɔc kuɔn aa wëi lɔ lik arëët, kɔc kuɔn aa nyin ŋɔ̈ŋ wek, ka loi röt. So, kënë, yen ke kär bɛ thɔ̈n week. Ku tɛ̈ɛ̈u ŋɛk paan Bor ë piɔ̈u ke ye paanden. Wek mïth kuɔn tɔ̈ tënë ëbën, tɔ̈ kuru yic wala takë no, wek mïth paan Bor, ye luel aka ye Bor. Jɔlkï bɛ looi insiab. Kɔc kuɔn aa nyin kuany, ku ka nyin ŋɔ̈ŋ wecin, ka loi röt. So, we ca ke leec, ɛn bï kɔc ëtënë, raan bï bɛ̈n, thank you. Wɛ̈t akër, sorry. Yïn bɛ̈ny Matiɔp, yïn bä welcome. Ku muktam bä supported 1 million. Cï Baidit community, then 1 million abï tääu account yic. Muktam diäär, diäär ke Biɔŋ, diäär atɔ̈ kenë nyïïrken, ee 500,000. Ku duɔ̈kï nyïïr ruɔ̈k ë nyaai, agut leadership bɔ̈, ku ye këdiɛ̈, wäär thɛɛr ee kë rɔt ka looi kë cï looi ëmënë, ku jɔl aa ɛn kɔ̈k. Nyïïr aa tɔ̈ röt thii, yen ke naŋ kë cɔl secretary for gender. Ee liɔ̈ude, ayek ye guɔ looi ku lueel nyïïr abï kuɛ̈ŋ pei, ku röör abï kuɛ̈ŋ pei, ke rɔt looi cï bï we cam, cam rɛ̈u cïn yɔ̈k kɔc jaac. Yak ë mix, yen ka yen duɔ̈ɔ̈r aa lok, colorful. Thank you, we ca lec. Ee yen, yïn cuk leec, patron, yïn bï wɔɔk pär amääthic, nɔŋ kaman thiekic arëët ë cï rëër kenë wɔɔk, ku akën jäl tëwën, ee ye wɔ we requested bï yɛn 1 minute. Yen bɛ̈ny Malual Ŋɔ̈ɔ̈ŋ nhiaar, yen ye bɛ̈ny Twic East in Egypt, ke yen abuk yɛn purtha 1 minute. Patron of the day, chief guest, ku jɔl aa bɛ̈ny ke rawabit kedhie, jɔl aa nyïïr ke Biɔŋ, ku diäär ke Biɔŋ, ku kɔc dït ku 30. Jɔl aa shabab. Kë cɔl rɛ̈ɛ̈r, anɔŋ käŋ ke rou tënë. Ɣɛn anɔŋ mustashar de rawabit ke rou, ke diäk fi Masr. Bor County, Twic County, ku Duk County. Ana mustashar bitam kulu. Kë cuk looi tëtï, acuk mac kɔ̈u. Nɔŋ kë loi rɔt ka luel yï ŋa mal, ku bï kë yï ŋa bï tääu, ë mac kɔ̈u. Ë kë të cieŋ wo pan ë cɔl Egypt. Diäär atök looi, Atɔŋ Madit, yen ke bɛ̈ny diäär ë lɔŋ Bor County, ku jɔl aa nyan duɔ̈n dhatu, nyan Biɔŋ, yen ke bɛ̈ny mujtama bita Twic. Kek aa we muɔ̈ɔ̈th, Atɔŋ Jɔk ë we muɔ̈ɔ̈th, raan cɔl Mabiör Manyɔk ë we muɔ̈ɔ̈th. Ba jɔl lɔ wɛ̈tde yïn ca leec, patron cïn yen pursa, ɣɛn raan jam unity. Lakin unity ŋiɛckë wïn en ye mac. Wïn en unity mac ŋiɛckë. Wok aa tɔ̈ paan ë cɔl Khartoum. Goku nya jɔ wɛ̈ɛ̈r nɔm. Aɣɔn wëërku nɔm, akɔɔr bï rɔt dam nyïïr kɔ̈k, ke thany wek, jɔ ba daai bɛ̈n. Nya thiɛk, thiɛk Pathuyith yic, thiɛk Macar Awiɛn. Go ke cɔl Baidït ëbɛ̈n. Go ba daai, go jɔ bɛ̈n, ku lueel, "Ee, aka jɔ yök ke wɛ̈t dït ke." Nya kɔɔr bï rɔt dam nyïïr ke, ke thany wek. Awël la nya, ya gɔl malak nɔm. Go jɔ kar en Pathuyith, ke tɔ en kɔn many de. Ku le kar en, abï bɛ guɔ̈r Palek, le bï la guɔ̈r, ku Tuic da nhiaar kënë. Acï wo peec ke nhiaar këya. Ku jɔ dït tiɛɛt, yeŋa bï käŋ lueel, yeŋa bï käŋ juëër, cie ɛn mony bɛ̈ɛ̈r, door yic tim. Go jɔ gam ëbën. So ke yen alueel akën wël luŋ të. Go wɛ̈t kë tïc, go ke ya cɔɔl, ku lueel raan ë cɔl Maluɛth bï yen dï. Go lueel taar kë nɔŋ wo Jiëŋ wään thɛɛr, ee löth ke ba gam. Go löth gam, yen löth agöl malak. Baidït cï bɛ mat. Awën tïŋ, kɛn Awiɛn Madhor. Lueel raan ë cɔl Maluɛth ë mac nɔm ŋɛk, wë mac nɔm ŋɛk, yaŋ abï wïr. Mar loi paande. Lɔ tɛ̈ɛ̈u rïït, ku jɔ yön lueel yaŋ abï wïr Maluɛth. Wïn ë unity akën ku bɛ löŋ ke mïcïla. Ka ba jɔl lɛ̈k wek, wek kɔn many ë Deŋ. Unity kï, ke unity mac. Yen nyïïr ë tɛ̈r röt. Ayak nyan tök cök, ke wek cï unity looi. Yen diäär kɔɔr ë kɛmkuɔn, të tïŋ raan niɔp. Bï raan de ril bï la lööm ku lueel ɣɛn, an nɔŋ käŋ ku këde, ku dhuk paanda tɔ̈, ku ye tïŋ many ë Deŋ, ke tïŋ ku kuanyke. An jam ke General Baidït. Makɔl ë Cuɛi anɔŋ diɛɛr. An raan Makɔl ë Cuɛi, an määth wën ë kɔc juëc, kueŋ ë cɔɔk bɔ̈, raan ca yuɔ̈u wën akën bɛ̈n, cï lueel Maluɛth lan ba bɛ̈n. An cieŋ paan ë cɔl Gudeli. We wut Biöŋ, we ca kek leec. Yïn bɛ̈ny ë thööc jadid, bɛ̈ny ë yic kum, bɛ̈ny ë yic kum. Aye lueel bɛ̈ny ë lar, ku loi baai paanden. Ka wën cï ke thɔn tɛ̈n unity Aŋakuei, ku Biöŋ, ku Pathuyith, them ba ke luɔi. Ba luɔi ŋö? Ba gɔl, bï cïn mɛnh ë kɔn many ë kɔn, Baidït, bï nya tɛɛr kɛn muɔny Biöŋ, ku tëër nya kɛn ke tɛ̈. Ku we dhian ke Biöŋ we rou, Biöŋ nɔm rou, nyaai ke kɛn nɔm wek aya. Kënë, kek aa kä unity mac, we ca kek leec, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajiëk. Thank you very much. An ë cɔl Maluɛth Ŋɔ̈ŋ Mabiöör, malec, maktab ba yök ba ca bï lueel. Thank you. Ee yen yïn cu leec bɛ̈ny Maluɛth, man thiɔ̈k ke purtha ka buk jäl yen, patron of the day. Yen ye bɛ̈ny Mamer Tit man, lui Ŋɔ̈ŋ Pica, lui represent. Bɛ̈ny, welcome. Thiëëc Nhialic pïïr. Ayï chief guest aca muɔ̈ɔ̈th, ku bɛ̈ny Alou Akɔ̈l. Kɔc tɔ̈ ëbɛ̈n we cak muɔ̈ɔ̈th, piny awakɔ̈u. Yen kääc ɛn tënë nyin raan cɔl Mamer Tit Kuɔt. Mamer Tit Kuɔt yen ke cï tääu ke patron of the day. Ku Mamer Tit acï tɔ̈ tënë. Na nyɔk ke UN ku le yïn Ŋɔ̈ŋ, na luɔi adë mithëlu. Acan na jɔl kɔc paan ajɔl këde looi, ku cɔl ɛn ku cä bɔ̈. Cï kërac cä kɔ̈u. Ku na looi Biɔ̈ŋ looi këde, ke bä Biɔ̈ŋ ku cï anyiic cï man ɛn mɛnhden, ke ɛn ladhim ba lɔ, kë bɛ̈ɛ̈n ë ka. Kë rɔt ba tääu ë cök, ë thön ka ba lueel, piny awakɔ̈u. Acï ben jam, nhial ë leec, ka cï ke looi, Matiɔp ë lɛ̈k abï ke looi. But yïn Matiɔp, kë ba lɛ̈k yïn ë kë bï, kɔc bï CYA bï piŋ man. Ye thaat ka cï bɛ̈n. Ku atɔ̈ nhial, anɔŋ aŋoot thii ke cï röt aa looi. So kë thɔn yïn man cïn ë gun ëmën ë thiëëth. Yïn bï juɔ̈ɔ̈r piny alɔ yïn bï rɛy rɛy. Na cï careful, ken ke të ben ka kur wac thïn thɛɛr. Because panda cï piɔ̈u diɛɛr bäny arëët. Nɔŋ raan cie lueel ënhial, bɛ̈ny ka session ka ke looi ke ka dïl awai. Wa cï määr ënɔŋ raan cä yɔ̈ɔ̈k, wa cï jal apur domi. Awën ke jal lɔ ca maktab puɔl awëu pur, go lueel ëke. Wala yat an cɔl. So cï yat man jɛ na association ka jɔ ke ruec thïn, ku pɛ̈l ka bï wɔ kony. So ë aluel atiɛ̈n nyin apiɛth. Ë ba ë bï tekic. So ku luaar, ba dï nɔŋ wël thiëër kɔc ke röt riöth. So kuakë bï nhiɛɛr yï nhial. Ë man ben ɛn bɛ̈n ëköölë, cɔl rir. Nɔŋ wɛ̈t cï professor lueel ënhial. Le professor lë, aluel yïn, an dap piɔ̈u. Raan koor ë jam arëët. Aca raan koor, buɔɔr athë raan koor. Raan dït kɔ̈k ë luɛny ke bɛ̈ny. So ke wɛ̈t lɔ ba lɛ̈k yïn. Bɛ̈ny Madiŋ anɔŋ wɛ̈t ca lueel nhial tënë. Ca lueel ë kɔ̈kë, ka röl atäm ë yom bï wɔ kën bäny kat piny. Ku paan Bor aliäp nɔm, Yen ke jam nɔm ke gɔl ya. Duɔ̈r be lueel ya ke we mïth abil. Ni we cä ready ba bäny kan piny, ku we kan ke bäny piny la akura yɛn, bäk looi kënë. Röŋ paan Bor bï la ka tɔ̈ thöc yic, ku ka cï kɔ̈k bï bäny gam. Yen ke kaar ba thɔ̈n yïn. Ye de bɛ̈ny, we cï luui. Yïn raan yɔu tënë akuen ka kënë, akuen ka kënë. Duɔ̈n guur na guɔ̈ɔ̈r ku ba bëër ka bï lueel nhial lɛ̈n, lɛ̈n en ŋiɛc wïïk. Ka luɛl ke luui cï campaign. Kuen ke disunity bɛ̈i kɛm ke kɔc. So akɔɔr ku mat paan Bor, ke siath theek, lom ke ka thii minor. Bï mɛnh kuc bï la kɔc raan kɛc en ë kɔ̈u. Bï la kɔc, bï kɔc acie kɔc ë kuat. Kënë akɔɔr bä ke nyaai pïïr yic. Këdiɛ̈n akër, piny awakɔ̈u. Aye ma me tït luel, eh? We kɔc kɔ̈k we cä ke muɔ̈ɔ̈th, ku na loi kɔc kɔ̈k loi këdë, ka cïn kë tɔ̈ kenë kɔc. Ba na nɔŋ kë thiin tɔ̈, ke ka tɔ̈ wenë paanduön. Ee luel lɔ lɛ̈k kɔc paanda we wakun nɔm bɔ̈ manë. Acïn kë tɔ̈. Ba na nɔŋ kë thiin yen tɔ̈, ɣɛn tɛ̈ɛ̈u kënë ku acïn kë lëu. Aye luel, eh? Maktamdu yïn Matiɔp, ee luel aca yen 1 million. Ayï ma me tït luel, eh? Ku jël a nyïïr yadë, we nyïïr ku acie kuc week. Ku na cäk a nyïïr, ke bänyduön bɔ̈ ku acie kë we lëu, wec maktamdu ca yen 500. Bï ma me tït luel ka. So ye duel mat paanda ëbɛ̈n, ku atɔ̈ wenë week. Na kën ca tɔ̈, ke ka cän ë rec tën tɔ̈ Bor.